Góðu ráðstevnugestir, góðu starvsfelagar, góðu landsmyndugleikar, góða landsstýriskvinna í heilsumálum. Julian keisari í Rómverska ríkinum var sonur hálvbróðir Konstantin mikla, hann sum fyrstur gav kristnum rættindi. Julian hevði verið kristin, men vendi so kristnu trúnni bakið og vendi sær til nýplatonismu og grikskan átrúnað. Og sum keisari fór hann undir at taka rættindini frá teimum kristnu aftur, sum hann kallaði galilear, og geva framíhjárættindi til egnar trúarfelagar. Staddur í Irak ár 363 í stríði við persar ella iranar, eitt sindur aktuelt, doyði hann brádliga, óvist av hvørjum. Men orðini hann skal hava sagt beint áðrenn sín deyða, ella sum eru løgd honum á tungu, eru kend. Tú hevur sigrað, Galileari. Tey kristnu fingu so betri kor undir komandi keisarum, og tey ikki kristnu tíverri verri kor til tíðir. Í 1000 ár hevur Europa og Vesturheimurin svomið í kristnum vatni, sum Tom Holland søgufrøðingur skrivar. Men síðan trúbótina í 16. øld hevur verið roynt at skilt stat frá kirkju, so stjórnarvald og lógarsmíð kom at liggja hjá politiska valdinum, og kirkjan tók sær av tí átrúnaðarliga. Seinastu dagarnar hevur forsetin yvir einasta heimsveldinum á okkara døgum funnist at pávanum við sínum 1,4 milliardum katolikkum. Hetta eftir at pávin hevði ákært valdsharrar fyri harðskap og valdsmisnýtslu, tó uttan at nevna nøvn. Eftirfylgjandi at seta AI-mynd av sær sjálvum á Truth Social, har Donald Trump líkur Jesusi leggur hond sína á eitt sjúkt menniskja, hevði eingin roknað við, heldur ikki amerikanskt føddi pávin. Heimurin líkist sær sjálvum. Stríð og spenningar eru millum ymisk vald, ymsar átrúnaðir, ymsar ismur, ymsar lærustovnar, men hvat bleiv av Galilearanum? Jú, hann er, og ymsar fatanir eru, hvør hann er. Men ávirkan hansara er trupul at seta orð á í okkara postmodernaðu, pluralistisku og sekuleru tíð, har vitlíki sum nýggj heimskollvelting er tann stóra avbjóðingin, og sum við eini AI-mynd kann skaka heimin sum eingin annar miðil. Vit hava kanska ongantíð verið nærri tí veruleika, sum heimspekingar hava óttast í mong ár, at mannaættin og frælsi hennara kann vera hótt, nú ikki av heimsleiðarum, men av tøknirisum. Mannarættindi, ST, eru enn galdandi, sosialar skipanir, rættartrygd og demokrati eru enn týðandi í pørtum av heiminum, og rættvísi, kærleiki og hjálpararbeiði verða enn mett høgt, mett hátt. Jú, kristni og humanistiski arvurin er enn sterkur. Hóast samd um nógv og við størri vilja at savna enn at spjaða, eru vit ikki samd politiskt, fíggjarliga og heldur ikki í etiskum málum. Hvørki í samfelagskjakinum, innan kirkjugátt ella í etiska ráðnum. At hava sitið í hesum ráði hevur verið størsta kollveltingin í mínum arbeiðslívi. At prædika Galilearin í mínum dagliga yrki í kirkjuni, samstundis sum eg skal gera politiskt arbeiði, hevur verið bæði læruríkt og krevjandi. Ikki minst tá vit viðgjørdu fosturtøkumálið og ílegugransking. Orsaka, eg kom at siga íløgugransking í Kringvarp Føroya mánamorgun, til stóra gleði fyri Fróða Magnussen og Ben Arabo. Og nú er tað so Virkin Deyðshjálp. Virkin Deyðshjálp hevur í mong ár verið eitt klassiskt dømi um eitt torført etiskt mál á heilsuøkinum. Síðan Holland og Belgia gjørdu virkna deyðshjálp til ein møguleika í 2002, hevur spurningurin verið afturvendandi í nærum øllum Vesturheiminum. Kann virkin deyðshjálp vera ein umsorganarfull leið at tryggja ein virðiligan og pínulinkandi lívsenda fyri sjúklingar, sum ynskja hetta, ella er tað ein óhóskandi og ómoralsk loysn? Seinastu árini hava fleiri onnur lond gjørt virkna deyðshjálp til ein møguleika fyri ávísar sjúklingabólkar. Nevnast kann millum annað Kanada, Spania, Eysturríki og partar av USA. Og málið er ella hevur fyri stuttum verið frammi í eitt nú Írlandi, Onglandi, Fraklandi, Portugal og Malta. Og í grannalondum okkara hevur evnið eisini verið viðgjørt við jøvnum millumbilum. Og eitt nú hevur danska stjórnin aftur í heyst sett niður ein arbeiðsbólk at kanna møguleikarnar fyri virknari deyðshjálp. Og tað hóast etiska ráðið í Danmark hevur verið og er ímóti hesum. Við ráðstevnuni í dag ynskja vit, Etiska ráðið, Sjúkrarøktaretiska ráðið og Siðfrøðinevndin hjá Felagnum fyri Føroyskar Sálarfrøðingar, at varpa ljós á nakrar av kjarnuspurningunum, sum knýta seg til evnið. Tað er betri at vera proaktiv enn reaktiv. Ikki minst tá vit viðgera hetta evni. Tá talan fellur á virkna deyðshjálp, er skjótt at villast í teimum ymsu hugtøkunum. Ein vanligur skilnaður er tann millum virkna aktiva og óvirkna passiva deyðshjálp. Óvirkin deyðshjálp fevnir um inntriv, sum eru vanlig innan palliativa økið. Eitt nú verður tað at steðga ella ikki at seta í gongd lívsleingjandi viðgerð ofta skilt sum átøk undir óvirknari deyðshjálp. Og tað sama kann tað at geva pínulinnandi til doyggjandi sjúklingar í nøktum, har deyðin sannlíkt verður framskundaður. Virkin deyðshjálp hinvegin fevnir um inntriv, sum hava til endamáls at hava deyðan sum fylgi. Hetta kann henda við, at eitt heilsustarvsfólk beinleiðis gevur eina innspræning, ella at heilivágur til endamálið verður útskrivaður, sum sjúklingurin so sjálvur tekur. Hetta seinasta inntrivið, har sjúklingurin sjálvur tekur ætlaða heilivágin, er eisini kent sum assisterað sjálvmorð, og verður hetta sostatt flokkað undir virkna deyðshjálp. Samanumtikið kunnu vit sostatt siga, at virkin deyðshjálp hevur til endamáls at leiða til deyða, meðan inntriv innan óvirkna deyðshjálp ikki hava deyðan sum endamál, hóast deyðin kann vera ein sannlík avleiðing av inntrivinum. Hugtøkini virkin og óvirkin deyðshjálp kunnu vera óheppin, tí tey tykjast at sipa til, hvørt ein gerð verður framd ella ikki. Men tað at sløkkja ein respirator ella at geva pínulinnandi í nøktum, har deyðin verður framskundaður, er jú eisini gerðir, hóast hesar fella undir óvirkna deyðshjálp. Aðrir trupulleikar eru eisini við hugtøkunum, millum annað kann deyðshjálp vera eitt óunniligt orð, men tað eru hesi heiti, sum eru mest kend í kjakinum. Sambært føroysku revsilógini er virkin deyðshjálp revsiverd. Tað er ólógligt at taka lívið av einum øðrum persóni, eisini um hesin klárt og týðiliga hevur biðið um tað. Og tað er eisini ólógligt at viðvirka til, at onkur tekur sítt lív. Hinvegin er óvirkin deyðshjálp, sum fevnd av palliatiónini, ikki revsiverd. Í praksis kann skilnaðurin millum virkna og óvirkna deyðshjálp tó gerast kámur, og ivi kann viðhvørt vera um, hvørt talan er um tað eina ella hitt. Hyggja vit til tey lond, sum á onkran hátt loyva virknari deyðshjálp, finna vit fleiri ymiskar lóggávur og mannagongdir. Summi lond krevja eitt nú, at sjúklingurin skal liggja fyri deyðanum, meðan onnur bert krevja, at sjúklingurin skal hava ótolandi líðing uttan útlit til bata, hóast hann ikki er doyggjandi. Onnur lond loyva heilsustarvsfólkum beinleiðis at geva sjúklinginum eina deyðiliga innspræðing, meðan onnur bert loyva útskriving av heilivági, sum sjúklingurin so sjálvur má taka. Summi lond góðtaka svára sálarliga líðing sum grundgeving fyri deyðshjálp, meðan ynskið hjá sjúklingunum í øðrum londum onga ávirkan hevur. Summi lond loyva bert vaksnum sjúklingum at taka slíka avgerð, meðan onnur lond eisini loyva inntrivið fyri sjúklingum undir 18 ár. Tað týdningarmikla í dag er at hoyra, hvørji atlit hava týdning, sæð frá teimum ymsu fakligu sjónarhornunum. Vit fara millum annað at hoyra bæði sálarfrøðiligar, etiskar, løgfrøðiligar og gudfrøðiligar framløgur. Eisini hoyra vit um, hvussu palliativa landslagið sær út í Føroyum, herundir um møguleikar fyri lívsgóðsku og pínulinnan síðstu tíðina av lívinum. Og so fara vit at hoyra framløgur úr sjónarhornum hjá heilsustarvsfólki og sjúklingum, og um hvønn týdning tað kann hava, at Føroyar eru eitt sera lítið samfelag. Eg vóni, at dagurin í dag fer at bera brá av bæði fakligleika, menniskjansligleika og eyðmjúkleika. Evnið í dag nemur við nakað, vit øll eru partur av, okkara deyðiligleika og okkara ábyrgd hvør fyri øðrum. Nógvir tankar og nógvir spurningar hava fylt mítt sinn hesi árini í etiska ráðnum. Tað er ikki so nógv Galilearanum, eg ivist í, haldi eg, men heldur hvør eg eri, og hvørji vit eru, sum hava fingið nakað av næsta okkara lagt í fang, sum vit eru sett at bera og taka okkum virðiliga av, sum K. E. Løgstrup kann siga tað. At eg havi kent ótta og bivan seinastu mánaðirnar, sum fyrireikingin til hesa stevnuna hevur vart, vil eg viðganga. Men júst tað eri eg í dag mest nøgdur við hjá mær sjálvum. Eins og limirnir í etiska ráðnum vóru valdir, sum teir eru, vil eg siga tykkum tað sama, sum eru biðin um at hava framløgur her í dag. Tit eru biðin at taka lut í dag, sum tey tit eru, við tí fakligleika tit hava, við teimum royndum tit hava, og úr tí sjónarhorni tit hava. Stóra takk til tykkum og til øll tykkum, sum eru møtt í Løgshøll í dag, og tykkum, sum fylgja við umvegis stroymingina. Við hesum orðum vil eg lata orðið til nýggju landsstýriskvinnuna í heilsumálum, Eydis Hartmann Niclasen. Lat okkum geva henni eitt klapp. Takk fyri. Ja, góðan morgun, øll somul. Eg sleppi so at seta hesa ráðstevnuna. So, góðu fyriskiparar, góðu tit øll. Takk fyri innbjóðingina at seta hesa týdningarmiklu ráðstevnu um virkna deyðshjálp. Evnið, vit í dag savnast um, er eitt av teimum mest álvarsomu og torføru, sum eitt samfelag kann taka støðu til. Tað snýr seg um lív og deyða, um virði, um menniskjaliga virðing og um tey val, sum kunnu gerast veruleika í teimum mest sárbaru løtunum í lívinum. Eg haldi, tað er umráðandi at siga, at hetta er ikki ein einfaldur spurningur. Tað er ikki ein spurningur, har ein støða altíð er føst. Tá ið vit tosa um virkna deyðshjálp, tosa vit eisini um støður, sum menniskju kunnu koma í, har sjónarmið og kenslur broytast, tá ið lívið broytist. Tað, sum kann tykjast greitt í teori, kann gerast nógv meira samansett og torført, tá tað verður veruleiki hjá einum sjálvum ella hjá teimum, ein elskar. Lógargrundarlagið hjá okkum, tað er greitt. Virkin deyðshjálp er ikki loyvd. Tað merkir, at ein beinleiðis gerð, sum hevur til endamáls at enda lívinum hjá einum sjúklingi, er ikki loyvd. Kortini eru greiðar reglur um at geva heilsustarvsfólki møguleika í ávísum støðum at lata vera við at seta í verk ella halda fram við lívsleingjandi viðgerð. Men eisini at geva linnandi viðgerð, sjálvt um viðgerðin kann hava við sær, at lívið verður stytt. Tað, sum í mannamunni ofta verður nevnt sum passiv ella óvirkin deyðshjálp. Harumframt er skipan við viðgerðartestamenti, har borgarar frammanundan kunnu gera vart við síni ynski um viðgerð, um tey koma í eina støðu, har tey ikki sjálvi eru før fyri at taka støðu. Heilsustýrið hevur gjørt eitt oyðiblað og vegleiðing um viðgerðartestamenti. Í viðgerðartestamentinum kunnu fólk taka støðu til, at tey ikki ynskja lívsleingjandi viðgerð ella uppafturliving, um tey koma í ta støðu, at tey liggja fyri deyðanum, ella har eingin tekin eru um, at tey koma fyri seg aftur. Hesir upplýsingar verða skrásettir í sjúklingaskránni hjá teimum, sum hava gjørt eitt tílíkt viðgerðartestamenti. Eg skal ikki taka støðu til spurningin um virkna deyðshjálp her í dag, men eg kann siga, at eg sjálv havi verið nær slíka støðu. Og eg kenni, hvussu torført og hvussu sárt tað er. Tað ger eisini, at eg havi djúpa virðing fyri teimum ymisku sjónarmiðunum, sum eru her, sum blívur rørd eina løtu. Bíða líka. Tað ger, at eg eisini havi djúpa virðing fyri teimum ymisku sjónarmiðunum, sum eru í hesum kjakinum. Og eg skal ikki fáa ávirkað meg. Gev mær líka 30 sekund. Fyrst fyri snakka um tað alt. Nå, fyri avvarðandi, sum tykkum nokk kunnu gita, eg havi verið, er hetta ein serliga tung byrða. At standa við síðuna av einum menniskja, sum líður, og sum samstundis skal taka støðu til spurningar, sum eingin ynskir at taka støðu til, fekk eg sær ikki afturhald på, ja. Nå, hetta var ikki serliga professionelt, tað mátti eg umbera, ella umbera meg. Nå, tað er ein roynd, sum setur djúp spor. Míni spor liggja 20 ár aftur í tíðini, so her er sjónfyrisøgn. Júst tí er tað so týdningarmikið, at evnið verður tikið upp á ráðstevnu sum hesari, at vit skapa eitt rúm fyri upplýstum, virðiligum og opnum kjaki, har okur tora at lurta, at læra og at skilja hvønn annan betur. Eg vil við hesum takka tykkum øll í Etiska ráðnum, Sjúkrarøktaretiska ráðnum og Siðfrøðinevndini hjá Føroyskum sálarfrøðingum fyri, at tit hava tikið stig til hesa ráðstevnuna. Hetta er eitt týdningarmikið og neyðugt íkast til samfelagskjakið. Við hesum orðum vil eg so ynskja tykkum eina góða og gevandi ráðstevnu, og eg gleði meg at hoyra meira um evnið og sjónarmiðini hjá tykkum. Takk fyri. Takk fyri, Eydís. Einki kann sum ein sovorðin løta vísa, hvussu eymt hetta evni er. Og hjartaliga vælkomin enn eina ferð til tykkum øll, øll tykkum, sum skula varpa ljós á hetta virðistunga og lødda evni, og til øll tykkum, sum koma at lurta. Eg skal siga frá, at tað verður høvi til at seta spurningar aftan á framløgurnar, og bjóða vælkomin. Tað verður ikki Tað verður høvi til at seta spurningar í mun til ta tíð, sum er. So okur kunnu halda programmið og øll sleppa til. Og so fari eg at bjóða vælkomin til tín, Hansina Mikkelsen, sum er palliativur sjúkrarøktarfrøðingur. Vælkomin. Takk fyri. Ja. Ja. Takk fyri, takk fyri, Bergur, og tit øll, sum hava valt at seta sjóneykuna á eitt so týdningarmikið samansett evni. Eitt evni, sum vit kanska ongantíð verða heilt samd um, men sum vit hava skyldu til at tosa opið og virðiliga um. Spurningurin í dag er, hvørji atlit hava týdning, um støða skal takast til, um virkin deyðshjálp skal gerast ein møguleiki í Føroyum. Hetta er ein stórur spurningur, og tað er heilt sikkurt nógv svar, og nógv ymisk svar. Og vit verða heilt sikkurt ongantíð einig, og tað skulu vit heldur ikki vera. Men hvussu hjálpa vit einum menniskja, sum er álvarsamt sjúkt og livir við einari lívshættandi sjúku? Er tað virkin deyðshjálp, eisini nevnt eutanasi? Er tað við palliatión, linnandi viðgerð? Er annað betri enn hitt? Og hvat vilja vit sum samfelag í Føroyum bjóða okkara borgarum? Vit liva í einum væl útbygdum samfelag við góðum heilsuverki og nógvum viðgerðarmøguleikum. Samstundis liva vit longri enn áður. Og ein natúrlig fylgja av hesum er eisini, at fleiri av okkum liva longri við lívshættandi og álvarsamum sjúkum. Tí snýr hetta seg ikki bara um heilsu. Hetta snýr seg eisini um etikk, menniskjasýn, lívsáskoðan og okkara virði sum samfelag. Og svarið upp á spurningin er ikki bara ja ella nei, fyri ella ímóti virknari deyðshjálp. Sum palliativur sjúkrarøktarfrøðingur havi eg arbeiðsroyndir bæði úr Danmark, Norra og Føroyum. Havi arbeitt á hospice, heimatænastu og á sjúkrahúsi, og arbeitt nógv við menniskjum, sum liva við einari lívshættandi sjúku. Og eg hugsi, tað er øgiliga stórur munur á at liva við einari lívshættandi sjúku og at vera frískur, hvat fyri meiningar man hevur um evnið. Og teimum eiga vit eisini at lurta eftir. Eg havi gjøgnum hesi her 20, 25 árini arbeitt, ella møtt nógvum menniskjum og nógvum ymiskum lagnum. Og ein virðismikil erfaring, eg havi lært í hesum arbeiðinum, er, at vit skulu tora at tosa um lívið og tíðliga í sjúkugongdini og eisini tá ið tað nærkast endanum. Tí júst har, í teimum samrøðum, finna vit ofta út av, hvat veruliga hevur týdning. Og kanningar vísa eisini, at fólk við álvarsamari sjúku siga, at tað, sum hevur týdning fyri tey í støðuni, er, at tey uppliva virðing, og at tey vita, at linnandi viðgerð er tøk, um tey skuldu havt brúk fyri tí, og at tey kenna tryggleika, umsorgan, nærveru, og eisini føla, at tey, sum eru rundan um tey, fara fram við varsemi. At tey liva í sátt og semju við tey, sum eru rundan um ein, og vónin um, at alt skal gangast væl í givnum umstøðum, sum er. Og hetta er eisini ábyrgdin hjá okkum sum heilsustarvsfólk, sum er um hesar sjúklingarnar, at møta teimum har, sum tey eru. Sjálvt orðið palliatión merkir á latíni ein kappi ella skjól, ein vernd. Tað er ein viðgerð og umsorgan, sum hevur til endamáls at bøta um lívsgóðskuna hjá sjúklingunum og avvarðandi teirra til tað síðsta. Tað snýr seg um at fyribyrgja og linna líðing, bæði likamliga, sálarliga, sosialt og andaliga eksistentielt. Endamálið er ikki at leingja lívið fyri ein og hvønn prís, men at gera lívið so gott sum gjørligt í støðuni, sum ein er í. Og vit eiga sum samfelag at skapa karmar, sum gera tað møguligt at menna hetta økið, so vit kunnu stuðla bæði tí sjúka og avvarðandi. Kanska verða vit eisini ríkari sum samfelag, um vit tora at síggja deyðan sum ein natúrligan part av lívinum. Tá kunnu vit eisini betri stuðla teimum, sum standa í støðuni. At vit tora at tosa um tey normalu tekini, sum koma, tá ið deyðin nærkast, so sum at tann, sum er sjúkur, svevur meir, orkar ikki at vera so aktivur, etur minni, og minnast til, at vit doyggja ikki, tí vit eta minni, men vit eta minni, tí vit skulu doyggja. Kroppurin lukkar spakuliga niður. Tað er púra normalt. Soleiðis eigur tað at vera. Og tora vit at síggja og tosa meira um hesi tingini, verða vit betri brynjaði til at møta deyðanum sum ein natúrlig prosess. Endamálið við palliatiónini er at linna tey eyðkenni, sum eru, og ikki at leingja lívið, men skapa umstøður, so at lívið gerst so gott sum møguligt í støðuni. Og at bøta um lívsgóðskuna og stuðlar bæði tí sjúka og avvarðandi í støðuni. Ein álvarsom sjúka og lívshættandi sjúka er eitt fulltíðarstarv 24/7, eitt starv, sum tann, sum hevur fingið sjúkuna, ikki hevur søkt. Og tá er tað umráðandi, at vit finna ta røttu hjálpina, sum kann fylgja og stuðla einum á leiðini. Og tað kann palliatiónin síðuleypandi við viðgerð. Eg fari at taka eitt dømi frá, tá eg arbeiddi á St. Lukas Hospice. Eg siti inni hjá Lottu, hon er 65 ár og hon er doyggjandi. Hon fortelur við gleðistárum í eygunum um, hvussu hon hvørt ár plagar at fara í sirkus við børnunum og ommubørnunum. Nú følir hon eina sorg heilt inn á bein um, at hon ikki kann uppliva tað aftur, hvørki í ár ella ongantíð fáa ta upplivingina saman við teimum aftur. Og hon skal siga farvæl. Hon er ikki klár, tí hon hevur so nógv at liva fyri og vil uppliva saman við børnunum og ommubørnunum. Vit sita og práta eina løtu um tað, sum hevur týdning fyri hana. Fari út av stovuni og blívi við at hugsa um, hvussu kunnu vit uppfylla hennara ynski um at sleppa í sirkus við ommubørnunum og børnunum. Spyrji so skemtandi inni á kaffistovuni, hvar eg finni eitt sirkus, sum kann koma. Og eitt, tvey, trý, so kom onkur við hugskotinum at ringja til eitt sirkus, sum, fyri ikki tað skal vera lygn, eitur Sirkus Panikk, sum er eitt mobilt sirkus, sum man kann leiga. Og vita tit hvat? Tey komu, og sjúklingurin fekk hjálp til at gera eina flotta innbjóðing til síni børn og ommubørn. Og tá ið dagurin kom, lá hon í síni sjúkrasong úti í havanum, glað og væl nøgd um, at hon eina síðstu ferð fekk farið í sirkus saman við børnunum og ommubørnunum. Og tað bleiv serverað poppkorn og kola. So tað ræður ikki um, ella, so tað ræður um at síggja møguleikar í tí ómøguliga og skapa lívskvalitet og stjørnuløtur og minnir fyri lívið. Tað er eisini palliatión. Ein onnur uppliving er, tá eg kom inn á stovuna, hetta er so í Føroyum. Har situr ein mamma hjá soninum, og eisini eru tvey systkin inni á stovuni. Eg havi møtt honum fyrr, og vit hava tosað um, at hann ynskir at koma heim at doyggja. Pápin doyði fyri einum ári síðan. Mamman er sorgarbundin, og líðingin er sjónlig. Hon ivast, um hon megnar uppgávuna eina ferð afturat, tí hon veit, at tað kann vera krevjandi. Men samstundis vil hon eisini ganga ynskjunum hjá soninum á møti. Vit tosa um, hvørjir møguleikar eru og hvat er gjørligt. Og so sigur hon stillisliga: "Vit mugu minnast til, at deyðin er okkara fylgisveinur, um vit vilja tað ikki, ella ikki. Vit fara at royna at koma heim." Og fyri at ein slík støða skal eydnast, krevst tað tvørfagligt samstarv. Palliativt tvørfagligt samstarv, eitt nú við heilsuverkið, palliativa toymið, kommunulæknar, heimasjúkrasystrar, fysioterapeutar, ergoterapeutar, sosialráðgevar, almannaverkið, prest ella samkomu, og ikki minst avvarðandi. Og hetta er ein daglig uppgáva hjá tí palliativa fakøkinum at samskipa. Og í allarflestu førum gongst hetta væl. Og tað gjørdi tað eisini í hesum førinum. Mamman og systkini stuðlaðu hvørjum øðrum, og við hjálp frá tí palliativa fakkunnleikanum var sjúklingurin væl linnaður í støðuni og kundi vera heima. Tað er ikki ein rætti máti at fyrihalda seg til deyðan uppá. Vegurin hartil er líka litríkur, sum lívið er. Og vit framskunda ikki deyðan við at tora at tosa um hann. Deyðin er og verður ein gáta, sum vit skulu fyrihalda okkum til so ella so. Tað er eitt lívsvilkor. Tað, sum hevur týdning, er, at vit eisini tora at tosa um aktiva lívshjálp, at vit fáa stuðul til at liva eitt so aktivt lív sum gjørligt til tað síðsta. Hetta hevur tann palliativi fakkunnleikin ein stóran leiklut í, við at síggja alt menniskja og ikki bara sjúkuna. Og eisini tí er tað umráðandi, at vit menna hetta fakøki heima hjá okkum. Eg eri eisini eyðmjúk yvir fyri støðum, har vit ikki røkka málinum, har tað er trupult at linna líðingina. Tí tað er eisini ein veruleiki. Um hann ikki er so stórur, so er hann eisini har, bæði hjá tí sjúka og avvarðandi. Og øll hesi árini, eg havi arbeitt og møtt øllum hesum menniskjalagnunum, kann eg telja á einari hond, har eg veruliga havi møtt fólki, sum hava spurt um virkna deyðshjálp. Tað er ikki nakað, sum fyllir nógv hjá teimum, sum eru álvarsliga sjúk í støðuni. Og á altjóða pallinum er palliatiónsfakøki í einari stórari menning. Og eg hugsi, at vit í Føroyum eiga eisini at fylgja við, við at menna tað palliativa fakøkið og vitanina um, hvat vit ynskja heima hjá okkum. So eg vil heita á okkara heilsuverk, politikarar, um at skapa karmar, so at vit kunnu styrkja og menna tað palliativa fakøkið. Taka álitið um palliatión, sum bleiv skrivað í 2019, og partin av krabbameinsætlanini í 2022, upp úr skuffuni og byrja at seta ting í verk, sum er mælt til í teimum álitunum. Og hervið skulu vit tosa um virkna lívshjálp út frá tí palliativa fakøkinum, heldur enn virkna deyðshjálp. Fari at enda við orðunum hjá Caspar Eric, sum er yrkjari og livir við cerebralari paresu. Hann sigur um virkna deyðshjálp: "Det er de raskes løsning på de syges problem." Takk fyri. Er tað nú til spurningar? Takk fyri, Hansina. Má man siga tað, at hetta var áhugavert at skoða evnið út frá lívinum. Og so er tað tað, mest fólk hava spurningar. Er tað nakar, sum hevur onkran spurning at seta Hansinu? So er høvið nú. Ja. Sum palliatiónin sær út í dag, eru so nøkur mørk fyri, hvat hon kann? Altso, finnast sjúklingar, sum palliatiónin ikki upp á ein nøktandi máta kann, til dømis pínulinna ella hava ein nøktandi lívskvalitet? Altso, eg Hoyrist tað? Ja. Eg hugsi, tú vilt altíð finna støður, har tú ikki kanst linna alla líðingina. Men tað er ikki ein dagligdagur, men tað vil altíð vera støður, har tú ikki megnar at linna alla líðingina. Heilt sikkurt, tað vilt tú eisini møta. Men í og við at tað palliativa fakøkið er í, altso altjóða pallinum er í so stórari menning, so verður man betri og betri til at linna tær líðingarnar, sum kanska fyrr vóru ómøguligar, men sum man kann linna í dag. Tað finnast nógvir møguleikar. Men eg hugsi, tað vil altíð vera støður, har man ikki fær linnað 100%. Ja. Ok. Er tað nakar annar, sum hevur ein spurning? Ja. Hatta var fantastiskt interessant fyrst. Takk fyri. Ordiliga hjartarørandi, tað sum tú sigur. Ber ikki til hjá tykkum palliativt at geva so mikið fitt av pínustillandi og morfini, at man kanska, viss tað er einki annað at gera, at man kanska bara doyr skjótari? Altso, uttan at tykur drepa fólk, men at tykur hjálpa teimum úr pínuni. Ja, og í tí palliativa fakøkinum, altso, pína er ræðuliga individuelt, og hvat er pína? Altso, er tað fysisk pína, ella er tað sálarlig pína? Altso, vit eru jú eitt, tað er ikki bara eitt svar upp á alt. Men í og við tí palliativa fakøkinum, tá tú gevur, altso, viss tú gevur medisin fyri pínu, man kann gera so nógv annað enn bara geva medisin fyri pínu. Endamálið við tí, sum tú gert tá, tað er altíð at linna pínuna, sum tú gevur fyri. Tað er ikki, tú gevur ikki pínumedisin fyri, at fólk skulu doyggja. Tú gevur fyri at linna ta pínuna, sum er. Og tann pínan kann eisini vera, tað kann vera morfin, tað kann vera ein prestur skal koma og práta, altso, tað kann vera tónleikur, tað kann vera so nógv, tú kanst linna við, eisini í pínuni. Ja. Ja. Er tað nakar annar spurningur? Nei. So fari eg at takka Hansinu fyri framløguna. Takk fyri, Hansina. Takk. Túsund takk fyri. Ja. Takk, takk, takk fyri. Soleiðis. So fari eg líka at nýta høvið til at presentera meg, tí tað gloymdi eg í áðni, faktiskt. Eg eiti Liljan Dam, og eg eri forkvinna í tí etiska ráðnum hjá Sjúkrarøktarfrøðingunum, SER kalla okur okkum. Og tað er eg, sum skal presentera framløguhaldararnar í dag. Ja. Og so fari eg at bjóða vælkomin til Maritu av Steinum. Vælkomin, og tað er sjálvandi og á sama máta, at tað er høvi til at seta spurningar aftan á framløguna. Ja, takk. Er tað tendrað? Ja. Ja, eg havi eina framløgu, sum eg skal fram her, men inntil hon kemur, so vil eg siga góðan morgun. Og takk fyri innbjóðingina, og takk fyri tey trý etisku ráðini fyri at fyriskipa henda dagin og varpa ljós á eitt so týdningarmikið øki. Og eisini geva tykkara íkast til okkara, ta føroysku kjakmentanina. Og eg skal blaða sjálv. Yes, orsaka. Ja. Ja, eg eiti Marita, og eg eri serlækni í lungasjúkum og arbeiði á medisinsku deild á Landssjúkrahúsinum. Og eg eri eisini við at taka eina eftirútbúgving í palliatión. Og arbeiði til dagligt á, ja, B8, sum er hjarta-lungadeildin, og í lungaambulatoriinum og í palliativa toyminum. Og so vil eg líka siga, at tað, sum eg sigi í dag, at tað er fyri mína egnu rokning. Eg kann ikki umboða sjónarmiðini hjá øllum læknum í Føroyum. Eg veit, at nógv eru samd við mær. Eg veit eisini, at onnur eru ósamd. Ja. Og eg ætli at byrja við at taka nøkur hugtøk fram, sum vit brúka í hesum kjakinum her. Og fyri at kunna hava eitt ordiligt kjak, so mugu vit vita, hvat vit tosa um. Ja, orðið eutanasi, tað fer at verða nevnt ofta í dag, og tað kemur upprunaliga úr grikskum, har sum eu merkir gott, og thanasia merkir deyði. So eutanasi merkir ítøkiligt ein góður deyði, ella tann góði deyðin. Tá man lesur litteratur um hetta her evni, men so eru tað nøkur hugtøk, sum koma fram, millum annað tað, sum eitur MAID, sum stendur fyri Medical Assistance in Dying, og tað verður nokk so nógv brúkt í tí kanadiska litteraturinum. Og viss man fer yvir tað bretska meginlandið, so er tað til Physician Assisted Suicide. Og í danska kongaríkinum er tað assisterað selvmorð. Tá vit tosa um eutanasi, so verður serliga hugsað um tá ein sjúklingur fær eina deyðiliga innspræðing, og hesi her hugtøkini, tað er so at tað assisteraða sjálvmorð, altso hjálp til sjálvmorð. So er tað passiv deyðshjálp, sum vit hava verið eitt sindur inni á, og tað komi eg eisini at siga eitt sindur um. Og so er tað tann linnandi viðgerðin, ella end of life care, sum ofta er brúkt í tí enska litteraturinum. Ja, og hvat er tað, vit tosa um? Hvat merkir tað ítøkiliga? Og hvør er leikluturin hjá læknanum? Og læknarnir eru við allan vegin frá byrjan til enda. Frá tí at sjúklingur fær staðfest eina sjúku, altso vit eru við í diagnostikk, við til at diagnostisera og til at viðgera. Og vit eru eisini har, tá vit siga, nú kunnu vit ikki ordiliga gera so nógv fyri teg meir, fyri at viðgera tína sjúku, nú mugu vit hugsa um okkurt annað. Og í teimum londum har sum aktiv deyðshjálp ella eutanasi er loyvd, har er tað eisini læknar sum ávísa til tað, læknar sum móttaka hesa ávísingina og visitera, og eisini læknar sum útføra eutanasi og eru við til at konstatera at fólk eru farin, altso tey sikru deyðstekinini. Ja, og hvussu fyrigongur her, at tað er ítøkiliga? Altso, tað assisteraða sjálvmorð, ella hjálp til sjálvmorð, tá tekur sjúklingurin sjálv eina deyðiliga dosis av heilivági, altso, tað má mann antin drekka ella svølgja sum tablettir. Og tað er eitt sindur ymiskt, hvussu tað verður, ella hvussu lógarkarmarnir eru frá land til land. Summastaðni skal ein lækni vera til staðar, tá medisinið verður, ella heilivágurin verður tikin. Og tað kann eisini vera, at læknin skal vera við til at knúsa heilivágin, hvis mann ikki kann taka hann sjálvur, og blanda hann upp í røttu nøgdini og so framvegis. Aðrastaðni har ber til at gera ein resept, og so fært tú medisinið sendandi við postinum. Og so bestemmar mann sjálvur, nær mann tekur tað, ella um mann ikki tekur tað sjálvandi. Og í summum londum har, sum sagt, skulu læknar vera til staðar, og har hevur mann eisini, kann mann gera avtalur um, at hvis tað ikki eydnast ella gongur sum tað skal, altso hvis tú ikki ert deyður aftan á til dømis 2 tímar, jamen so kann læknin grípa inn, ja, og geva tær eina sproytu. Og tann heilivágur, sum verður tikin, er aloftast stórar nøgdir av doyvandi heilivági. Men frammanundan so skal mann gera seg kláran og tryggja, at tað gongur sum ætlað. Og aloftast so tekur mann heilivág fyri at mótvirka kvalma og spýggjan minimum 2 tímar áðrenn. Og í summum londum har byrjar mann longu ein dag frammanundan og tekur heilivág móti kvalma áttanda hvønn tíma. Og hetta er fyri at tryggja, at mann ikki spýr, tá mann tekur tablettirnar, og at tað er gongd í tarminum, tí at heilivágurin skal jú niður í magasekkin og niður í tarmarnar fyri at blíva upptikin og fyri at gera sín virkna. Og hvussu skjótt gongur hetta her? Tað er eitt sindur ymiskt, altso, eg havi lisið og sæð onkur uppgerð her sum, tað er alt frá ein hálvum tíma til nógvar, nógvar tímar. Ja. Og so er tað eutanasi, altso, sum merkir, at mann fær eina deyðiliga innspræðing, og hetta gongur skjótt, og vit tosa um fáar minuttir. Og hesa innspræðingina kann mann fáa í serligum stovnum og í serligum støðum, har sum tað fyrigongur, og mann kann eisini fáa tað heima hjá sær. Eg trúgvi, tað er nokk tann loysnin, sum oftast verður brúkt. Ja, eg ætli ikki at siga so nógv meira um tað. Yes. Og hvussu sær tað út reint geografiskt? Og hetta her yvirlit havi eg fingið frá DR, og tað er faktiskt nokk so trupult, haldi eg, at finna eitt yvirlit, sum mann kann líta á, men eg havi so valt at líta á Danmarks Radio í hesum tilfelli. Og her síggja vit, hvar er assisterað, tað loyvda sjálvmorð loyvt, jamen, tað er í tveimum londum í Europa og í 11 statum í USA. Og so er tað assisterað sjálvmorð og eutanasi, og tað er rættiliga umfatandi í fleiri londum í Europa, New Zealand, Australia og í Colombia. Og hetta er eisini ávegis aðrastaðni. Eg meini, at í Onglandi, har bleiv tað atkvøtt fyri tí, kom tað ígjøgnum í síðsta ár, men detaljurnar eru ikki ordiliga komnar upp á pláss. Og fleiri lond eru ávegis. Og eitt sum er nokk so áhugavert við hesum her, sum myndin haldi eg eisini, tað er, hvør er tað sum, ella nær kanst tú fáa aktiva deyðshjálp? Eg meini, flestu døgn, tá byrja vit her, altso sjúklingar sum høvdu eina deyðiliga sjúku og vóru doyggjandi, altso terminal sygdóm. Men so er tað loyvi útvíkkað til fólk sum hava eina ólekjandi sjúku sum gevur nógv symptom og bærlig fysisk lidilsi. Og tað er eisini útvíkkað til fólk sum hava sværa sálarliga líðing, ella sinnisliga líðing, sum tað kanska eitur í dag. Og so kanst tú, man siga, eisini hava eitt framtíðarynski, altso, um eg nú einaferð verði so ússaligur ella vánaligur ella dementur, at eg ikki kann taka mær av sær sjálvum og gera hitt og hetta, ja, men so vil eg gjarna hava hjálp til sjálvmorð. Og vit koma seinni at tosa um hetta her sum eitur glíðibreytin, og hetta her er nokk ein illustratión av hesum her, hvat sigur tey, glíðibreytini. Ja. So fari eg at siga eitt sindur um útgangspunktið hjá læknum, ella mítt útgangspunkt. Og tá vit fáa prógv sum læknar, í hvørt fall í danska kongaríkinum, so samstundis sum vit fáa prógv í hondina, ja, men so skulu vit avgera hetta her læknalyft. Men onkur spurdi meg ein dagin, men aktiv deyðshjálp, er tað ikki í ansókn til læknalyft? Og læknalyft sær soleiðis út. Tað inniheldur nøkur punkt. Og í stuttum skulu vit gera okkum ómak, vit skulu arbeiða til samfelagnum og sjúklingar at gagni og frama, og vit skulu gera okkum ómak og vera samvitskufull, og vit hava takkskyldu, og vit hava eina skyldu til at fylgja við og útbúgva okkum. Og sum tit síggja, so er einki í læknalyftinum sum er fyri ella móti aktivari deyðshjálp. Og læknalyftið er ikki nakað juridiskt bindandi lyfti, tað er eitt etiskt kodeks, kann man siga. Eg veit ikki, um onnur fakbólkar hava tilsvarandi. Eg veit, í summum londum í verðini hava sjúkrarøktarfrøðingar tað sum eitur The Nightingale Pledge. Men eg haldi ikki, man hevur tað í Danmark. Ja. Og hvat siga læknafeløgini í heiminum um aktiva deyðshjálp? Hvat er teirra sjónarmið? Her er ein yvirlýsing frá teimum norðurlendsku læknafelagunum, og tey mótmæla. Altso, mótmæla øllum formum av eutanasi og assisteraðum sjálvmorð. Og tað sama sigur The World Medical Association, sum er eitt paraplyorganisatión fyri øll læknafeløg. Tey eru jú á somu linju. So er tað tað amerikanska læknafelagið, og tey eru øgiliga kontant, og tað havi eg, tann setningin eg tikið fram her, at læknaassisterað sjálvmorð er inkompatibelt, er óforeinligt við læknaleiklutin, har sum vit skulu royna at lekja fólk. Og vandin, ella framtíðarvandin er, altso, ómøguligur at yvirskoða. Og so er tað tað bretska læknafelagið, og tey eru eitt sindur meira pragmatisk, og tað er sikkurt tí, tey skulu fyrihalda seg til ein annan veruleika enn tað sum vit eru í, nemliga tað, at tað er við at koma ígjøgnum í Onglandi. Og tey hava valt at fyrihalda seg neutral og dekka seg eitt sindur inn. Tey stuðla bæði limum, sum eru fyri og eru ímóti, og tey stuðla eisini teimum sjúklingum, sum vilja hava atgongd til assisterað sjálvmorð, og tey vilja eisini stuðla sjúklingum, sum eru ímóti. Ja. Og eru tað so eingir læknar, sum eru fyri deyðshjálp? Jú, tað eru nógvir, sum eru. Og tað eru organisatiónir um allan heim av læknum, sum arbeiða fyri aktiva deyðshjálp. Og millum annað er tað eitt felag í Danmark. Og tit hava kanska hoyrt um ein her lækna, sum eitur Svend Lings, sum er ein ógvuliga væl útbúgvin maður. Hann er forfattari, hann er granskari, sum hevur verið ein av størstu, hvat skal man siga, fortalarunum og aktivistunum til frama fyri aktiva deyðshjálp. Og hann hevur skrivað ein sokallaðan sjálvmorðsmanual, sum hann hevur útgivið, og sum man kann downloada á netinum. Og hann fekk ein dóm fyri at, ella ein treytaðan dóm, fyri at virka til tvey sjálvmorð og eina sjálvmorðsroynd. Og bara til stuttleikar, so havi eg tikið hendan her mannin við, sum eitur Jack Kevorkian, sum var ein amerikanskur patologur. Tað vil siga, hann arbeiddi ikki við sjúklingum til dagligt upprunaliga, men hann bleiv ein sånn eutanasiaktivist. Og hjálpti sjúklingum til deyðan, millum annað í bilinum hjá sær. Og tað er ein filmur gjørdur um hann, hann er ógvuliga áhugaverdur. Ja. So, hvørji eru argumentini fyri og móti aktivari deyðshjálp? Ja, men argumentini fyri, tað er, at hetta kann vera ein virðiligur og ein skjótur útvegur hjá fólki, sum hava ómenniskjaliga líðing. Hetta fremur sjálvsræði ella autonomina hjá sjúklingum. Tað gevur ein kenslu av, ella gevur tamarhald, at eg veit, at tá eg blívi so, fái so nógva pínu, ella tá tað blívur so óúthaldiligt, jamen, so veit eg, so kann eg gera hetta, og so eri eg frí fyri hetta her. Og so má eg eisini argumentera fyri, at hetta er ein trygg og væl gjøgnumprøvað praksis, at tað riggar. Og so er eisini argument, at palliatión er ikki altíð nøktandi, tað er ikki altíð, tað er gott nokk. Og palliatión er ikki til taks altíð. Tað kann vera geografi, tað kann vera pengar, tað kann vera so nógv, sum ger tað. Og 150 milliónir í heiminum hava longu atgongd, hví so ikki øll? Og so er tað argumentini ímóti, at tað vesentligasta argumentið ímóti, tað er, at vit hava møguleikar fyri at linna líðing í øgiliga, øgiliga stóran mun. Og læknar vilja siga, at tað broytir sambandið millum, relatiónina millum lækna og sjúkling, at sjúklingurin skal vita, at læknin vil sjúklingin tað besta, og ikki hava ein sånn deyðsmøguleika í baklummanum. Og summi siga eisini, tá man fer yvir til at praktisera aktiva deyðshjálp, ja, men so fer man yvir eitt vist mark, og herfrá vendist ikki aftur, altso, the point of no return. Og so er tað henda glíðibreytin, altso, vit byrjaðu frá sjúkum, sum vóru doyggjandi til terminal, til nú fólk, sum hava kroniska sjúku, til fólk, sum hava sinnisliga sjúku, hvat verður so tað næsta? Einsemi, kann tað vera ein grund til aktiva deyðshjálp? Og so er tað, at sjálvmorð, tað smittar, altso, man sær í summum región har sum assisterað sjálvmorð er loyvt, at viss tað fyrst byrjar, so sær man, at tað eru fleiri og fleiri. Og so er tað tað samfelagsliga trýstið, altso hetta, at, hvat skal man, rætturin til at vera til besvær, sum man sigur í einari, sum Svend Brinkmann argumenterar fyri, at man skal hava rætt til at vera á tvørs, ella vera til besvær. Og tað eru nógv onnur argument, hetta er bara nøkur, sum eg havi tikið út. Ja. Og so ætli eg at siga eitt sindur um passiva deyðshjálp, sum er eitt hugtak, sum eg haldi er øgiliga keðiligt, men sum allíkavæl verður brúkt. Og hvørjir lógarkarmar eru, tá vit tosa um aktiva deyðshjálp? Tað er fyri onkur juristur verður tað, sum kann útleggja tað betri enn eg, men hetta er í praksis tað, sum vit arbeiða eftir, og teir karmarnir, sum vit brúka eisini í palliatiónini. Ja, tá sjúklingur er doyggjandi av einari, ja, tá sjúklingur er doyggjandi, so kunnu vit geva pínustillandi og doyvandi heilivág, hóast tað framskundar deyða. Ja. Og tá vit eru her, og tá vit tosa um tá doyggjandi sjúklingin, so er tað ikki bara beróligandi og doyvandi og pínustillandi heilivág, vit tosa um. Tá tosa vit eisini um, at vit lata vera við at geva vætu og antibiotika og aðra lívsleingjandi viðgerð, sum tá sýnist meiningsleys. Og hetta er nakað, sum vit eisini tosa við avvarðandi um, sum fólk kunnu hava trupult við at skilja. Eg havi ofta, ella eg havi fingið tann spurningin, tá eg havi sagt við avvarðandi, nú geva vit ikki longur vætu, ella nú geva vit ikki longur hetta og henda heilivágin. Og so siga fólk, so er hetta aktiv deyðshjálp. Og tað er tað ikki. Og so tá má eg svara, men pápi tín ella mamma tín er við at doyggja av sínari sjúku, og hann, viðkomandi doyr ikki, tí hon ikki fær penicillin ella ikki fær eitt sindur av saltvatn. Og, ja, og tað sama er við endurupplíva, man fer ikki endurupplíva fólk, sum eru doyggjandi, og argumentið her er tað sama. Og hetta má man taka sær tíð til. Ja, so leypi eg um. Ja. Eg haldi, tað er ordiliga gott, at vit í dag varpa ljós á aktiva deyðshjálp. Men tá eg skal tosa um mín veruleika sum lækni á medisinskari deild, so er hetta eitt evni, sum vit eru í her og nú. Aktiv deyðshjálp fer kanska at koma, kanska ikki, men hetta er okkara gerandisdagur. Og tá vit tosa um at útfría fólk frá teirra líðing, ja, men skulu vit so ikki tosa um eisini útfría fólk frá for nógvari viðgerð og nógvari meiningsleysari útgreining? Og tað er næstan dagliga, at eg standi uppi við einum sjúklingi, sum kanska kemur frá røktarheim, ella er øgiliga illa fyri á allar mátar. Og eg hugsi, hvat er tað, sum vit gera? Er hetta yvirhøvur meiningsfult? Skulu vit ikki heldur fara at tosa um okkurt annað? Eg hugsi, skulu vit ikki heldur fara at tosa um linnandi viðgerð, ella tosa um, hvat hesin her, ella hon helst vil? Og tað er øgiliga trupult at bakka út, tá tokið, tað koyrir. Ja, er tørvur á virknari deyðshjálp, og hvat skulu vit læknar bjóða í staðin? Altso, eg haldi sjálv, at vit klára okkum uttan. Vit kunnu øgiliga nógv í palliatiónini. Og sum Hansina segði, tað prátið um aktiva deyðshjálp, tað kemur ofta frá fólki, sum kanska, sum ikki kunnu seta seg í, sum ikki hava tað perspektivið, sum tann álvarsliga sjúki ella doyggjandi hevur. Og eg haldi tað, mín persónliga meining er, at vit læknar skulu hava ein høgan fakligan og etiskan standard, og vit skulu tora at taka prátið við sjúkling og avvarðandi, tá at tey tingini, sum vit gera, ikki longur geva meining. Vit skulu tora at skifta kós. Og vit mugu duga at samskifta um hesi evni, og tað er ikki altíð so lætt. Og vit skulu øll, haldi eg, duga eitt sindur um palliatión. Øll skulu ikki vera spesialistar í palliatión, tað mugu vit ikki, men vit skulu hava eina basala vitan. Og vit skulu arbeiða tvørfakliga. Nú havi eg tikið ein bílæt her, tað, her er brim og býtur bæði borð, og so er gerandisdagurin hjá okkum ofta. Vit hava kanska eitt krav frá avvarðandi um viðgerð, vit hava eitt krav frá kanska røktarsalinum, nú mást tú taka eina avgerð, mást tú gera eitt ella annað. Og tá mugu vit, haldi eg, standa fast og hava henda høga fakliga og etiska standardin. Og tora at siga, nei, nú viðgera vit ikki meir, nú skanna vit ikki meir, nú skulu vit gera okkurt annað. Ja, til allarsíðst, hvat er so alternativ til aktiva deyðshjálp, men palliatión gevur eitt, tað er eitt alternativ. Og eg fari enda við myndini av Cicely Saunders, og Cicely Saunders er ein av, hvat skal man siga, matriarkunum innanfyri palliatión, og hon er grundarlagið, legði lunnar undir palliatión, sum fungerar í dag, og var eisini við til at seta á stovn tað fyrsta hospice síns slag í London, St Christopher's. Og hennara, hetta motto kenni, tú hevur týdning, tí tú ert tú, og tú hevur týdning allan vegin. Takk fyri. Takk fyri, Marita. Og hava tykur, er tað nakar, sum hevur hug at seta spurningar til áhugaverdu framløguna? Jú, man hevur møguleikan at seta spurningar til ein serlækna í lungasjúkum og skjótt palliatión eisini. Ja. Vit topa bara. Ja. Nei, nei. Ja. Hevur tú nakrar tankar um, í teimum fáu førum var Hansina inni á, at í summum førum røkkur mann ikki málið við palliativari viðgerð? Ja, halló, tað er bra. Í summum førum røkkur mann ikki málið við palliativari viðgerð. Hevur tú nakrar tankar um tað, sum ofta er frammi við, til dømis at tað er við onnur ting, man kann gera? Ja, altso, eg haldi, tað er viktigt, at man, vit brúka danskt orð, forventningsafstemmer, altso, at man er týðiligur um, at tað er, at, hvat skal man siga, at tað er sikkurt, at tað ber á mál, tað er sikkurt, at tað fer at vera pínufrítt, men at vit kunnu hjálpa tær til at fáa munandi minni pínu, munandi minni angist ella munandi minni trongd. Og so er kanska tað, sum tú ert inni á, at tað er tað, sum eitur palliativ sedering, og tað havi vit viljað akkurát tikið við í dag, men takk fyri spurningin. Og tað er soleiðis, at tá vit tosa um fólk, sum eru doyggjandi og terminal, og man ikki kemur á mál við tí linnan, sum man hevur roynt. Altso, viss fólk framvegis hava øgiliga ringa pínu, øgiliga ringa trongd, øgiliga ringa angist, so ber til at leggja fólk at sova. Og tað er tað, sum liggur í orðinum palliativ sedering. Og so Katla spurdi meg, er tað ikki tað sama sum aktiv deyðshjálp? Nei, tað er tað ikki. Tí tá tú gert eutanasi, ja, men so er tað ein innspenning, og so ert tú vekk. Tá tú hevur palliativ sedering, so gevur tú so mikið av doyving, at tú svevur og merkir ikki ta líðingina, sum tú annars er í. Og her er eingin tíðaravmarking, altso. Og man kann leggja fólk at sova um náttina og hava tey vakin um dagin, ella hava tey vaknað nakrar tímar um dagin. Og tað er eisini nokk so strangar lógarkarmar um akkurát tað. Og vil siga, at tað er øgiliga, øgiliga sjáldan tað er neyðugt. Eg havi faktiskt ongantíð verið við til tað. Ja, so tann møguleikan hevur man, ja. Ja. Hvat? Ja, tað sum eg sigi, eg trúgvi øgiliga, øgiliga sjáldan, at man brúkar tað. Men tað gert tú saman við til dømis læknar, sum eru serfrøðingar í doyving, at tú gevur doyving ein heilva, so tú svevur. So eg kann, ja, eg vil siga, at tað riggar. Tað riggar, viss tú gert ordiligt. Ja. Ja. Er mikrofonin her onkustaðni? Ja. Nei. Ja. Kanska eitt sindur undarligur spurningur, men kann man so tryggja sær, at tey ikki líða undir svøvni, at tey ikki hava ilt og alt tað, ella? Ja, tað eru mátar at registrera, altso, pínuekvivalentar uppá. Tað eru mátar at meta um, um tú heldur, viðkomandi hevur pínu. Og viss tú heldur, at viðkomandi hevur pínu, so mást tú doyva eitt sindur afturat. Og so kemur tað inn undir hitt, at sjálvt um tað so, tað er styttri um lívið og alt tað. Ja, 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 akkurát tað sama. Men tað er sagt, at tað er øgiliga sjáldan, tað verður tikið í brúk. Ja, men eg má siga, allar hesar smáu nuansirnar betýða ordiliga nógv. Takk fyri. Ja. Er tað nakar annar, sum hevur hug at senda ein spurning? Ja. Á, ja. Takk. Eg hugsaði kanska, at tú kundi seta eitt sindur fleiri orð á, tú segði, tú nevndi millum ein lista av líkasum mótargumentum. Her nevndi tú forholdið millum læknan og sjúkling, og so sum at sjúklingurin skal kunna stóla upp á, at læknin hevur tað besta fyri sjúklingin upp á eyga. Men av tí at, sum tú eisini skrivar hinumegin, at palliatión ikki altíð er nøktandi, og av tí at, altso, ein vanlig positión innan fyri virkna deyðshjálp er, at hon verður bara aktuell aftan á, at palliatiónin ikki riggar meir. Og at hon er bara aktuell, viss tað er nakað, sjúklingurin sjálvur ynskir. Og sjúklingurin hevur tað bara við at ynskja tað, tá ið tað er tað besta fyri hann sjálvan, sambært honum sjálvum. So í mun til at um tað broytir sambandið millum lækna og sjúkling, at virkin deyðshjálp verður ein møguleiki, og at virkin deyðshjálp kann vera tað besta fyri sjúklingin sjálvan, sambært honum sjálvum. Kanst tú seta eitt sindur fleiri orð á, hvussu tað sambandið kann vera problematiskt, viss virkin deyðshjálp er ein potentiellur møguleiki? Ja, eg kann royna út frá einum læknaligum sjónarmiði. Altso, viss eg, nú er tað bara heilt teoretiskt, men um eg nú havi møguleika fyri at geva virkandi deyðshjálp, geri eg so alt tað, sum eg kann fyri at linna støðuna? Fari eg so allan vegin? Seti eg inn við øllum? Tað vit ikki hava virkandi deyðshjálp, gevur mær eisini at, hvat skal man siga, frælsi, eg behøvi ikki hugsa um tað. Og so noyðist eg at gera alt tað, sum eg kann. Viss eg ikki noyðist, ja, men so tími eg kanska ikki at fara og marerast við at finna ein prest, ella finna ein sálarfrøðing, ella finna ein fysioterapeut, ella onkran, sum dugir tað ordiliga gott. Ja, men so, Tú ert bangin fyri, at virkin møguleiki, ella ein virkin deyðshjálp verður ein forlættur møguleiki. Eg hugsi tað, ja. Og tað er eitt eksempel. Tað var ein grein, sum eg las úr Kanada. Tað var ein avvarðandi, sum hevði eina mammu, sum var farin, og hon var so á krabbameinsdeild, og hon segði, áðrenn nakar tosar við meg um nakað sum helst, so havi eg hoyrt um, at tað er MAID, Medical Assistance in Dying. Altso, tað blívur forlætt, sum man sigur. Ja. Ja, tað er nokk tað, sum eg fari at siga mær har. Hetta her við, viss tað skuldi verið virkin deyðshjálp, verður ikki øgiliga ójavnt, serliga fyri ein lækna, tí at alt koyrir øgiliga nógv á suverena, hvussu eitur tað? Suverena autonomi. Sjálvavgerðarrættin hjá menniskjanum. Og tit sum læknar vita jú tað, at tann suvereni sjálvavgerðarrætturin hjá menniskjanum, hann er jú ikki javnur, tí at summi kunna jú úttala seg, og onnur hava kanska grúsoma pínu, men tey fáa ikki úttala seg. Verður ikki eisini ein trupul støða hjá tykkum, viss, tí tað er jú baserað upp á suverena sjálvavgerðarrættin hjá menniskjanum, sum man vil hava ein virkna eutanasi. Ja, og so hugsar tú um at her við atgongd til, hvat skal man siga, atgongd til heilsutænastur og, ja, ja, eg hugsi altso, bara sosialan ójavna, ella? Ja, altso, viss tað skal vera suvereni avgerðarrættin hjá tí einstaka. So øll, summi eru blivin so mikið dement, men pínast øgiligt, ella sum eru so mikið sjúk, at tey fáa ikki úttala seg. Og so tað er so læknin, tað stendur læknin í eini øgiliga ringari støðu. Tí øll kunnu jú ikki úttala seg, viss tað skal baserast á suverena sjálvavgerðarrættin. Nei, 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 viss tú er blivin, altso, tað er land, har sum tú loyvt, og viss tú er vorðin dementur og ikki kanst siga, at tú vilt hetta sjálvur, so ber ikki til. Altso, tá kann læknin ikki fara at siga, eg haldi, tú faktiskt burdi, lat oss siga, mannin til konuna, nú haldi eg, tú burdi at lata hana Ja, eg veit, men tað blívur ójavnt so. Tað vil siga, sum øll kann avgera um tað er, um tað skuldi verið virkin deyðshjálp. Ja, men, ja, men tað sum royndi at vísa, men tað er ikki allastaðni, at tað ber til. Men tað fer kanska at blíva, nei, hvat var tað? At man kundi hava ein framtíðarynski um at, nei, eg minnist ikki, ja, tað er heilt at byrja, ja. At vera framtíðar, man kundi hava framtíðarynski um, og viss eg nú einaferð blívi so dementur, ella so illa fyri, ella eg ikki fái svarað fyri meg sjálvan, so vil eg longu nú siga tað at tá eg komi so langt út. Ja, eg veit ikki, um hatta var svar upp á spurningin hjá tær. Ja. Bara ein spurningur afturat? Ja. Á, ja. Tað er bara ein spurningur til at tað var klárt at í USA so eru læknarnir einigir um, at teir ikki ynskja aktiva deyðshjálp, og allíkavæl eru tað nakrir statar í USA. Hvussu ber tað til? Ja, og til læknafelagið, amerikanska læknafelagið, sum sigur tað ímóti, og tað er mær øgiliga áhugavert, tað gloymdi eg at siga, at tað eru 11 statar í USA, sum loyva tí. Og tí hetta er politiskt bestemmað. Tað er ikki læknarnir, sum siga, "Nú skulu vit hava aktiva deyðshjálp." Tað eru læknar, sum eru fyri og ímóti, men tað eru politikararnir, sum bestemma tað. Og tað er sum Mette Frederiksen, sum í síðsta ár ella fyrra ár, sum segði tað her í Bornholm, men nú skulu vit tosa um aktiva deyðshjálp. Tað er statsministarin, sum kemur fram við tí, og politikararnir, sum í síðsta enda avgera, um tað er loyvt ella ikki. Ja. Ja. Nei, eg hugsaði bara í mun til hatta her við, altso, autonomina hjá tí einstaka, og eg veit, at niðri í Belgia, har eru tað tríggir bólkar, sum man hevur sagt hava ikki rætt til deyðshjálp, og har niðri kallar man tað fyri diskriminering av deyðshjálpini, tí tey hava jú, og tað eru tey, sum eru dement, og tey, sum eru for tíðliga fødd, og psykiatriskir sjúklingar. Tey fáa ikki loyvi til at velja deyðshjálp. Ok. Ja, eg havi kent meg inn í allar detaljur, so tað, ja, tykir tað at siga. Ja. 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 Tað er fínt. Ja, eg veit ikki. Vit, bæði tú og Hansina tosa um, nevndu líka heilt stutt, at tað krevur tíð. Palliatión krevur tíð. Ja. Og tað ger tað jú. Ja. Nakað sum vit ikki altíð hava, tá vit skulu vera úti her. Í Danmark snakka tey ræðuliga nógv um, at tað eru ACP-samtalur. Advanced Care Planning. Er tað nakað, sum tit hava fokus uppá, meira fokus uppá í Føroyum eisini? Eg hugsi úti á Landssjúkrahúsinum, men eg arbeiði sjálv úti í kommununi, so Eg sakni tað faktiskt ordiliga nógv, og sum eisini kann vera ein fyrireiking upp á hvat man sjálvur ynskir, í mun til at tað er fyri og ímóti og so. Ja. Tað sakni eg. Ja. At vera aktivt. Ja, altso, ACP stendur fyri Advanced Care Planning, at tað vil siga at tú in advance, altso tú planleggur í góðari tíð. Og tað er nakað sum vit royna at arbeiða við í palliatiónini, og tað er eisini nakað sum eg royni at arbeiða við í mítt egna lungaambulatorium. At eg tosi við fólk sum eru svært lungasjúk, men hvat kundi tú hugsað tær, hvat ætlar tú tær, hvussu heldur tú at framtíðin hjá tær sær út um eitt ár? Og hvørji ynski hevur tú í framtíðini? Hvat, fyri tað næsta árið, hevur tú ætlanir? Og so kunnu fólk siga, ja, men eg ætli mær til eina konsert í Danmark næsta ár, at man fer við Norrønu, ok, hvussu kunnu vit fáa tað at bera til? Ella, eg havi eina konfirmatión næsta summar, tað vil eg gjarna uppliva. Ok, so taka vit tað. Og seta sær nøkur mál, og hvussu kemur man fram til tey mál? Og tað kann man sjálvandi gera bæði, tá man tosar um eina einkulta sjúku, men eisini fólk sum hava nógv elendigheit, altso, tað eru øgiliga nógv fólk sum eru multisjúk, sum vit siga, tað. Og tað kann vera akkurát líka keðiligt sum at hava krabbamein ella eina sværa lungasjúku. Og hvør skal gera tað? Altso, tað fólk sum eru hjá kommunulækna, har haldi eg, at tað er uppgávan hjá kommunulæknum, tey sum ganga hjá okkum, har mugu vit tora at vera klár til samrøðuna. Ja, akkurát, og tað er tað sum eg hugsi nemliga, ja. Og at tað er, at man hevur tíð til at taka samrøðu, tí støðan broytist. Ja. At man hevur tíð til at taka fatur í samrøðuna aftur, altso, sum støðan broytist. Ja. Ja, tað bara ein tanki. Ja, ordiliga gott. Og tað tekur tíð, og tað krevur vitan, og tað krevur eisini dirvi, at man torir, og vit tora. Yes. Ja. Takk fyri allar spurningarnar. Og takk fyri, Marita og Steinunn. Takk fyri. Túsund takk fyri. Takk fyri at tú kom. Eg veit ikki, hvat tað var. Á, ja. Nú fer tað at vera ein kaffipausa. Og okur fara at møtast aftur her 10:40. Kaffi stendur á borðinum inni í kaffistovuni. Og tað eru eittgangsgløs. Nú er tað sort óró, men viss tað er, at man hevur hug til at hugsa um umhvørvið, so kundi man tikið tað lítla eittgangsglasið við sær og brúkt tað eina ferð afturat. Men annars standa tað skrellispannur allastaðni inni í hesum rúminum. Ja, vær so góð. sindur aftur. Halló? Halló? Hoyrir mann nakað? Mann hoyrir einki. Magne? Nær skal tendrast? Ja, eg havi. Halló? Hon riggar. Ja, ordiliga gott, ja. Hey. Nú fara okur so aftur í gongd. Og eg fari at bjóða, orsaka, Olsen. Ja, Jákup Olsen, sum er formaður í Sjúklingaráðnum. Er hann komin inn? Ja, hey, vælkomin. Ja. So er bara spurningur um vit hava tíð til at bíða til øll hava sett seg niður, ella ergiligt at tey ikki fáa alt við. Ja. Tað fáa vit at vita aftaná. Eg kann gott. Nice. Ja. Hey. Nå, nú sløkk tað. Er hon frá? Á, ja. So, nú má tað vera við at vera klárt, tá. Eg var eitt sindur for skjót at bjóða Jákupi upp. Ja, ja, tað. Ja, nú haldi eg, at eg fari at bjóða teg vælkomin eina ferð afturat, Jákup, sum er formaður í Sjúklingaráðnum. Ja. Vælkomin. Takk. Ja. Góðan dag, øll tit, sum eru komin saman her. Ja, eg eiti Jákup N. Olsen, og so er tað onkur, sum spyr N. N stendur fyri Napoleon. Jákup Napoleon Olsen. Og so vil eg siga takk til tykkum í Etiska ráðnum, at tit tora at skipa fyri einum sovorðnum stevni, sum hevur eitt so viðbrekið evni sum virkin deyðshjálp í Føroyum. Og stutt kunning um, hvat Sjúklingaráðið er. Vit eru fimm limir í Sjúklingaráðnum. Og tað er soleiðis, at tað er landsstýrisfólkið í heilsumálum, sum velur ímillum uppskot frá sjúklingafeløgum, hvør skal vera í Sjúklingaráðnum. Og sum sagt, vit eru fimm limir í nevndini, og tey, sum hava innstilt okkum, tað er MEGD, Alzheimers Felagið, Gigtarfelagið, CP, Heilafelagið og Krabbameinsfelagið. Men sjálvandi, vit umboða allar sjúklingar. Og uppgávurnar, bara heilt stutt, hjá Sjúklingaráðnum, tað er at ráðgeva landsstýrisfólkinum í heilsumálum í samband við lógir og uppskot og annað, sum verður lagt fyri okkum. Og vit kunnu eisini viðgera evnir, sum hava við sjúklingar at gera, og tær viðgerðir, sum kunnu fáast á sjúkrahúsinum. Og evnið hjá mær er, hvussu hugsar sjúklingurin? Tá vit spyrja, hvussu sjúklingurin hugsar um virkna deyðshjálp, tá kunnu vit líka so væl spurt, hvussu hugsa vit, vit sum sita her í dag? Og grundin til, at eg eri so glaður fyri, at vit í Sjúklingaráðnum fingu møguleikan at siga okkara hugsan til spurningin virkin deyðshjálp, er, at sjónarmiðini hjá okkum eru hoyrd áðrenn trýstið kemur um at broyta lógina í Føroyum um virkna deyðshjálp. Tað, sum eg komi at siga, er úrslitið av orðaskifti í sjúklingaráðnum, og tað umboðar sjónarmiðini hjá okkum, sum sita í ráðnum. Tað byggir ikki á nágreiniligar kanningar á økinum, og eingi hagtøl eru tøk. Og tað er ikki evidensbaserað sum so. Vit í sjúklingaráðnum eru komin til ta niðurstøðuna, at í samband við virkna deyðshjálp eru nøkur evni, sum hava størri týdning enn onnur. Tað eru nøkur atlit, sum mugu takast, áðrenn komið verður til spurningin um virkna deyðshjálp. Og í orðaskiftinum komu vit eisini inn á etiskar og átrúnaðarligar spurningar. Spurningar til dømis um lívið er heilagt og um lívið er gudgivið. Men hesir spurningar lótu vit liggja, tí teir verða viðgjørdir av øðrum fyrilestrarhaldarum seinni. Sum vit hugsavnaðu okkum um sjónarmiðini hjá sjúklinginum, komu vit til ta niðurstøðu, at vit í høvuðsheitum eiga at hugsa um hesi evni, sum tit síggja her á skíggjanum. Sjálvsavgerðarrætt, frítt val, trýst, palliatión, linnan, virðing, rák og royndir aðrastaðni. Vit byrja við sjálvsavgerðarrættinum. Hvat merkir sjálvsavgerðarrættur? Yvirskipað kunnu vit spyrja, um vit ikki sjálv hava rætt til at enda lívið. Er tað rætturin til at enda lívið, sjálvmorð, rætturin til at fáa hjálp til at enda lívið, assisterað sjálvmorð, ella er tað tað, sum er evnið í dag, rætturin til virkna deyðshjálp? Har tað er samfelagið ella heilsuverkið, sum virkar fyri, at ein doyr. Harafturat kemur rætturin til at broyta meining, samtykki, afturtøka av samtykki, og um eg havi skrivað undir, at eg ikki skal uppvakjast, um eg fái hjartasteðg, ella ikki skal viðgerast longur, so má eg hava rætt til at broyta meining. Ella um eg havi sagt, at eg vil hava virkna deyðshjálp, tá eg komi til eitt ávíst punkt. Tað er ikki vist, at eg meini tað sama, tá eg eri frískur ella ikki doyggjandi, sum tá eg eri deyðasjúkur og doyggjandi. Eg kann siga nei til eina viðgerð. Til dømis, eg ynski ikki at fáa kemoviðgerð ella palliativa viðgerð. Somuleiðis kann eg ikki krevja at fáa eina ávísa viðgerð. Eitt annað er rætturin hjá avvarðandi. Hvussu er tað, tá tann sjúki ella skaddi ikki er førur fyri at siga sína hugsan? Hvat kunnu avvarðandi tá gera? Síðani koma vit til frítt val. Hvat er frítt val? Hvør skal velja? Nær skal mann kunna velja? Kann talan í veruleikanum vera um frítt val? Í dag hálova vit, at vit sjálvi avgera, hvat vit gera. Eingin annar skal bestemma yvir okkum. Tað meini eg sjálvur. Men vit mugu ikki gloyma, at vit eru ein partur av einum felagsskap, einari familju og einum samfelag. Tað at vera eitt menniskja er at vera knýttur at og avhangigur av øðrum menniskjum. Tá eg eri alvorliga sjúkur, fái eg eisini royndir av, hvussu ómetaliga bundin eg eri av øðrum menniskjum. Etiska ábyrgdin verður tí størri hjá hinum, tess veikari og hjálparleysari eg eri sum sjúklingur. So tá vit tosa um eitt frítt val, mugu vit hugsa um heildina, familjuna og nærsambondini. Og nú koma vit til nakað, sum kann ávirka okkum so, at talan í veruleikanum ikki verður um eitt frítt val, nevniliga spurningurin um trýst. Tí tað kann uppstanda eitt trýst til at velja virkna deyðshjálp. Trýst kann koma bæði uttanífrá og eisini innanífrá. Og vit kunnu spyrja, um sjúklingar kunnu koma at kenna seg trýstar til at velja virkna deyðshjálp. Uttanífrá kann tað møguliga ósagt blíva roknað við, at ein velur aktiva deyðshjálp, tá ið mann kemur til eitt ávíst punkt sum terminalur sjúklingur. Ella tá talan er um fólk, sum hava mist mest sum allar førleikar, kann hugsanin um tað fíggjarliga tá koma inn. Palliativ viðgerð, tað vita vit, hon kostar nógv. Og tað er eisini dýrt at halda alvorliga skadd fólk á lívi. Tað kostar nógvar pengar. Sjálvur havi eg verið virkin í Krabbameinsfelagnum í nógv ár og verið við til at gjørt tvey álit um hospice og palliatión í Føroyum. Eg havi eisini tosað við nógv doyggjandi fólk og terminalt sjúk fólk. So hetta er mín persónliga, subjektiva meting um, hvat kann elva til trýst. Eg skal geva eitt dømi. Eitt landsstýrisfólk í heilsumálum kom við einari útsøgn, sum eg persónliga helt vera óetiska. Tað var um sparingar í heilsuverkinum. Eitt av sparitiltøkunum var at avmarka brúk av tí dýra heiliváginum til krabbameinssjúklingar og aðrar sjúklingabólkar, sum vóru í viðgerð. Ein eldri maður, sum tá hann hoyrdi, at heilivágurin, sum hann fekk, var dýrkaður nógv, helt hann fyri, at yngri sjúklingar heldur áttu at fingið dýra heilivágin. Hann fekk samvitskubit av, at samfelagið skuldi brúka so nógvar pengar upp á hann. Hann var jú ein gamal maður og hevði ikki nógv ár eftir allíkavæl. Útsøgnin førdi til eitt trýst innanífrá hjá hesum manninum. Eg hevði ein fund við landsstýrisfólkið, sum hevði havt hesa útsøgnina, og segði, at tit hava eina stóra ábyrgd, tá tit úttala tykkum, at tit hugsa um, hvør móttakarin er. Vit eru menniskju og eru í einari sárbarari støðu, tá ið vit eru sjúk. Mann kann hugsa, At slíkir tankar kundu stungið seg upp í sambandi við virkna deyðshjálp. Síðan koma vit til palliatión, ella linnan, sum Hansina greiddi so væl frá. Vit mugu til eina og hvørja tíð hava bestu palliatiónina og syrgja fyri, at vit hava nýggjasta vitanina innan økið. Tað er sera týðandi. Annaðhvørt hevur mann eitt virkið lív til deyðin kemur, ella er tað virkin deyðshjálp. Eg veit væl, at grásonur eru, har fakfólk taka støðu í hvørjum einstøkum føri. Men eisini tí mugu vit hava greiðar leiðreglur fyri, nær palliatión endar og nær tað er virkin deyðshjálp. Síðani koma vit til eitt evni, sum hevur alstóran týdning. Tað er virðing. At vit verða vird alt lívið. Vird, tí vit eru menniskju. At signalera, at tú hevur eitt virði. Og tað hevði ikki verið betri ella nemmari fyri øll, um tú ikki vart her. Tú ert ikki bara til besvær. Vird uttan mun til heilsustøðu ella brek og veikleikar. Her eiga ongar cost-benefit ella kost-nyttu metingar at gerast, og at vit kenna okkum vird sum menniskju. Hetta er ein trupulleiki, at eg blívi so turrur í munninum, men tað er tí, at eg eri fyrrverandi krabbameinssjúklingur, so vita tit tað. Tað er ikki gott nokk at siga ella hava leiðreglur um virðing. Virðing má merkjast. Vit mugu verða hoyrd og sædd. Virðiligt samskifti er ein týðandi partur av hesum. At tosað verður við sjúklingin, at hava virðing fyri óttanum og hugsanum hjá tí einstaka sjúklinginum. Tað kann vera so ymiskt, sum nívir tey. Tað eru tankar og ivamál av ymiskum slag, sálarligir, andaligir, praktiskir og heilsuligir. Tað gevur linna og frið at luta hesar tankar við onnur og at vera í støðuni saman. At tora at møta óttanum er sera avgerandi. Tey flestu ynskja at kenna seg trygg í, at tey fáa eina góða og friðarliga burturferð. Tað vil siga, at tá má mann hava ásannað, at mann skjótt skal doyggja. Ótti er ofta fyri at koma í eitt deyðsstríð, møguliga at skula kvalast. Við at hava virðing fyri hesum óttanum og at kunna vissa tey um, at tað ber til at linna í seinastu løtunum, tað hjálpir. Tí eingi menniskju eru eins. Eingin familja er eins. Eingin sjúkugongd er eins. Og eingin burturferð er eins. So koma vit til rák og royndir aðrastaðni. Hvussu hevur virkin deyðshjálp roynst, har tað verður praktiserað? Er vandi fyri eini glíðibreyt? Orðið glíðibreyt er so negativt ladað. Men sum samfelag mugu vit hugsa um, hvørjar avleiðingar kunnu standast av teimum avgerðum, sum vit taka í dag? Kann gongdin broytast, so sum hent er til dømis í Hollandi, har tey hava havt virkna deyðshjálp í eini 40, 50 ár? Har tað ikki einans snýr seg um deyðasjúk fólk við nógvari pínu, sum krevja aktiva deyðshjálp, men eisini um fólk, sum sjálvi halda, at teirra lív ikki er so spennandi longur, og at tey tí ynskja at enda lívið. Viðhvørt eru tað eini hjún, sum ynskja at doyggja saman. Er tað tað, sum vit sum samfelag ynskja? Um vit nú draga saman um, so hevur Sjúklingaráðið ikki tikið støðu til, um vit eru fyri ella ímóti aktivari deyðshjálp. Men sum nevnt halda vit, at tað er neyðugt at umhugsa spurningarnar um sjálvsavgerðarrætt, um valið er frítt, trýst bæði uttanífrá og innanífrá, palliatión, linnan, virðing. Og hvat kunnu vit læra av rákum og royndum aðrastaðni frá? Eisini halda vit, at tað er gott við ráðstevnum sum hesari at lýsa evnið, so vit fáa eitt gott kjak og eitt upplýst kjak. Tí virkin deyðshjálp er ikki bara ein spurningur um fyri ella ímóti. Her eru so ómetaliga nógvir smálutir og so nógv atlit at taka, sum nógv okkara als ikki hugsa um. Takk fyri. Takk fyri, Jákup, formaður í Sjúklingaráðnum. Nú fór eitt sindur, tú kom eitt sindur seint í gongd, tí at hetta gekk eitt sindur seint at fáa sett seg niður í sovorðið. Men er tað nakar, sum hevur onkran spurning til Jákup? Ja. Ja. Ja, stóra takk fyri, tað var sera áhugavert. Tú dugir altíð væl at greiða frá. Viðvíkjandi palliatión og linnan, her nevndi tú, at tað kundi vera ein glíðandi yvirgongd millum tað er passiva og aktiva deyðshjálp. Upplivir Sjúklingafelagið, at í Føroyum er tað, at ikki er greiður skilnaður millum? Eg vil siga, at tað, sum er komið fram í morgun, tá, nú eri eg hvussu betri upplýstur, enn eg var áður. Vilt tú spyrja? Tað er ordiliga deiligt, at tú ert betri upplýstur. Eg eri akkurát líka óupplýst enn, tí viðvíkjandi. Eg fornemmaði eitt lítið sindur, at tit upplivdu, ella tað, sum tú segði, var, at tit upplivdu, at tað var ein glíðandi yvirgongd ímillum tað við tí palliatiónini yvir í aktiva deyðshjálp. Ja. Har sum eg, og tí uppfattan, og sikkurt onnur við mær, at har er ein totalt grundleggjandi munur á tí palliativa og tí aktivu deyðshjálpini. Ja. Men hugsa bara, hvussu, hvar er, kanst tú líka skera út í papp fyri mær, hvar Sjúklingafelagið er? Hvussu tey síggja støðuna í Føroyum í dag? Nei, eg vil siga, at tá ið Marita greiddi frá muninum ímillum, tað kom ein spurningur her, tá ið mann gav heilivág til tey, sum vóru í palliatiónini, var tað soleiðis, at mann framskundaði deyðan, og hon svaraði aftur: "Nei, tað ger mann ikki." Og tað var faktiskt tað, sum lá í tí, sum eg segði. Er tað greitt? Ja. Er tað nakar annar? Er tað? Ah, ja. Ja, tit umboða sjúklingar og avvarðandi. Hvussu, ella hoyra tit hetta evni verða reist, at fólk vilja hava møguleika at fáa virkna deyðshjálp? Nei. Tað er ikki nakað, sum vit hava fingið nakran beinleiðis spurning, tað kann eg svara. Men tað er kanska meira tað, sum vit hava verið upptikin av, tað er palliatiónin, at hon verður so væl útbygd, sum eg nevndi. Og vit hava eisini verið inni á hesum her, at vit burdu havt eitt hospice í Føroyum. Og mín persónliga meining, tað er tað, at vit kundu brúkt Drotning Alexandrines Hospital og farið at hugsa eitt sindur annarleiðis og gjørt tað til eitt hospice, sum hevði samband við Landssjúkrahúsið, og kanska gjørt ein sjálvsognarstjórn, sum kláraði at seta húsið í stand og so arbeitt víðari. Hetta kann vera til Eydis. Ja. Ja. Bara hatta greitt. Ja. Er tað nakar annar, sum hevur ein spurning? Nei? Viss tit hava onkrar spurningar, kann gott halda troyggjuna í steðginum ella eitt ella annað. Skal. Ja, akkurát. Hatta var eitt tilboð. Ja. Hatta var eitt tilboð. Ja. So fari eg at takka fyri. Ja, ja, takk. Ja, takk fyri. At tú kom og varpaði ljós á hetta evni. Takk. Takk fyri. Takk. Ja. Tað kom eini boð inn her um, at tað stendur ein reyður Ford Transit uttanfyri við ljósum. So, ok, viss onkur eigur ein sovorðnan buss, ein sovorðnan rugbreyð sum er reytt, ein reyður Ford Transit, so stendur hann við ljósum og kanska ikki tendrar. Man kann fara út aftanfyri, viss man vil sleppa seg diskret út. So kemur man bara upp eftir. Ja. Ja, tað sær ikki út sum nakar her inni í eyran. Man veit í hvussu er, um man hevur ein reyðan bil. Tað veit eg. Ja. Ja. Áðrenn at eg fari at bjóða Eriku vælkomnan til ta næstu framløgu, so fari eg at siga, aftan á innleggið og spurningar til Eriku, so fara okur út at eta døgurða. Og tað er inni í matarhøllinum. Og øll tey, sum hava meldað seg til, tey hava eisini meldað seg til døgurðan. Og viss man er heldigur, so kann man stilla seg eitt sindur aftaná, kanska, og vita um nakar eftir. Annars so er tað matstøð rundan um hetta húsið nokk so tætt við. So, ja. So fari eg at bjóða vælkomin til tín, Erika Heyfield. Og tú er lektari í samfelagsvísindum. Vælkomin. Ja, takk fyri tað. Ja, takk fyri, og takk fyri, at eg var boðin at vera við til hetta týðandi tiltakið, til hetta týðandi kjakið. Sum sagt, so eri eg lektari í samfelagsvísindum, og tað, sum eg fari at leggja fram í dag, tað er grundað á mína gransking, og tað er gransking um sambond í smásamfelagi. Og tey, sum hava skipað fyri og eru samd, meta tað, at kjak um, hvussu okkara sambond eru í einum smásamfelagi, hava týdning fyri, hvussu vit eisini kjakast um og hugsa um versluna deyðshjálp. Tað, sum eg fari at gera, er at byrja við at tosa eitt lítið sindur um mentan og deyða. Og so fari eg inn á meira yvirskipað viðurskifti um sambond í smásamfelagnum. Tá eg sigi smásamfelagnum, so er tað eisini grundað á gransking í øðrum oyggjasamfeløgum. Og so vendi eg í endanum aftur til virkna deyðshjálp og hvussu hetta møguliga kann blíva partur av kjakinum, hvørjar spurningar tað reisir, og eventuelt eisini hvønn týdning tað kann hava fyri virkna deyðshjálp. So eg seti spurningin, í hvønn mun kunnu sosial sambond í smásamfelagnum ávirka, og hvussu kunnu tey gerast partur av kjakinum um virkna deyðshjálp? Deyðin og samfelagið, ja, nú komi eg frá einum samfelagsvísindaligum perspektivi. Og ikki tykkum at siga, deyðin, hann er universellur, vit skulu øll doyggja, hann er lívfrøðiliga givin. Men Selen og Rakoff vísa eisini á, at how we die, where we die, how we commemorate death, and how we think about dying and death is as varied as any human practices. Tað vil siga, deyðin er ikki bara eintýdigur, hann er kulturelt betingaður, hann er knýttur at mentan. So hann er vovin inn í onnur virði, sum vit hava í samfelagnum. Okkara kenslur. Og í samfelagnum er tað enntá, tað er ikki universelt, hvussu vit føla um deyða. Og hann er vovin inn í trúgv og ritualir og normar, og tí hava øll samfeløg deyðsmentanir. Hvis vit fara til eina jarðarferð í øðrum landi, so síggja vit ofta, at tað kunnu vera týðandi munur á, hvussu vit praktisera tað at hava jarðarferð. So tá vit hugsa um hesi viðurskiftini, so snýr tað seg eisini um at hyggja eftir, hvussu er okkara mentan, og hvussu kann tað ávirka, hvussu vit hugsa um hesi viðurskiftini. Og ein granskari, hann uppsummerar tað við at siga: "Death imitates life." So hyggja vit eftir samfelagnum, so kunnu vit eisini, og virðini, so kunnu vit síggja eitt lítið sindur, fáa eitt sindur innlit í, hvussu vit hugsa um deyða eisini. Og nú var Jákup í framløguni frammanundan inn á hetta her við sambondini, og tað haldi eg, at hann úttrykti so ótrúliga væl. Tí at lívið er so djúpt relationelt, og tað er deyðin eisini. So vit noyðast at hugsa forbí tað individualistiska, sum man ofta ger, haldi eg, í tílíkum kjakum. Og hvussu so í ávísan mun, men tað varierar eisini millum ymisk lond. So deyðin og umsorgin við lívsenda, hann er vovin inn í relatiónir við familju og vinir og netverk, og ikki minst eisini tey professionellu, sum eru um fólk, sum eru doyggjandi. So vit kunnu ikki, er mítt argument, vit kunnu ikki fult belýsa ella skilja virkna deyðshjálp sum ein rættur ella val frá einum individualistiskum sjónarhorni. Vit noyðast eisini at hugsa samanhangin av relatiónum inn í hetta her. Nú fari eg at hyggja eftir, og hetta her er grundað á mína gransking og eisini gransking í øðrum oyggjasamfeløgunum. Altso, hvat er tað fyri eyðkenni, sum vit hava við sambond í Føroyum? Og hvussu ávirkar hetta, hvussu vit navigera í hesum samfelagnum? So tá eg sigi, tá eg komi inn á hesi eyðkennini, so sigi eg tað ikki hvørki sum nakað gott ella ringt. Tað er bara, og tað kann blíva gott ella ringt, ella neutralt. Og tað ávirkar eisini, hvussu vit sum fólk navigera í hesum samfelagnum. So eg havi býtt hetta upp í fýra eyðkenni. Vit hava øgiliga samanhangandi sambond, vit eru øgiliga bundin at hvørjum øðrum, og vit hava ein tættleika í okkara sambondum, og so hava vit eisini øgiliga skiftandi samleikar. Tað, sum eg nú fari at gera, er at gjøgnumganga hvørt av hesum her, meira á ein yvirskipaðan plani og ikki beinleiðis knýtt at virkna deyðshjálp, men eg bjóða tykkum inn til at hugsa hesi viðurskiftini inn í virkna deyðshjálp. Men áðrenn eg fari inn í hvørt av hesum, so ætli eg at deila við tykkum eina støðu, eina granskingarstøðu hjá mær, ein heilt alminnilig granskingarstøða, har tit sikkurt kenna eisini aftur eigentliga tað, sum hendir í hesari støðuni. Men hetta er ein støða, har sum eg siti yvir av einum manni, og eg skal gera eina samrøðu við hann, og skal forklára honum, hvat hendan her verkætlanin snýr seg um, og hvør eg eri, og so víðari, og eigentliga tryggja mær, at hann samtykkir. So hetta her er støðan, hetta er frá mínum feltnotum. Har eg sigi, eg sat við borðið hjá tí manni, sum eg skuldi hava eina samrøðu við. Vit vóru í stovuni hjá honum í Suðuroynni. Áðrenn vit hittust, hevði eg bæði í telefonsamrøðu og skrivliga givið honum upplýsingar um granskingarverkætlanina hjá mær, um mín leiklut og mítt starv á Setrinum. So meðan vit sótu og fingu okkum kaffi, so tók eg aftur í aftur um granskingina. Eg kunnaði um verkætlanina og gav honum nóg nógvar upplýsingar, metti eg, sum vóru neyðugar. So tosaðu vit um samtykki og um at alt tað, sum hann segði, fór at vera í trúnaði, og hvussu hansara íkast fór at vera brúkt í granskingini. Tá eg helt, at vit høvdu umrøtt verkætlanina nóg væl, spurdi eg, um vit skuldu fara at byrja samrøðuna. Tá hugdi hann á meg og svaraði: "Áðrenn vit byrja, má eg vita, hvønn eg tosi við? Títt eftirnavn, hvaðani stavar tað? Hvørja familju hoyrir tú til?" Og vit kenna hetta her. Og hetta her, tað sum eg vil siga við hesum er, hetta handlar ikki bara um forvitni. Hetta handlaði eisini um at finna út av, hvat netverk eg hoyrdi til, tí tað dikteraði eitt sindur, hvat var trygt at siga í rúminum. Tí hann samtykkir ikki bara til mín sum granskara, hann samtykkir eigentliga í tí breiðara perspektivi til, hvat eg hoyri til. So, tað er hetta her við samanhangandi sambond, tað fyrsta av hesum eyðkennunum. Vit hava jú fleirsambond. Vit hittast alla tíðina í ymiskum samanhangum. Vit kunnu vera professionell og arbeiða í einum sjúkrahúsi og samstundis fara heim og hitta tey somu fólkini í okkara grannalagi. Vit kunnu vera familju við tey, sum vit arbeiða við, og so framvegis og so framvegis. Eg behøvi ikki at forklára tað, tit kenna tað. Og tað ger so tað, at tá vit skulu eigentliga relatera okkum til hvønn annan í okkara samfelagi, so hava vit hug at líkasum plasera fólk, hvørji netverk tey hoyra til, sum hesin maðurin eisini gjørdi í samrøðuni við mær. So samrøðurnar blíva ofta nokk so persónsgrundaðar, og vit hava jú henda tørvin at plasera hvønn annan. Og hetta er nakað, sum vit eru kanska, vit sum hava búð her meir ella minni alt lívið, vit eru von við hetta her, vit navigera tað, og haldi eg, mínar royndir eru tær, at ofta, serliga fólk, sum arbeiða í størvum, sum kanska nógv av tykkum gera, við fólk, tá tey eru útsett, tað kann vera sálarfrøðingar, læknar, sjúkrarøktarfrøðingar, lærarar, tey, sum arbeiða í barnavernd og so framvegis, eru ofta meira tilvitað um hetta her, at kunna navigera hesi sambondini enn nógv onnur. Men tey, sum ofta síggja tað mest týðiliga, tað eru útlendingarnir. Tey skilja einki av tí heila. Og eg havi granskað rættiliga nógv í tilflyting. Og tað var ein, altso, tey siga tað meir ella minni øll. Tí hetta her er ikki, tey flestu koma frá støðum, har sambondini ikki eru so tøtt. So hesar myndirnar skulu so ímynda øll hesi netverkini av sambondum, sum vit hava í høvdinum. Og ein maður segði, hann segði tað so væl, hann segði: "Eg skilji ikki føroyskar samrøður. Tað tykist, sum tær altíð snúgva seg um at finna út av, hvussu fólk hanga saman, hvør kennir hvønn, og hvussu sambondini eru skipað. Tað er næstan sum um, at tey ganga runt við einum mentalum korti av sambondum í høvdinum." Hann segði: "A cognitive map of relations." Og tað, tit kenna tað her, man kanska hevur eina fakliga diskussión um okkurt, so sigur onkur: "Bíða, bíða, bíða, hvør var tað har? Petur?" Jú, so steðgar øll samrøðan, so skal man líka finna út av, at Petur, sum er giftur við Petrinu, tey fluttu heim fyri trimum árum síðan, búgva í Hoyvík síðan, og so víðari. Og so kann samrøðan halda fram. Men hetta her er øgiliga fremmant fyri fólk, sum koma aðrastaðni. So av tí sama, so er samfelagið øgiliga transparent, og sjálvt um vit kanska hugsa, at vit eru partur av Vesturheiminum onkursvegna, eitt individualiserað samfelag, so verða vit stadigvekk sæð eisini, vit verða sæð sum individ, men samstundis gjøgnum linsuna av at hoyra til familjur ella netverk. Firouz Gaini sigur, at Føroyar is a society where every citizen has many positions and functions. Every individual has several different hats to wear. The same persons meet in different arenas with different agendas and societal roles. Hyggja vit so eftir aðrari oyggjagransking um nemliga professionellar leiklutir, so eru okkara leiklutir, okkara professionellu leiklutir, tær blíva ofta sindur blandaðar. Tað verður kanska forvæntað, at vit arbeiða út um okkara starvslýsing, og tí verða vit ofta sæð sum at vera øgiliga fleksibel fólk. Samstundis blíva leiklutirnir ofta víðkaðar. Vit fáa størri rásarúm at forma uppgávurnar á einum arbeiðsplássi. Ofta er tað minni hierarki og minni eftirlit. So tað hevur týdning. Nú vendi eg mær til tað næsta, sínámillum bundin sambond. Altso, vit eru interdependent, sum tað eitur á enskum. So sjálvt um vit eru eitt slag av individualiserað samfelag, so eru vit bundin øgiliga nógv at hvørjum øðrum. Og sambondini blíva meira flótandi. Tey flóta inn í hvørt annað, tí at vit hava so nógvar leiklutir, ofta í somu støðu. Men av tí vit eru fá og kenna so væl, so blívur sosiala eftirlitið eisini tað meira. Og tað kann kennast sum ein straitjacket, sum man sigur á enskum. So valdið kann gott flóta øgiliga nógv. Vit kunnu vera leiðari hjá einum persóni í einum konteksti, og í einum øðrum konteksti eru vit vinfólk. Og tað, sum hetta ofta hevur við sær, tað er tað, at man plagar at siga, at tað hevur ein homogeniserandi ávirkan. Vit koma at líkjast kanska meira, og ymisleiki kann gott blíva meira torførur og meira stigmatiseraður. Men vit vita eisini tað, at tá vit eru bundin av hvørjum øðrum, tá hava vit tørv á hvørjum øðrum aftur. So vit blíva eisini tilvitað um ikki at brenna brýr. Og tað, sum so ofta hendir, er tað, at ofta so siga vit ikki frá, hvis onkur traðkar við síðuna av ella ger nakað, vit føra kanska ikki fram kritikk. Men tað, sum eisini kann henda, tá vit eru bundin av hvørjum øðrum, tað er tað, at tað bæði kann halda systemið frá at handla, men tað kann eisini gera tað ført fyri at virka. So hvis eg kann geva eitt dømi, ein lærari, sum á ein ella annan máta gjøgnum sínar kanalir finnur út av, at tað er øgiliga torført hjá einum barni heima við hús. Har tey hava formliga ikki fingið ta vitanina, men tað kann gera tað, at tey kunnu seta inn á onkran máta við ta vitanina. So tað kann eisini vera positivt. Men av tí sama so fáa vit fleiri etiskar tvístøður, og gegnið kann vera øgiliga avbjóðandi at umsita í tílíkum samfeløgum. So er tað tættleiki í sambondunum, ella á enskum kalli eg tað fyri intimacy í relatiónum. Tí vit vita øgiliga nógv um hvørt annað. Og tá vit vita so nógv og hava fleiri leiklutir, so blívur hierarkiið ofta, tað blívur meira egalitert, tað blívur minni hierarki, tí tað kann gott vera, onkur hevur eitt tignarligt starv, men vit vita eisini kanska, at tey dumma seg í býnum síðstu viku, til dømis. Og tá vit so hava samband við organisatiónir ella skipanir ella yrkisfólk, so blívur tann relatiónin ofta meira menniskjanslig enn í øðrum samfeløgum. Vit eru í minni mun eitt nummar, tí vit kenna fólkini aftur. Vit vita, at Petra er relaterað til vinkonuna hjá mær, og tað er torført her, og hvussu kann eg hjálpa her, og so víðari. Og í oyggjasamfeløgum sum okkara, so síggja vit eisini tað, at tað blívur øgiliga tætt ímillum politikarar og fólk. Og tað, sum viðhvørt hendir, tað er tað, at tað hevur ávirkan á politikk. Upp á gott og ónt, sum man sigur. Men av tí vit kenna so væl, so kann orðaskiftið ofta vera harðligt og øgiliga persónstengt, og fólk skulu bøta fyri skommina hjá øðrum. Og hetta kann gott ganga í fleiri ættarlið. Tað er hetta slagið. So tað, sum vit gera, tá ið samfelagið er so lítið, vit hava lyndi til at parkera feilirnar, sum fólk gera, vit avskriva ikki fólk, men viss tey traðka við síðuna av seinni, so kann happing virkjast aftur. So komi eg til tað seinasta, skiftandi samleikar, sum liggur implisitt í øllum, sum eg havi sagt áður. Vit hava jú flótandi samleikar. Vit eru sum í hesum her granskingarstøðuni, sum eg vísti tykkum, eg kom inn, og eg var ikki bara granskarin. Líka sum, óansæð um eg royndi bara at vera granskarin. Eg var eisini ein, sum hevði eitt eftirnavn, sum hann vildi knýta til eitt netverk. So ofta, serliga hjá ungum fólkum, so blívur tað trupult at skapa sín samleika, tí ung fólk eru í ferð við at finna seg sjálvi, og tað kann vera torført, tí at mørkini eru so øgiliga greið í føroyska samfelagnum. Tí viss tú gert ein feil, so hevur tú tað stemplið á teg. So tað kann blíva eitt stríð um sjálvræði í veruleikanum. Og títt starv kann telja minni í mun til tign, tí tú hevur so nógvar aðrar leiklutir eisini. Men tað, sum eg eisini havi hug at leggja afturat, tað er, at hetta er í broyting. Tað er hægri til loftið nú á døgum enn kanska hvat tað hevur verið fyrr. Og tað er eisini tí, at vit hyggja meir út eftir. Heimurin blívur í størri mun enn eitt tilvísingargrundarlag. Vit hyggja meir út eftir, vit súgva til okkum, hvat hendir aðrastaðni, men hetta verður ofta formað í kontekst av okkara smásamfelag. So fari eg at venda mær her við tveimum slides her móti endanum til virkna deyðshjálp og mentan. Tað er nógv granskað í, hvussu mentan ávirkar virkna deyðshjálp. Og man sær tað, at hugburð til, og fyri so vítt eisini lóggeving, til virkna deyðshjálp, tað er tengt at virðir, sum eru í einum samfelagi. Men fyri tað er tað eisini variatiónir innan fyri samfeløg. Men man sær rák. Og tað er kanska eisini tengt at, um eitt samfelag er individualistiskt, har tað er einstaklingurin, sum er í sentrum, tað fría valið, autonomið, ella um tað er eitt kollektivistiskt samfelag, og tá er tað felagsskapurin, sum er í sentrum. Og tað er ofta familjugrundaðar avgerðir. Og Vit kunnu hava samfeløg, sum er meir ella minni individualistisk, ella meir ella minni kollektivistisk. So hetta er eitt spektrum. Og tey øgiliga individualistisku samfeløgini, har er sjálvræði, tað blívur nakað, sum man sigur á enskum, empowering, tað er kraftgevandi. Meðan í ein kollektivistiskum samfelagi, so blívur tað tyngjandi. Og man sær eisini á litteraturinum, at tá vit hyggja til samfeløg, sum eru meira kollektivistisk, so er tað viðhvørt soleiðis, at sjúklingurin hevur ikki eingong eina avgerð í virkna deyðshjálp. Tað er familjan, sum tekur avgerðina. Viðhvørt vita tey ikki eingong av tí. So hetta verður hugsað um og praktiserað øgiliga ymiskt, í hvønn mun samfelagið er individualistiskt ella kollektivistiskt. Átrúnaður spælir eisini inn. Tað ávirkar hugburð í ymiskum samfeløgum til virkna deyðshjálp, men ikki í øllum samfeløgum. Tí at tað kemur alt, vit kunnu gott hava samfeløg, har átrúnaður hevur nógv at siga, men alt an uppá, hvussu sekulert samfelagið er, hevur tað ávirkan. So vit síggja faktiskt nú, at sjálvt innan fyri samfeløg, har átrúnaður hevur stóran týdning, so letur man upp fyri virkna deyðshjálp eisini. Og so her til endans. Nú havi eg tosað eitt sindur um smásamfelagið og relatiónir millum fólk og deyði og deyðsmentan. So havi eg nøkur innspark til, ella nakrar tankar um virkin deyðshjálp í einum smásamfelagi. Hvørji viðurskifti kunnu gera seg galdandi í mun til relatiónir? Ja, fyrst er at siga tað, at virkin deyðshjálp er ongantíð bara ein einstaklingaavgerð. Tað er altíð formað av relatiónum. Og tað kunnu vit siga, men tað er eisini galdandi aðrastaðni. Men í Føroyum eru ofta hesi relatiónsperspektivini nógv meira intens enn aðrastaðni. Og so er tað eisini nakað við stuðul frá samfelagnum. Tá vit vita so nógv um hvørt annað, tá vit hava so stór netverk, so kunnu sjúklingar eisini føla seg meira umfanað av nærsamfelagnum. Og reint praktiskt, so tað at fáa røkt og umsorgan lættari at ganga upp og skipa, kann eisini viðhvørt vera lættari í smá samfelagnum. Men í smá samfelagnum ert tú heldur ikki anonym ella anonymur. Tað er øgiliga torført at hugsa um virkna deyðshjálp sum nakað øgiliga privat, tí vit vita so nógv um hvørt annað. Og so kann trúnaðarviðurskifti kunnu følast viðkvam. Sjálvt um fólk, sum eru professionell, halda trúnaðin og líkasum ikki avdúka nakað, bara tað, at man sæst alla tíðina, kann gera tað, at tað kennist viðkvamt. So kann tað vera ótti fyri slatur og eisini at vera dømd yvir fyri tær avgerðirnar, sum man tekur ella onkur í familjuni hevur tikið. Og tað kann eisini vera kanska meira torført at skilja ella fata ávirkan av relatiónum, tí viðhvørt er tað so øgiliga undirskilt. So tað fría valið kann vera ávirkað antin beinleiðis ella óbeinleiðis av familju og normum, og tað, at vit eru avhangig av øðrum, og tær implisitu forvæntanir, og tað var Jákup eisini inni á frammanundan. Og so er tað tað, tá onkur doyr, ella tá vit tosa um virkna deyðshjálp, so kunnu avleiðingarnar og eftirvirkningarnar kunnu vera breiðari. Fleiri sambond kunnu vera ávirkað samstundis, og tað kann forma tað at missa og sorgarprosessina og professionellar samleikar og álit og samfelagsnormar kring tað at doyggja. Og til allarseinast, fakfólk kunnu uppliva meira av stríði í sínum leiklut, tí læknar og sjúkrarøktarfrøðingar og nógv onnur, sum arbeiða í røkt, føla kanska, kenna kanska eisini ein sjúkling ella avvarðandi privat. Og ja, tað kann fremja álit, men tað kann eisini økja um ta kensluligu ávirkanina á tað professionella fakfólkið og gera støðuna meira moralskt samansetta. So fyri at taka saman um, tær relatiónirnar, tað eyðkenni við relatiónum í føroyska samfelagnum, tað ávirkar, hvussu vit navigera. Ofta er tað øgiliga ótilvitað. Vit síggja tað kanska ikki so týðiligt sjálvi, tí vit hava navigerað í tað alt okkara lív. Men tá onnur koma og aðrastaðni frá og gera vart við tað, so sær mann tað ofta øgiliga týðiliga. So eg hugsi, at hetta her, saman við nógvum øðrum viðurskiftum, er nakað, sum eisini hevur týdning í kjakið um virkna deyðshjálp. Takk fyri. Takk fyri, Erika Heyfield, lektari í samfelagsvísindum, fyri áhugaverda uppleggið. Takk. Áðrenn at tað verður høvi til at seta nakrar spurningar til Eriku, so fari eg at siga tað, at miðmælin er aftan á spurningarnir hava verið, og at okur møtast aftur her klokkan 12.30. Ja. So er tað nakar, sum hevur spurningar til Eriku? Eg giti, at ótrúliga nógv kenna seg aftur í hesum her, sum hevur verið. Ja. Tú tosar eitt sindur um, at hugtakið sjálvsræði, ella evni til sjálvsræði, er eitt sindur spent ímillum, at vit eisini eru ótrúliga sosialar verur og enn meira í Føroyum. Sært tú fyri tær, at tað kann vera ein ágóði ella ein vansi, hvis vit einaferð skulu umhugsa virkna deyðshjálp í Føroyum? Altso, í mun til, kann eitt sovorðið val nakrantíð vera nóg frítt til, at vit kunnu góðtaka tað, ella er tað nettupp ein stuðul fyri, at valið er øgiliga væl grundað í bæði einstaklinginum og, tú veit, sosiala lívinum rundan um? Er tað ein ágóði ella ein vansi, tað forholdið við Føroyum, heldur tú? Tað, sum eg altíð plagi at siga, tað er tað, at hesi eyðkenni við sosialum relatiónum, sum eg eisini var inni á, eg síggi tað hvørki sum nakað fyri ella ímóti, nakað positivt ella negativt, tað er nakað, sum er, tað er ein veruleiki, men tað kann spæla út bæði upp á negativar og positivar mátar. Og tá vit tosa um sjálvsavgerðarrætt, so er tað eisini knýtt at, í hvønn mun vit hava eitt individualistiskt samfelag, ella vit hava eitt kollektivistiskt samfelag. Nú var eg inni á tað, at vit hava eitt slag av individualismu, sum allíkavæl skal síggjast ígjøgnum familjur og netverk. So vit hava ikki til dømis tað slagið av individualistiskum samfelag, sum man sær í USA, har einstaklingurin er tað, sum verður feirað, og tað fría valið, sum einstaklingurin hevur, er tað positiva, tann autonomiin. Sjálvandi hava tey eisini diskussiónir um, í hvønn mun man er ávirkaður, men tað er øgiliga nógv eitt samfelag, har einstaklingurin hevur nakað at siga. Men ikki tykkum at siga, øll sum arbeiða innan fyri røkt og sjúkrarøkt hava gjøgnum sína útbúgving umsorganaretikk, og tað er í den grad nakað, sum hevur týdning eisini, tí at, altso, tá eg hugsi um okkara samfelag sum eitt øgiliga tætt knýtt samfelag, eitt øgiliga, við nógvum, við fleirsambondum. Relatiónsetikkurin kann eisini hjálpa okkum til at navigera hesi her relatiónir, tí at relatiónir eru partur av okkara lív, alt lívið. Og ofta tá vit diskutera etikk og moralsk viðurskifti, so gera vit tað ofta út frá einum individualistiskum perspektivi. Hvat er rætt hjá tí einstaka at gera? Men vit noyðast alla tíðina at hugsa relatiónirnar inn í hetta her. Og tað er ikki bara relatiónir við tey nærmastu, men tað er við øll fakfólk. So fyri at venda aftur til tín spurning, er tað, hvussu kann tað spæla út í mun til relatiónirnar? Ja, men eg vísti á her móti endanum, at viss tú hevur eitt individualistiskt samfelag, so er tað nakað, sum er positivt, sum er kraftgevandi ella empowering at hava sjálvsavgerðarrætt, men tað kann eisini kennast tyngjandi í einum kollektivistiskum samfelag. Eg vil siga, at vit hava ikki eitt kollektivistiskt samfelag í tí traditionella hugsanarhátt. Vit hava heldur ikki eitt ordentligt individualistiskt samfelag. So kanska er tað onkustaðni mitt ímillum her. Og so er tað øll hesi her undirliggjandi, implisittu viðurskiftini, sum kunnu, nú var Jákup inni á trýst, sum kunnu ávirka avgerðina. So fyri at taka saman um mítt svar, so hugsi eg tað ikki sum positivt ella negativt. Tað er nakað, sum spælir inn, sum skal vera við í kjakinum. Og eg haldi ikki, hugsi ikki minst eisini, sjálvandi hava avvarðandi eina sorg, bara tað at onkur er, sum sigur, end of life. Men eg hugsi eisini, tá vit tosa um fakfólk, at vit noyðast eisini hugsa tað inn, at tey kunnu vera í einari støðu, har tey ikki bara professionelt er, beinleiðis professionelt er engagerað, tí tey kanska kenna familjur og so víðari, ja. Hatta var langt svar, men ja. Ja. Takk fyri, Erika. Sera áhugavert og spennandi og øgiliga flottar slides, tað má eg siga. Eg má koma og læra hjá tær. Eg las eina grein, ella tá fyrireika meg til, og so las eg eina grein um læknar í Kanada, sum arbeiddu við aktiva deyðshjálp. Og Kanada er eitt øgiliga stórt land, men summi støð liggja øgiliga avsíðis, og tá kunnu tey hava samfelagslig virði, sum minna um okkara. Við at fólk kenna hvønn annan, og man kennir sínar sjúklingar gjøgnum fleiri ár, og man kennir familjuna, og familjan kennir familjuna, og sindur tað sama sum tú tosar um nú. So, kennir tú til nakra ítøkiliga gransking, sum lýsir hetta evni? Altso aktiva deyðshjálp í smásamfeløgum. Ja, altso, ta granskingina, sum eg eri komin fram á, í mun til smásamfeløg, hevur meir snýr seg um palliatión, og hvussu, og tað er faktiskt eitt sindur hetta her sama við, at tá tú ert í einum lítlum øki, so er tað tað, at starvsfólkini hava ofta sambond út í samfelagið. Men tað, sum eg eisini haldi vera áhugavert, er tað, at tá man hyggur eftir smásamfeløgum aðrastaðni, sum til dømis smærri økir, bygdasamfeløg, so hevur tú ofta, altso, eg plagi at gera mun á oyggjasamfeløg og rural økir, bygdasamfeløg. Tí at øgiliga ofta, so eru bygdasamfeløg partur av nøkrum øgiliga stórum og hava tær strukturarnar, sum eru í einum stórum samfelagi, og ofta so er tað eisini starvsfólk, sum arbeiða, sum ikki nødvendigvis búgva í økinum, ella sum eru nýliga komin til økið. Og ofta tey, sum nýliga komin til eitt øki, tey hava nógv torførari við at navigera hesi her fleiri relatiónirnar. Tað sær man til dømis innanfyri sosialt arbeiði og til dømis innanfyri psykologi tosar man øgiliga ofta í USA um, "Tú má endiliga ikki hava fleiri sambond." Men fakta er tað, at bæði í ruralsamfeløgum aðrastaðni og eisini í oyggjasamfeløgum er tað ein veruleiki, vit skulu fyrihalda okkum til. Tað er ein veruleiki, vit sleppa ikki undan tí. Men hvussu vit fyrihalda okkum til tað, og hvussu vit taka tað upp á tungu og taka tað við í kjakið, tað er tað, sum hevur týdning. Er tað nakar annar, sum hevur ein spurning? Nei? So fari eg at siga takk fyri. Sjálv takk. Erika Highfield. Gev henni eitt gott klapp, ja. Bara takka fyri, at tú kom. Á, túsund takk fyri. Ja. Túsund takk. Sjálv takk. Lekkurt. Ja. So, nú lata okur hurðarnar upp og fara til Miðmála. Miðmála, ja. Hey aftur. Nú er klokkan 12.30. Hon er faktiskt 2 minuttir yvir. Men um hvør líka brúka 3/4 minutt, so øll fáa sett seg niður. Ja. Oj, oj. Ja. Ja, eg hoyrdi tað. Ja. Ja, so haldi eg, vit vera klár aftur. Og eg fari at bjóða vælkomin til Gitte Klein, sálarfrøðing. Verskó, Gitte. Ja. Ja, eg havi akkurát sitið og snakkað. Takk. Eg havi akkurát sitið og tosað við Berg her um hvussu nervøs eg eri fyri at úttala meg í dag, og hann sigur: "Tvætl, slappa bara av, tú ert ikki Brinkmann." Tú veit, ja. Ok. Ja, eg skal royna. Ja. Tað er ikki so langt síðani, so ringdi Lillian Petersen, sum er forkvinna í etisku nevndini hjá sálarfrøðingum, til mín og spurdi, um eg kundi siga eitt sindur um virkna deyðshjálp. Og mín fyrsti tanki var: Hví ringir hon til mín? Eg veit einki um hetta evni, og eg havi so slett onga meining um tað, og hvat skal eg gera við tað? Men eg eri nokk so spontan av lyndi, so tað gekk øgiliga skjótt, so segði eg: "Jú, jú, ok, eg kann gott gera tað." Og so byrjaði eg líka sum ein sovorðin ferð inn í at finna út av, hvat skal eg so siga henda dagin, tá eg fari at røða um virkna deyðshjálp út frá einum sálarfrøðiligum sjónarhorni. Og hetta var ein ferð inn í ein ótrúliga samansettan heim. Og eg eri kanska eitt sindur glað fyri, at eg ikki var so bundin at nøkrum bestemtum ávísum meiningum, áðrenn eg fór inn í hetta evni. Tí tað gjørdi eisini tað, at eg kundi vera forvitin kanska upp á ein annan máta. Og meira eg las um evnið, og eg havi eisini brúkt chattin fyri líka sum at vita, um tað passaði, tað sum eg las, so, ja, eg brúki chat. So sá eg, hvussu ótrúliga lítið rúm, ella hvussu lítið sálarfrøðin eigentliga fyllir í hesum evnunum, og tað má eg siga, tað gjørdi meg ótrúliga bilsna. Tí at hetta er eitt ómetaliga viðkvamt og samansett evni, sum eg absolutt haldi, at sálarfrøðin eigur at hava innivist í. Virkin deyðshjálp, hó, nú veit eg ikki, hvat eg havi gjørt. Ja, ok, her var tað. Virkin deyðshjálp er eitt øgiliga týdningarmikið evni at kjakast um, og tað er øgiliga skilagott, at vit taka evnið upp nú, áðrenn vit hava avgjørt, hvørt vit skulu hava virkna deyðshjálp ella ikki. At skipa fyri einum degi við hesum evni er gott, og í mínum hugaheimi, so er tað eisini umráðandi, at sálarfrøðin er ein partur av hesum kjaki. Sálarfrøðingar arbeiða við fólki, sum líða, bæði sálarliga og likamliga, og tí koma vit eisini at møta fólki, sum eru partur av hesum umrødda bólki, ið ynskir aktiva ella virkna deyðshjálp. Men tað kann meiri enn so eisini hugsast, at vit verða partur av bólkinum, sum skal meta um, hvørt ein persónur er egnaður til at fáa virkna deyðshjálp ella ikki. Og orsøkin til, at eg sigi hetta, gerst nokk greiðari longri inn eg komi í framløguna. Tað eru nemliga ikki bara medisinskar orsøkir, sum búgva aftan fyri eina avgerð um at enda sítt lív. Virkin deyðshjálp snýr seg um sálarligar støður hjá menniskjum, sum eru í sínum mest sárbara tíðarskeiði. Sálarfrøðin kann hjálpa okkum at síggja, hvat tað er, sum liggur aftan fyri ynski um virkna deyðshjálp, soleiðis at avgerðir kunnu takast á einum betri grundarlagi. Tá ið sálarfrøðingar arbeiða, so er tað út frá eini fatan av, at okkara avgerðir og hugburðir verða skaptir í samanspæli við tey nærmastu, okkara sosialu umstøður og tí tíðini, sum vit eru partur av. Men okkara, oh my God, hygg, hetta er tað. Hetta er verri enn tøknin. Soleiðis. Men okkara avgerðir og hugburðir verða eisini myndað av okkara upplivingum, okkara samleika, ótta og vónum. Sum enski høvundurin ella yrkjarin John Donne so vakurt skrivar: "Eingin menniskja er ein einsamøll oyggj. Øll menniskju eru partur av meginlandinum. Tá ið ein menniskja doyr, minki eg, tí eg eri partur av mannaættini. Spyr tí ongantíð, hvønn klokkurnar ringja fyri, tær ringja fyri tær." Tá ið ein persónur setur fram ynski um at doyggja, er hann í eini sárbarari støðu, har hann líður. Hann er kanska vónleysur. Eitt deyðsynski verður ikki sett fram í tíðum, har vit kenna, at vit hava stýring og framburð. Tí er tað umráðandi, at vit taka atlit til sálarfrøðiligu vinklarnar í hesum kjakinum, tí gera vit ikki tað, so eru vit í vanda fyri at misskilja deyðsynski og tey viðurskifti, sum liggja aftanfyri ella skapa tað. Tað eru nógvir mátar at lýsa evnið um virkna deyðshjálp úr einum sálarfrøðiligum sjónarhorni. Eg havi valt at lýsa sálarfrøðiligar spurningar, sum gerast aktuellir í hesum kjakinum, og eg havi valt hesar spurningarnar út frá trimum ymiskum sjónarhornum. Frá sjónarhorninum hjá persóninum, sum ynskir virkna deyðshjálp, sjónarhorninum hjá teimum avvarðandi og sjónarhorninum hjá starvsfólkunum ella heilsustarvsfólkunum. Hetta eru alt sjónarhorn, sum hava týdning, at vit rúma, tí hesi verða øll onkursvegna partur av eini tílíkari avgerð. Av tíðarneyð komi eg ikki inn á samfelagsliga sjónarhornið, har ein slík lóggáva kann broyta áskoðan okkara á elli, sjúku og brek og okkara felags sálarfrøðiligu fatan av, hvat virði eitt mannalív hevur, og hvørt mentanarligir normar og persónlig virði kunnu ávirka ynskið at doyggja. Tá eg havi lisið upp á hetta evni, so kemst ikki uttan um orðið autonomi ella sjálvsavgerðarrætt. Tí eitt argument, sum vigar nógv í mun til virkna deyðshjálp, er rætturin til sjálvur at sleppa at avgera, nær lívið endar. Hugtakið sjálvsavgerðarrættur hevur helst røtur aftur í sálarfrøðiliga ástøði um sjálvsavgerðarrætt, ella self-determination theory, sum teir báðir sálarfrøðingarnir Deci og Ryan búgva aftanfyri, ella hava gjørt. Sambært hesum ástøði, so hevur menniskjan tríggjar grundleggjandi sálarfrøðiligar tørvir. Tað er tørvurin á sjálvsavgerðarrætti, á førleika og skyldskapi. Alt eftir um hesir tørvir verða nøktaðir ella ikki, so ávirka teir okkara trivnað og okkara motivatión, og soleiðis eisini okkara avgerð um virkna deyðshjálp. Tí tá ið ein menniskja ikki longur kennir seg hava stýring við sínum lívi, tí hon til dømis hevur mist tamarhaldið á egnum likami, og tí er tengt at øðrum, bæði einstaklingum, sum skulu hjálpa við tí gerandisliga, men eisini av avgerðum, sum samfelagið ella skipanin tekur teirra vegna, so kann virkin deyðshjálp tykjast sum ein máti at fáa stýring har, sum eingin stýring er. Tá eg onga ávirkan havi á nakað annað í lívi mínum, kann eg um ikki annað so sjálv sleppa at avgera, nær lívið endar. Her hevur persónurin bæði mist sálarfrøðiliga tørvin á førleika, soleiðis at hann ikki longur hevur førleika at taka lut í egnum lívi og vera tann, hann plagdi at vera, eins og hann hevur mist kensluna av stýring. Tann triði sálarfrøðiligi tørvurin er tørvurin á skyldskapi ella at hoyra til. Men ein persónur, sum er bundin at øðrum, kann kenna seg sum ein byrða fyri onnur, tí hann er bundin at, at onnur hjálpa honum at vera til. Og henda kenslan kemur ikki neyturviliga av, at tey avvarðandi siga ella gera nakað ávíst, men tí ein sjálvur situr og metir um tað. Ynski kann eisini stava frá, at mann ynskir at verja onnur frá at síggja ta líðing, sum stendur fyri framman. Men lat okkum venda aftur til spurningin um sjálvsavgerðarrætt. Tí hvat merkir sjálvsavgerðarrættur í grundini fyri viðkomandi? Hvat er tað, sum honum tørvar at stýra, og ber til at finna hesa stýring á øðrum og minni endaligum økjum enn við virknari deyðshjálp? Vit skulu hava í huga, at kropslig líðing sjáldan er tann orsøkin, sum fyllir mest, tá ið ynski um virkna deyðshjálp verður ført fram. Miss av sjálvsavgerðarrætti, kenslan av at vera ein byrða, eksistentiell pína og meiningsloysi fylla meiri enn sjálv likamliga pínan ella líðingin, sum ofta er tað, vit hefta okkum við, tá ið kjakið fellur á virkna deyðshjálp. Skuldi tað verið soleiðis, at virkin deyðshjálp verður innførd, so kemur rætturin til sjálvsavgerðarrætturin ella rætturin til sjálvur at taka avgerð ongantíð at vera avgerðin hjá persóninum aleina. Hon verður altíð tengd at tí subjektivu meiningini hjá einum øðrum parti, í hesum føri heilsustarvsfólkinum, sum skal taka endaliga avgerð um, títt lív er nóg vánaligt til at skula endast, og um títt ynski sostatt eisini er legitimt. Og hvat er í grundini eitt gott lív? Hvussu meta vit um tað, tá ið eitt gott lív fyri meg kann vera ringt lív fyri teg? Og vit kunnu samstundis seta spurning við, um talan er um eitt val, sum vit taka, sum er ávirkað av eini desperatión, skuld, skomm. Og er tað so, er talan so um eitt frælst val? Ástøðið um sjálvsavgerðarrætt vísir á, at virkin deyðshjálp ikki bert snýr seg um autonomi ella sjálvsavgerðarrætt, men eisini um relationella líðing. Og ástøðið kann hjálpa okkum at skilja, hvørt talan er um eitt autentiskt ynski, ella um tað er eitt ynski, sum er sprottið úr desperatión, førleikamissi ella skyldskapi. Ein sálarfrøðingur kann finna fram til, hvat tað er, sum liggur aftan fyri ynski um virkna deyðshjálp. Og tað er umráðandi at finna fram til tað rætta motivið. Er talan um eitt støðugt ynski, altso eitt ynski yvir longri tíð? Ella er ynskið sprottið úr eini kreppu, sálarligi pínu og vónloysi? Neurologiskar kanningar vísa á, at ótti og strongd ávirka okkara avgerðir, serliga tá ið vit eru í kreppu. Einki er at ivast í, at ein terminal diagnosa við avmarkaðum framtíðarútlitum er ein slík kreppa, sum kann ávirka okkara val. Tí er umráðandi, at ein sálarfrøðingur metir um, hvørt talan er um eitt støðugt ynski ella eitt broytiligt ynski. Ein onnur orsøk til deyðsynski kann vera tap av tign, ella at persónurin kennir seg bundnan at øðrum, og at hann ikki kann tað, hann plagdi at kunna. Hetta kann kennast minst líka so ringt sum likamlig pína. Kensla av tign hevur eisini við mátan, mann verður møttur, at gera, og ikki neyðturviliga við virkisstøði. Ella vit kunnu siga, at tað at missa tign er meiri enn at missa virkisstøði. Tað snýr seg eisini um, hvussu vit møta hvør øðrum sum menniskju, við nærveru, umsorgan og virðing. Tað er umráðandi, at vit eisini fevna tí skyldskapi og felagsskapinum, sum vit øll eru partur av. Irvin Yalom, sálarfrøðingur, skrivar nógv um deyðan sum eitt eksistentielt grundkor. Deyðin er ein treyt, og at standa framman fyri deyðanum kann bæði geva meining og skapa ótrúligan ótta ella ræðslu. Eitt deyðsynski snýr seg sostatt ikki bert um likamliga líðing, men eisini um eksistentiell evni, eitt nú samleika, óttan fyri at missa seg sjálvan, meiningsloysi, einsemi, Miss av stýring og kontroll. Persónurin velur kanska ikki deyðan til, men hann velur heldur lívið, soleiðis sum tað er nú, frá. Tað at fáa sett orð á óttan og meiningsloysi og hjálp til at finna glottar av meining kann minka um eksistentiellu pínuna og um óttan, og soleiðis eisini minka um deyðsynskið. Tá ið vit standa framman fyri eini so stórari kreppu, sum ein terminal diagnosa er, kunnu vit rakast av kognitivari reingjan, sum í stuttum kann lýsast sum at okkara hugsan broytist, soleiðis at vit fáa tunnilsjón. Vit síggja heimin ígjøgnum tunnilin, men vit síggja ikki alt tað, sum er rundan um tunnilin. Vit síggja katastrofuna og ikki glottarnar. Og tá gerst deyðin skjótt einasta loysnin. Og tá kunnu vit av røttum eisini seta næsta spurningin: Er viðkomandi kognitivt førur fyri at skilja avleiðingarnar, sum standast av hesum ynski? Sum nevnt kann kenslan av manglandi skyldskapi eisini ávirka okkara ynski, deyðsynski. Einsemi og isolatión kunnu styrkja hetta valið. Hóast vit hava avverandi kring okkum, so kann tað kennast, sum um mann er einsamallur í líðingini og avgerðini, og í ávísum førum er skyldskapurin eisini avmarkaður. Í slíkum førum er tað ómetaliga týdningarmikið, at vit skapa eitt rúm, har hesir tankar fáa innivist og ikki verða bornir einsamallir. Og síðani førka vit okkum yvir til kensluliga og sálarliga javnvágina hjá tí, sum ynskir virkna deyðshjálp. Sálarliga støðan hjá viðkomandi spælir eisini inn, tá ið ynski verður sett fram. Og nógv bendir eisini á, at í teimum londum, har tikið er við virknari deyðshjálp, eru sálarligar líðingar, eitt nú tunglyndi og demens, við at otta seg fram á listanum yvir góðkendar orsøkir til virkna deyðshjálp. Sum eg síggi hetta, eru hetta tvær stórar avbjóðingar. Í fyrstu atløgu er tað umráðandi at hava í huga, at okkara kenslur og okkara sálarstøða fluktuerar. Hon er ikki ritað í stein. Men ein sálarlig ójavnvág, eitt nú tunglyndi, kann meiri enn so lita deyðsynskið hjá persóninum. Og vit síggja eisini, at kanningar úr øðrum londum vísa, at fleiri teirra, sum ynskja virkna deyðshjálp, hava tunglyndi. Lat okkum prøva at hyggja eftir nøkrum av teimum kanningunum. Her er ein frá 2016, har mann hevur hugt eftir fólki, sum fáa palliativa viðgerð og hava krabbamein. Har vísti tað seg, at 52,2% av teimum, sum høvdu ynski um at doyggja, høvdu sálarliga líðing, sum kundi diagnostiserast millum annað tunglyndi og ótta. Og granskararnir vísa á, at ynski um at doyggja eigur at fáa okkum at hugsa í teir banarnir, er talan um eina sálarliga ójavnvág í hesum førinum. Tað eru eisini aðrar, sum vísa tað sama. Her eru so fleiri ymiskar kanningar gjørdar, ella mann hevur hugt eftir fleiri ymiskum kanningum. Og tað vísir, at millum 8 og 47% av sjúklingunum, sum ynsktu virkna deyðshjálp, høvdu symptom upp á tunglyndi. Og niðurstøðan var, at samband var ímillum tunglyndi og áhuga í at skunda undir deyðan. Eg haldi, at handan her skuldi eg komið um eina lítla løtu. Jú. Vit vita eisini, at tunglyndi ikki er støðugt, og at tunglyndi kann viðgerast, og tá ið tunglyndi er viðgjørt, kann tað meiri enn so ávirka deyðsynskið. Nú síggi eg, onkur tekur bílæt av hesum her. Viss tit finna onkrar feilir í hesum her, eg havi ikki havt tíð at dupultjekka tað, tí at glæurnar skuldu sendast av stað, áðrenn eg var heilt liðug við framløguna, so mugu tit bara siga frá. Nå. Í kjakinum um virkna deyðshjálp, so kann sálarfrøðin minna okkum á, at eitt deyðsynski hvørki er stabilt, frælst ella ótengt at øðrum. Og tí er umráðandi, at vit skilja sálarlívið hjá menniskjanum, sum líður. Tá vit tosa um eksistentiell evni, minkar óttin og vit kunnu fáa glottar, eyga á glottar av meining og dirvi til at halda á. Tá ið vit vita frá fleiri kanningum, at tað eru fleiri sálarfrøðiligar faktorar, sum spæla inn, tá ið ynski um virkna deyðshjálp verður sett fram, so mugu vit eisini vera opin fyri, at eitt ynski frá einum likamliga vælvirkandi persóni við sálarligari ójavnvág kann hava eitt legitimt ynski um virkna deyðshjálp, tí lívið hjá honum kennist óvirðiligt og óliviligt, til dømis tí hann hevur tunglyndi ella hvat tað skal vera. Og hvussu kunnu vit tá tryggja okkum, at hesi ynski fáa røttu viðgerðina ella viðferðina? Nú hava vit tosað nokk so nógv um persónin sjálvan, men tey avvarðandi mugu ikki gloymast, tí tey eru eins og tann líðandi eisini í kreppu. Og her eru fleiri viðurskifti, sum skulu havast í huga. Í fyrstu atløgu kann talan vera um skuldarkenslu. Tey kunnu koma í eina tvístøðu, har tey skulu stuðla sínum kæra í hesi avgerð. Hvussu ger mann tað, uttan at tað verður uppfatað sum eitt trýst frá tí, ið skal taka avgerðina? Hvussu megnar mann at vera í eftirtíðini, um mann kennir seg hava eggjað til avgerðina? Her kann ein ábyrgdarkensla stinga seg upp, sum bæði kann snúgva seg um at kenna skuld fyri, at lívið endaði hjá sínum kæra, men eisini hinvegin, tað er, at mann hevur hildið lív í persóninum av egoistiskum orsøkum. Ring samvitska kann eisini koma upp á banan, um mann til dømis kennir lætta yvir, at líðingin skjótt er yvirstaðin. Slíkar støður kunnu gerast aktuellar, um virkin deyðshjálp verður loyvd, og leggja eitt trýst á tey avvarðandi, sum tey bæði skulu fyrihalda seg til í síðstu tíðini, men møguligvís eisini í eftirtíðini. Og síðani mugu vit eisini umrøða tann bólkin, sum í síðstu atløgu kemur at avgera, hvør fær virkna deyðshjálp og ikki, og fær virkna deyðshjálp og ikki, og tey, sum eventuelt skulu fremja virknu deyðshjálpina. Tað kann skapa eitt etiskt trýst á heilsustarvsfólk, sum hava játtað at bjarga lívi, men nú knappliga skulu gera tað mótsatta av hesum eiði. Heilsustarvsfólk kann lættliga uppliva moralska tvístøðu og fakliga og persónliga, ímillum ta fakligu og persónligu metingina ella sannføringina. Avgerðin um, hvør skal vigast og kennast ov lættur ella ov tungur, kemur altíð at vera ein subjektiv avgerð. Og ein lækni kann sostatt gera eina meting, sum ein annar vrakar, og mótsatt. Hetta setir eisini fram spurningin um feilir, tí kann subjektið taka feil? Kann tað játta virkna deyðshjálp, hóast tað rætta var at vraka ynskið? Ella mótsatt? Og um so er, kann mann játta, hóast tað rætta var at vraka? Hvussu ávirkar so hendan definitiva avgerðin persónin, sum tók avgerðina framyvir? At hjálpa fólki í deyðan kann vera tungt kensluliga, hóast mann hevur tosað viðurskiftini væl og virðiliga ígjøgnum, og eisini hóast mann gongur inn fyri tí persónliga. At enda mugu vit eisini spyrja, hvussu virkin deyðshjálp kann ávirka sálarfrøðiliga trivnaðin og arbeiðsumhvørvið á staðnum. Spurningurin um virkna deyðshjálp er sostatt, sum eg byrjaði við at siga, ómetaliga samansettur og snýr seg um munandi meiri enn avgerðina um at enda egið lív. Okkara mentala støða spælir inn, eins og skyldskapur okkara. Okkara tign, okkara samleiki, trýst innanífrá og uttanífrá. Normarnir í samfelagnum hava eisini týdning, tí hvussu skilja vit eitt gott lív og ein góðan deyða? Og hvussu kemur henda fatanin at ávirka, hvussu vit smíða lógir, og soleiðis eisini avgerðina hjá einstaklingunum? Kanningar vísa, at samfelagshugburðurin ávirkar avgerðina hjá einstaklinginum, og vit mugu eisini fevna teim avvarðandi og heilsustarvsfólkunum. Kanningar vísa, at ynski um virkna deyðshjálp er broytiligt, og tí eiga vit eisini at seta spurning við, hvussu sálarfrøðin kann hjálpa. Hvat hendir við ynskjunum, um vit geva betri, eg dugi ikki at siga tað, pallitativa viðgerð og pínuviðgerð, um vit geva sálarfrøðiliga og eksistentiella viðgerð, har vit arbeiða við sálarligu avbjóðingunum, samstundis sum vit eisini geva sosialan stuðul? Nógv bendir á, at tá ið hesir faktorar gerast betri, minkar ynski, deyðsynski. Tá ið hesir faktorarnir eru skipaðir, kunnu vit lættari síggja glottar av meining í meiningsloysinum. Takk fyri. Ja, gott. Takk fyri, Gitte Klein. Ja. Og nú fari eg at loyva spurningum. Á, ja. Ok, ja. So viss nakar hevur nakran spurning til áhugaverdu framløguna hjá Gitte. Nei. Ja, her er. Á, ja. Hvar var tað? Ja. Hvat skal? Ja. Hey. Hey. Eg havi hugsað um henda spurningin gjøgnum dagin, síðan Jákup Olsen, formaðurin í Sjúklingafelagnum, bleiv spurdur, um tey ofta fáa fyrispurning um møguleikan til aktiva deyðshjálp. Har Jákup svaraði greitt nei. Heldur tú, hetta er einsbetýðandi við, at fólk ikki vilja hava henda møguleikan og ikki høvdu brúkt hann, viss hann var har, í og við at í løtuni er tað løgfrøðiliga ógjørligt, og kanska enntá líka umráðandi er tað samfelagsliga óakseptabelt og tabu. Hevur tú nakrar tankar um tað? Ja. Eg kann byrja kanska at taka støði í mær sjálvari. Tá ið eg bleiv spurd um hetta her, sum eg segði, so hevði eg faktiskt onga meining um hetta. Eg faktiskt eri í tí hepnu støðu, at tað hevur ongantíð verið aktuelt at hava eina meining um hetta. Men eg hugsaði tað sum rættiliga, sum eg trúgvi tey allarflestu gera, tá tey hugsa um hetta her. Hevði man ynskt fyri seg sjálvan og fyri onnur avvarðandi, at tey skulu líða, og viss man kann lætta um ta líðingina, altso fysisku líðingina, hevði man so ikki viljað gjørt tað? Og tað var faktiskt tað útgangsstøði, eg kanska eitt sindur tók í, at eg hugsaði tað. Og viss tú hyggur til Danmarkar, so vísa kanningar har, at har er ein stórur meiriluti fyri virknari deyðshjálp, viss tú spyrt tey. Men man kann so eisini siga, jamen, hvat er tað fyri útgangsstøði, sum vit tá taka, er tað tá í líðingini? Tí tað, sum eg eisini nevndi her, men líðingin er faktiskt ikki tann fyrsta og fremsta orsøkin til at velja tað til, at tað eru onnur ting, sum eru líka sum rundan um, men tað er kanska tað, vit hugsa. Eg ivist ikki í, at, ja, eg veit ikki, hvussu nógv fólk, viss eg skal taka støði í mær sjálv, eg veit ikki, hvussu nógv fólk hava eina meining um hetta her, fyrr enn tey standa í tí. Eg veit ikki, um tað gevur meining, tað sum eg sigi. Men eg ivist ikki í, at hetta er so samansett. Tað havi eg so funnið út av ígjøgnum hesa ferðina. Hvat var spurningurin? Spurningurin var um, altso, Jákup svaraði nei til spurningin, um tey fáa ofta fyrispurning um hendan møguleikan til aktiva deyðshjálp. Ja. Og eg sigi í og við, at tað ikki er løgfrøðiliga gjørligt, og at tað kanska er samfelagsliga óakseptabelt og tabu. Í og við tað, ja, men so gevur tað, haldi eg, meining fyri meg, at eingin spyr um tað. Altso, heldur tú ikki kanska, at fólk stadigvekk vilja hava møguleikan og høvdu kanska nýtt hann, um hann var har? Tað er faktiskt ein ordiliga góður spurningur. Tað er væl møguligt, at tað er, ja. Men tað, sum eisini er við hesum her, er, at tað fluktuerar. Altso, tú kann gott hava eitt ynski um tað nú, men viss tað eru nøkur onnur ting, sum broytast í tínum umhvørvi, so broytist tað eisini. Altso, aftur kenslurnar og tín sálarstøða broytist eisini, kanska eisini við viðgerð og so er tað. Men tað kann gott vera, viss tað var meira legalt, og tað síggja vit eisini í øðrum londum, at talið av teimum, sum fáa virkna deyðshjálp, aftan á at, sjálvandi, at tað er blivið lógligt, tað sær út til, at tað er í vøkstri, ja. Ja. Kanska, og viss eg sleppi at spyrja ein meir spurning, sum er kanska meira til tað, sum tú hevur víst fram. Tú sigur tað, at tað er øgiliga stórt link til tunglyndi, ja. Kann tunglyndi ikki onkuntíð vera tengt at fysiskari líðing? Jú, tey kann gott vera saman, men. Og viss tann fysiska líðingin so ikki kann gerast betri, ber tað so til at allíkavæl gera okkurt við tunglyndi? Ja, altso, tað kanst tú saktans, sjálvt um tú hevur eina pínu, tað kanst tú saktans, so tað betýðir ikki tað, at tað er nemt, tá. Men tað behøvist ikki at hanga saman, tað at tú altíð hevur eina pínu, fært tunglyndi. Tú kann gott viðgera tunglyndi, sjálvt um tú hevur pínu. Takk fyri. Og viss nakar sálarfrøðingur er av eini aðrari hugsan, so er hann vælkomin at leggja upp í. Ja, og her er ein spurningur afturat. Hey. Heldur tú, at viss man fekk aktiva dødshjálp, at tað hevði tikið nakað frá tí stuðlinum, sum man kundi fingið annars? Gevur tað meining? Eg haldi tað. Meinar tú við... Tú tosaði um teir formarnir fyri stuðul, man kann fáa sosialan stuðul og sálarfrøðiligan stuðul, at viss man kundi fáa aktiva dødshjálp, heldur tú so man hevði fokuserað minni upp á tann stuðulin á onkran máta? Ja, altso, eg vil siga, tað sær út til, og nú brúki eg tað hugtakið, sum eg haldi, at fólk ikki tíma at hoyra, men hetta er við glíðibreytini, at tað gott kann fara á eina glíðibreyt, at tað verður meira legitimt at velja tað, og so at velja okkurt annað frá, og hetta er ræðuliga komplekst, hvussu akkurát tann prosessin fer, men tað er openbart tekin um, at tað verður skjótari valt til, viss tað er ein møguleiki. So sum eg havi lisið, akkurát tann partin er ikki so ræðuliga nógv inni í, men nei. Nei. Tað, ja, eg havi bara hoyrt nokk so nógv, altso, innan fyri handikappmiljøið í Danmark er tað nokk so nógv móti aktiva deyðshjálp, nemliga tí at tað fer inn og metir, at man so heldur ger tað í staðin fyri at royna at broyta strukturarnar, soleiðis at tað er, man kann liva eitt virðiligt lív, sjálvt um man er handikappaður. Ja. Ella so sær, ja. Og tað er, og eg hugsi akkurát, tað er jú tað, sum øgiliga ofta stendur eftir, tá man situr og lesur um hetta her. Ja, nú havi eg roynt faktiskt at fokusera kanska meira á tað sálarliga. Men handa glíðibreytin, nær begynna vit at siga ja til nøkur ting? Altso, sum til dømis hevur man sagt, at tað skuldi bara vera terminalar diagnosir, meir og meir sær man tað fer yvir ímóti demens, sálarligum avbjóðingum, at tað skal vera nokk til at velja tað til, altso at tað glíðir eitt sindur. Ja. Nú blíva ordiliga nógvir spurningar. Ja. Hetta er ikki ordiliga ein spurningur, men eg siti og reflekteri eitt sindur. Eg havi arbeitt sum heimasjúkrasystir í nógv ár, geri tað ikki longur, men eg havi fingið spurningin tvær ferð, ja, í mínum lív, ella í mínum virki. Og tað síðsta, sum eg siti og hugsi um nú, tað er fyri 6 árum síðan. Og tað er nógv í samband við hetta, sum tú situr og tosar um beint nú. Tað var ein, sum kom heim frá sjúkrahúsinum og hevði fingið at vita, at hann hevði fingið eina deyðiliga diagnosu, sum ikki var krabbamein, sum eisini er ein, ja, hon er hørð. Men hann var aktivur stadigvekk og hevði týðiligt, tá eg kom inn í fyrstu vitjan, sjálvur lisið nógv um sjúkuna og aktiva deyðshjálp. Altso, hann hevði gjørt kanningar og lisið kanningar, hann var væl fyrireikaður, tá eg kom inn, og hann hevði heilt týðiligt tikið nógvar samtalur við síni kæru. Bæði børn og maka og tey rundan um. So tá eg komi inn, komi eg inn óvitandi um, at hetta er ein, eg veit, eg skal innan eina fyrstu samtalu um, hvat vit kunnu bjóða sum heimasjúkrasystrar og sovorðið, men hann var væl fyrireikaður. Hann hevði eitt ynski, tað var at sleppa herfrá. Og hetta var tíðliga í sjúkuforløpinum, og hetta bleiv ein øgiliga hørð samtala, altso sálarliga hørð samtala fyri okkum øll. Avvarðandi sótu í gráti, børn og maki, og hann var tann einasti, sum var ordiliga sterkur og yvirvístur um hetta. Og eg bleiv rørd sjálv. Eg var ordiliga ávirkað sjálv. Men hann ætlaði sær ikki, øll hasi ting, sum tú tosar um, altso sálarligu faktorarnir, sum spæla inn. Hann ætlaði sær ikki at blíva nøkur grønsak framman fyri síni kæru. Hann hevði eitt arbeiði, var aktivur stadigvæk í arbeiði, eitt høgt arbeiði, og var høgt virdur í umhvørvinum og í arbeiðsmessiga og, ja, altso, hann nevndi heilt spesifikt, hann skuldi ikki hava sondu, hann skuldi ikki brúka blæu, hann skuldi ikki hava hjálp til, altso, fáa nakað sovorðið har inn. Og í tí sama, hann situr og fortelur hesi tingini, og er so avgjørdur, so vita vit gott, at vit kunnu ikki geva aktiva hjálp, deyðshjálp. Og meðan vit sita har, so siti eg eisini við mínari fakligu vitan um, at tá ið hann, altso, tá vit eru í prosessini, so broytast hansara hugburður eisini. Altso, so sum hann í sjúkugongdini versnar, so broytist hansara meining eisini um, hvar man er. Altso, so tað síggja vit øgiliga týðiligt. Men tað kann eg ikki fáa fortelja honum beint her og nú. Men hvussu viktigt tað er at hava tað við, og aftur hasar samtalurnar, sum eg tosaði um í áðni, at taka tær javnan. Og taka tær við, og tað viktigasta er, at vit, tey kunnu føla seg trygg, og vit vísa á og kunna um, hvat vit kunnu bjóða teimum, so tey føla seg trygg. Akkurát. Men tað var hvussu ein støða, sum situr stadigvæk ordiliga djúpt inni í mær, tí tað ávirkar okkum eisini sum fakfólk. Akkurát. Takk fyri at deila. Ja, takk fyri. So haldi, er nakar spurningur? Nei, so haldi eg fari at takka fyri spurningarnar og takka tær, Gitte, fyri uppleggið og fyri at tú varpar okkum ljós á økið. Ja, takk sjálv. Og tann næsta, sum eg fari at bjóða vælkomnan upp at halda eitt upplegg, tað er Jógvan. Ja. Nú hava vit, orsaka, nú hava vit hoyrt fleiri góð upplegg um hesi evnini, har ið mann er nortur við nøkrum av teimum heilt sentralu punktunum. Og tí umgongst ikki, at okkurt av tí, sum eg fari at siga, er ein sindur av ein endurtøku. Eg rógvi eitt lítið sindur aftur á, men tað ger kanska einki. Eg vinkli tað kanska á ein sindur annan máta. Og eg hugsi at gera upp á tann mátan, at nú haldi eg, at tað er relativt stutt upplegg, og so kundi eg hugsað mær, at eg fekk nakrar spurningar, sum kundu útdjúpa okkurt av hesum her. Eg havi kallað uppleggið hjá mær fyri nakrar grundgevingar fyri og ímóti virknari deyðshjálp. Hugsanin um, at tað undir ávísum umstøðum kann rættvísgerast at gera enda á lívinum, gongur langt aftur í søguna. Fyri at nevna nakrar ið viðgera spurningin, kunnu nevnast Platon, Hippokrates, Seneca og Aquinas. Hugtakið, ið ofta gongur aftur, er eutanasia, sum vit hoyrdu eisini í áðni. Eutanasia, ið bókstavliga merkir góður deyði. Hyggja vit í sprotan, verður sagt miskunnardráp, samkensludráp, deyðshjálp. Eisini verður sagt lættur og pínuleysur deyði. Tað, sum hendan framløgan fer at snúgva seg um, er nakrar grundgevingar fyri og nakrar grundgevingar ímóti eutanasi í týdninginum virkin deyðshjálp. Og her skal mann vera uppmerksam á orðingarnar her. Virkin deyðshjálp verður í hesum høpi avlýst sum ein gerð, har ein ella fleiri persónar tilvitað hjálpa einum øðrum við at gera enda á lívinum, serliga eftir ynski frá viðkomandi. Tað sigur seg sjálvt, at tað eru nógvir tættir í einum so samansettum kjaki, og ógjørligt er at viðgera allar í einum stuttum uppleggi. fari tí at savna meg um nakrar fáar sentralar spurdómar. Lat okkum nú fyrst hyggja upp á nakrar grundleggjandi grundgevingar fyri virknari deyðshjálp. Tað gevast støður, har ein illa sjúkur persónur er nívdur av einari pínu, ið eftir hansara tykki ikki er til at bera. Eftir allari læknaligari meting eru eingi útlit fyri bata. Lívsskeiðið er við at vera runnið, og spurningurin er um dagar, kanska vikur. Eingin ivi er um, at sjúklingurin er terminalur. Samstundis er sjúklingurin at meta sum verandi við síni fullu fimm. Hann er gegnigur. Hann setur undir hesum umstøðum fram eitt eintýtt og áhaldandi ynski um at fáa hjálp til at gera enda á lívinum og tess líðingum. Er tað undir hesum umstøðum ikki ómenniskjansligt, óetiskt og miskunnarleyst ikki at ganga hesum ynski á møti? Jú, siga tey, ið taka undir við virknari deyðshjálp. Tað er júst hvat tað er. Við at ganga ynskjunum um virkna deyðshjálp á møti, virða vit samstundis autonomiina ella sjálvsavgerðarrættin hjá einstaklinginum. Og júst hugtakið sjálvsavgerðarrættur er heilt avgerandi í hesum høpi. Tí, í einum opnum demokratiskum samfelagi, ið hevur virðing fyri einstaklinginum og mannarættindum, er hesin rættur heilt grundleggjandi. Tað einasta, ið kann avmarka ella skerja henda rætt, er, um hesin rættur so ella so ger seg inn á ella hevur neiligar fylgjur fyri onnur. Og tað er júst her, at ein grundleggjandi ósemja er í kjakinum. Vit hava nú staðfest tvey av teimum grundleggjandi argumentunum fyri deyðshjálp, aktivari deyðshjálp, nevniliga tað at gera enda á ógvusligari ótolandi líðing og virðingini fyri sjálvsavgerðarrættinum. Um vit nú hyggja upp á grundgevingarnar ímóti virknari deyðshjálp, so eru tær fleiri. Men tvær av teimum mest grundleggjandi mugu sigast at vera beinleiðis mótsvør móti teimum omanfyri nevndu grundgevingunum fyri. Ført verður fram, at í dag er palliativ røkt og pínulinnan so nógv ment, at hetta tekur broddin av grundgevingini fyri, at virkin deyðshjálp er einasta loysn. Til ber at linna í slíkan mun, at líðingin við lívsenda ikki er ótolandi. Og sjálvt um tað kunnu gerast støður, har hesi tilboð um linnandi viðgerð ikki kunnu sigast at vera nøktandi, so er hetta ikki ein nóg tung grund til, at lóggávan, sum í sínari natúr er almenn ella generell, eigur at verða broytt til frama fyri virkna deyðshjálp. Á enskum verður sagt: "Hard cases make bad law." Lat okkum nú koma fram til aftursvarið til ta seinnu grundgevingina fyri virknari deyðshjálp. Tað er spurningur um sjálvræði og hvat hetta ber í sær. Tí sjálvt um vit taka undir, at sjálvræði er eitt grundleggjandi virði, so merkir tað ikki, at tú hevur krav upp á eitthvørt. Og í hesum førinum til virkna deyðshjálp. Og í hesum liggur eisini skilnaðurin ímillum óvirkna og virkna deyðshjálp. Tí meðan ein gegnigur persónur altíð hevur rætt til at velja eina viðgerð, til dømis eina lívsleingjandi viðgerð frá, so hevur hann ikki harvið krav upp á eina ávísa viðgerð. Tað er sjálvsagt ikki soleiðis, at tú kanst krevja eina og hvørja viðgerð frá heilsuverkinum. Ella sagt á annan hátt, so er ein avgerandi munur á sonevndum negativum rættindum og positivum rættindum. Tá hetta er sagt, er vert at gera vart við, at her er eitt annað aspekt í øllum kjakinum, sum ikki er høvi at koma so nógv inn á í hesum høpinum, men vit kunnu kanska koma inn á tað í spurningunum. Og tað er spurningurin um, hvørt tað er eitt glíðandi skifti ella yvirgongd frá óvirknari til virkna deyðshjálp. Tað kann setast spurnartekin við, um mann uttan trupulleikar kann verja óvirkna deyðshjálp og samstundis vera ímóti virknari deyðshjálp. Men um vit nú venda aftur til spurningin um sjálvræði, serliga við atlit til virkna deyðshjálp, so er fortreytin fyri hesari, altso virknu deyðshjálpini, at onkur annar er virkin í tilgongdini. Í praksis vil tað sum oftast siga starvsfólk í sjúkrahúsverkinum, aloftast læknar og sjúkrarøktarfrøðingar. Og tað er ikki minst hetta, ið grundgevingarnar ímóti virknari deyðshjálp hefta seg við. Hesin spurningurin kann sigast at vera á fleiri stigum. Og í fyrsta lagi, skal virkin deyðshjálp fremjast, so skulu einstakir persónar vera við til at fremja hana í verki. Tað vil siga, at einstøk heilsustarvsfólk skulu vera við til at taka lív. Hetta er eitt faktum, sjálvt um hetta er eftir umbøn og endamálið er at gera enda á líðing, altso at taka lív. Og í øðrum lagi, verður virkin deyðshjálp sett í verk, so nertir hetta við leiklutin hjá heilsustarvsfólki, sum vit eisini hava hoyrt í einum øðrum uppleggi her. Um heilsustarvsfólk tann eina dagin hava sum uppgávu at lekja, lynna og troysta, og næsta dagin hava sum uppgávu at kvetta lívstráðin, fer hetta grundleggjandi at skala viðurskiftini millum heilsustarvsfólk og sjúkling. Altso, tað er argumentið. Og í triðja lagi, tað at samfelagið, í hesum føri í praksis sjúkrahúsverkið, tekur lív, tað er eitt brot á ein heilt fundamentala norm, nemliga, vit drepa ikki hvønn annan. Og gera vit tað, er tað at rokna sum eitt aðalbrotsverk. Og so kann tað í prinsippinum vera líka mikið, hvat endamálið er. Hetta er jú eisini tað, vit kalla eitt tabu. Hetta er eitt mark, vit ikki eiga at fara um, siga tey, sum eru ímóti aktivari deyðshjálp. Við einum ávísum fyrivarni kann sigast, at tey, ið leggja størsta dentin á einstaklingin og eina víðfevnda tulking av hansara sjálvsavgerðarrætti, hella til eina jaliga støðu til virkna deyðshjálp. Leggur tú ein størri dent á tað, ið vit kunnu kalla fyri eina kommunitaristiska fatan, er hugburðurin oftani negativur. Og kommunitarisma, tað er tann fatan, har man leggur dent á, at samfelagið sum heild er tað viktigara mótvegis einstaklinginum. Altso, nú er tað javnvágin millum individ og heild, ja. At enda kann vera vert at nevna eitt fyribrigdi, ið ofta stingur seg upp í etiskum kjaki sum hesum, og tað er tann kenda glíðibreytin. Fleiri hava verið inni á henni, og hon er nakað, sum altíð vendir seg, tekur seg upp. Spurt verður oftani frá kritiskari síðu, at um vit nú fara at loyva virknari deyðshjálp í førum, ið lýst vóru í byrjanini, hvat forðar so fyri, at krøvini linka, soleiðis at tað ikki eru bert terminalir sjúklingar við ótolandi pínu, ið kunnu koma á tal við atliti til virkna deyðshjálp? Hvussu við fólki, ið bera álvarsom, men ikki deyðilig brek? Og hvussu við fólki, ið á ymiskan hátt neyvan er gegnig, altso fornuftshabil? Søgan vísir eitt syndarligt dømi um, hvussu galið tað kann ganga. Og so eitt afturat. Tað, at møguleiki er fyri at praktisera virkna deyðshjálp, fer tað ikki at leggja trýst á fólk, ið fyri so vítt ikki eru serliga sjúk, men bert nú eru eitt nú gomul og veik, fyri ikki at liggja øðrum til byrðu og tískil kenna seg trýst til at velja aktiva deyðshjálp, sum tað eisini bleiv nevnt í undanfarna uppleggi? Ella upp á tað verri, at tað standa arvingar handan leiktjøldini, ið kundu hugsað sær, at tað gekk eitt sindur skjótari. Ja. Hatta er so eitt av argumentunum, sum verður ført fram, ja. Svarið frá fortalarunum fyri virkna deyðshjálp vil oftast vera, at glíðibreytin ikki nýtist at koma í gongd. Í einum opnum, demokratiskum rættarsamfelagi ber til gjøgnum lóggávu og regluverk at forða fyri, at víðkan og misbrúk av einari virknari deyðshjálp gerst veruleiki. Og í minsta lagi kann grundgevast fyri, at vandin fyri misbrúki og lógarbrotum ikki er størri á hesum økinum enn á øðrum økjum. Hatta er tað, sum eg hevði at siga í fyrstu umfari. Og so hugsaði eg, um tað kanska er onkur spurningur til tað her, ella okkurt, vit kundu kanska prøva at útdjúpa. Fyri Jógvan Hansen. Eg fekk ikki sagt, at tú ert námslektari í heimspeki, men tað stendur sjálvandi her. Og eg ætli líka at siga, áðrenn at fólk byrja at spyrja, eg síggi, tað er onkur, sum hevur hondina uppi, at aftan á hetta verður steðgað aftur, og tað er aftur høvi at fáa sær ein góðan kaffimunn her úti. Og tað er inntil at Jens Svang, sum er tann næsti aftaná, klokkan 1.50, byrjar aftur. So vælkomin til spurningar. Ja, eg byrji beinanvegin, sorry. Eg kundi øgiliga gott hugsað mær at fingið nágreinað lítið, tú segði at um mann kann tilláta sær at á tann einu síðuna ganga inn fyri tað, sum tú kallar passiva, ella tað við palliativa linnan, og samstundis vera ímóti aktivari deyðshjálp. Og her, í mínari verð, haldi eg, tað kann skiljast ordiliga væl at, men eg kundi øgiliga gott hugsað mær hoyrt teg útgreina, tú segði um tað var ivasamt, um mann kundi láta sær tað. Ja, at, altso, viðhvørt verður ført fram, ja, tað er. Ok. Ja. Ja, ja. Tað er at kritikarar siga, at her er kanska ein glíðandi yvirgongd, ja. Men mótsvarið er ofta tað, at í tað, sum vit kalla fyri passiva deyðshjálp, ella har mann kanska brúkar linnandi heilivág í slíkan mun, at lívið styttist. Her er tað viktiga, tað er intentiónin aftanfyri. Intentiónin aftanfyri, tað, viss vit kalla tað passiva deyðshjálp, er at linna á pínu og ikki at taka lív, sjálvt um konsekvensurin er tað, at lívið verður stytt. Hatta er tað, sum mann kallar fyri dupulteffektprinsippið. Meðan hitt, aktiv deyðshjálp, tá er intentiónin beinleiðis at taka lív. Og nú eru vit inni á hesum her grundleggjandi etiskum spurningum um, hvat er tað, sum skal telja, tá vit tosa um etikk ella etisk viðurskifti og ikki? Er tað intentiónin, er tað viljin, ella tað, sum tankin aftanfyri, ella er tað, hvat skal mann siga, konsekvensurin? Viss konsekvensurin er sirka tað sama, er tað so líka feitt? Ella er intentiónin tað, sum er alt avgerandi? Hetta er eitt støðugt stríð, tá mann tosar um etisk viðurskifti. Og eg veit ikki, hvussu tungt vegandi hesin kritikkurin, ella hvussu alvorligt hetta problemið er, at tað er kanska ein glíðandi yvirgongd frá tí passiva til tað aktiva. Men hatta er so eitt av teimum tingunum, sum verður ofta nevnt í hesum her orðaskiftunum. So er tað. Ja, Kalla? Og nú fari eg faktiskt at blanda meg í tykkara spurning. Ja. Eg ímyndi mær, at tað, sum tú meinti, Katrin, tað var, hví sigur mann, at yvirgangin er glíðandi, tá ið hann fyri teg sum lækna er nokk so svart-hvítur. Tað, sum eg ímyndi mær, at Jógvan ætlaði at meina, at, unnskyld. Tað er, at tað fyri ein filosof er nokk so ringt at síggja, hvat tann etiskt relevanti munurin er. Altso, Jógvan segði sjálvandi, her hann meinar, at, veit, hvat er intentiónin at pínulinna, og so er deyðin ein effekt, sum kemur av tí, ella er deyðin nakað, sum tú ætlar? Men viss mann nú er fyri aktivari deyðshjálp, so kann mann gott peika upp á tað meira grundleggjandi og siga, men viss tú nú gert aktiva deyðshjálp, so hevur tú gott nokk deyðan sum endamál við tí, sum tú gert, men tað meira grundleggjandi endamálið er pínulinning. Og hvat er so tann etiskt relevanti munurin á aktivari og passivari deyðshjálp? Tað er ein munur, men er hann etiskt relevantur? Tað er stríðspunktið. Ja, kann eg hava ein spurning eisini? Hevur tú ein spurning? Nú hava vit hoyrt nokk so nógv um glíðibreyt, og at tað er nokk so viktigt, at tann sjúklingurin, sum framsetir hetta deyðsynski, sum bleiv so væl formulerað, at tann motivatiónin skal líka sum vera ein motivatión, sum vit øll kunnu viðurkenna sum ok. Altso, viss hann er for nógv, altso, viss ynskið er for nógv ávirkað av til dømis tunglyndi, so halda vit ikki, at tað er eitt ynski, vit eiga at imøtekoma, tí at tunglyndi er so, sum kann ganga yvir, og so hevði hesin her persónurin kanska ikki ynskt tað allíkavæl. So við øðrum orðum, vit kundu gott ynskt okkum, at avgerðin var líka sum autentisk, sum tað bleiv sagt. Og so er tað, eg hugsi, men kann eitt ynski ikki vera autentiskt, bara tí at tað útspringur av til dømis einari desperatari støðu, stórari pínu, fáar dagar eftir, øll hesi her tingini. Tað er ikki, tað kann gott vera tunglyndi uppí har eisini, men tað er eisini ringt at viðgera tunglyndi upp á nakrar fáar vikur, tá ið sjúklingurin er terminalur. Ja. So í øllum hesum umstøðuheitunum kunnu vit gott síggja nakrar, altso nakrar heilt týðiligar faktorar, sum ávirka ynskið, men ger tað ynskið óautentiskt? Tað freistar meg til at seta spurningin, ella spyrja teg, hvat meinar tú við autentiskt? Hvat liggur í tí? Ja? Tað er ikki lætt at svara uppá. Nei. Men viss vit nú taka eitt sindur saman um, nú kom eg at hugsa um eitt heilt annað, meðan tú tosar um tað. Tað er hetta her við at viss tú hugsar um lívið í sínari heild, vit hugsa okkum til eitt gott lív, men nú fær ein persónur at vita, at tú fært eina alvorliga sjúku, sum ger teg avlamaðan innan fyri stutta tíð, ALS ella okkurt sovorðið óhugnaligt. Og tað vil so siga, at tú dugir at síggja, at tann síðsti parturin av lívinum hjá tær verður miserabel. Er tað ikki ein nokk so tungtvegandi støða ella grund til at siga sum so, eg vil gevast, meðan leikur er góður? Og nú kemur tað, sum eg hugsaði um í áðni. Tað var ein grekskur statsmaður, sum æt Solon. Og Solon, hann hevði hendan her pástandin, sum tit óivað kenna, tað er tað, eingin skal prísast lukkuligur fyrr enn hann deyr. Ja? Tað er fyrst, tá ið, hvat skal man siga, lívsskeiðið er runnið, at vit kunnu taka eina avgerð til at siga, var hetta eitt gott lív ella ikki. Og viss nú hesir síðstu dagarnir hjá einum persóni, ella síðstu vikurnar, hava verið heilt forferdiligar og miserablar, so kann man siga sum so, ja, men var ikki eitt elendigt lív allíkavæl? Eg sigi ikki, at tað er nakað gott argument, men eg nevni tað bara sum ein tanka. Ja, nakar annar spurningur? Ja. Ja, eg havi ein spurning. Ella tað sum, ella eitt, hvat skal man siga, eitt, sum vit royna at trena okkum í sum arbeiða í palliatiónini, tað er at skilja millum tað, sum vit kalla fyri kor og trupulleikar. Og ein trupulleiki, tað er nakað, sum vit kunnu loysa. Tað kann vera, tað kann til dømis vera ein svær sosial støða, ella at man manglar ein røktarsong, ella kanska ein sort praktiskt ting. Men eitt kor, tað er nakað, sum er absolutt. Ja. Ja. Og tað, sum eg spekuleri uppá, tað er faktiskt í morgun, altso, við at tá vit hava møguleikan fyri aktiva deyðshjálp, so gera vit, viss vit ikki hugsa um tey, sum eru terminal, men tey, sum eru í eini, hava eina ringa kroniska sjúku, so fara vit frá akkurát at hjálpa tí viðkomandi at vera í, at bera hesi korini, at kor, tey skulu jú berast, til at uppfata tað sum ein trupulleika, sum kann loysast. Ok. Skilur tú? Ja. Ja, ja. Kanst tú sum sálarfrøðingur siga eitt sindur um Ja, nú eri eg ikki sálarfrøðingur, so tú skuldi spurt Gitte, ja. Sum filosofur siga eitt sindur um tað. Ja, ja. Akkurát. Ja, altso, kor, til tað, hvat er kor fyri nakað? Og eitt av korunum, tað er jú deyðiligheit, menniskja er deyðiligt. Tað er tað, tú kallar eitt kor? Ja. Tað er nakað, sum er absolutt, ha? Ja, tað er nakað, sum er absolutt, ja. Tað er akkurát sum árstíðirnar ella, ja, flóð og fjøra ella Tað er nakrar grundleggjandi treytir í tilveruni, ja. Og so er tað tað, at hitt, tað var so fylgt nøkur viðurskifti, tú kundi bøta upp á ella í gásareygum fiksa. Her kom eg at hugsa um ein filosof, sum eitur Hans Jonas. Hann er so eksistentialistiskt inspireraður, ja. Har hann ger seg til talsmann fyri, at hetta her, ja, man skal akseptera korini, hóast umstøðurnar eru kanska truplar ella kanska nærmast til tíðir ómenniskjaligar, so er hansara, hvat skal man siga, tanki tann, at korini, tey skal man, altso, tey eru líka sum tey kortini, man fær at spæla í lívinum, og tey skal man so akseptera. Eg veit ikki, hvat hann hevði sagt til ta støðuna, sum tú nevnir her, viss tað er ein terminalur sjúklingur, sum undir stórari pínu, um hann hevði verið so, um hann hevði kunnað tikið undir við hesum tankanum um, at vit skulu akseptera korini. Eisini korini, at nøkur ting er jú bara ótrúliga óbjargilig. Hatta var ikki nakað svar. Nei. Men hvat fiskar tú eftir? Nei, eg fiskaði bara eftir, um tú kundi akkurát sum geva mær nøkur onnur kort á hondina, onkrar aðrar tangentar at spæla uppá, onkrar aðrar akkurát sum. Eg má líka hugsa um tað. Ja. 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 Ja, fleiri? Ja, eg havi faktiskt bara ein, ja. Nú tá tit fara at snakka um, hvat er etiskt relevant og so víðari. Filosofiskt sæð. Tá ið vit sóu, tá Marita hevði sína framløgu og snakkaði um glíðibreytina, hon vísti tað, eg veit ikki, um eg má siga, í verki. Ja. Altso frá tí at vit tosa um palliatión, altso skifti frá palliatión og so sum tað allarseinasta, tey fáu vit ikki fáa palliera, kann virkin deyðshjálp vera ein loyvd fyri tey. Og so heilt út til tað vinstru, haldi eg var Hollandi, til at viss tú ert psykiskt illa fyri, so kanst tú eisini ynskja deyðshjálp. Og so enntá sum eitt framtíðarynski, ja, tú veitst ikki enn, ja. Ja. Og sum Gitti eisini greiddi frá, tað kann øgiliga nógv henda, tí vit, ella Marianna eisini segði, vit vita jú, at man broytist jú eftir hondini sum korini broytast, so broytist lívsinnstillingurin eisini. Viss vit nú fara frá tí, at vit snakka um hesi heilt fáu, vit ikki palliera, grundgeva fyri, hví tey skulu hava loyvi til at fáa virkna deyðshjálp, og so hugsa yvir aftur, uttast til høgru, nú síggi eg so talvuna fyri mær. Er etiskt ein munur á grundgevingunum? Eg veit ikki, um eg dugi at spyrja. Jú, jú, men altso, er tað munur, sum er etiskt relevantur? Tað er tað, sum er spurningurin, ja. Og tað er ringt at geva nakað svar upp á tað. Men tað, sum tú eisini nertir við her, tað er tað her við lívstestamenti og sovorðið nakað. Ja, man sigur sum so, at viss eg nú komi í ta støðu, at eg verði púrasta avlamin og so víðari, so ynski eg tað og tað. Men so koma vit faktiskt aftur til tað, sum eg segði í áðni. Altso, man kann ongantíð forða fólki at beina fyri seg sjálvum, tað sigur seg sjálvt. Men hevur tú eitt krav, og nú, eg undirstriki, eitt krav frá samfelagnum upp á, at tú fært hesa her, hvat skal man siga, hjálpina ella viðgerðina, hvat kalla tað, hvat tú vilt, ja? Tað er so kanska meira ivasamt. Hvat, man kann siga so, hvat er tað, sum konstituerar ella er grundarlag undir tí kravinum? Ja, Hevur samfelagið eina skyldu til at veita tær aktiva deyðshjálp? Eg skilji ordiliga væl tað. Og eg haldi eisini, tað er ordiliga viktigt at skilja millum negativ rættindi og positiv rættindi, ja, og hvat tú kanst áseta onnur, ja, til at virka. Men eg hugsi bara, tá ið man nú sær hesa glíðibreytina, og at hon er ikki so væl dámd, so er hon stadigvæk øgiliga relevant at tosa um. Tí hon er jú, altso, hon vísir seg, ja, so tað er alveg absolutt, vit skulu tosa um glíðibreytina sum ein reellur vandi. Men viss eg, nú veit eg jú ikki, hvørjir argumentir hava verið fyri yvirhøvur at fáa deyðshjálp frá fyrstu tíð av. Og um tey argumentini so kunnu halda allan vegin gjøgnum hesar ymisku bólkarnar, ja, ella bólkingarnar, út yvir til, at ein 13 ára gomul skal kunna fáa aktiva deyðshjálp, ja, tí at hon Altso, generelt kann man siga um øll glíðibaneargumentir, at glíðibaneargumentir kanst tú brúka ímóti eini hvørjari broyting. Ja. Tí spurningurin verður sjálvfylgdi, hvat verður so tað næsta? Ja. Tað behøvist ikki at vera, tað næsta behøvist ikki at vera tann totala katastrofan, ja. Og nei, og tí haldi eg, tað er so ræðuliga viktigt, at nettupp við hesum her, við byrjandi til diskussiónina um aktiva deyðshjálp, ja, at vit nettupp fáa vera heilt ólukksáliga greið yvir, hvørjir argumentir hava vit, ja, og hvat er tað akkurát fyri bólk, vit tosa um. Ja, og hvat meina vit við hesum hugtøkum eisini? Ja, tí eg haldi, tað er ordiliga viktigt, at vit ikki seta eina dikotomi upp, soleiðis annaðhvørt velja vit aktiva deyðshjálp ella palliatión. Ja. Tað haldi eg sjálv er nakað av tí, sum eg taki við mær frá í dag av. Tað er ótrúliga viktigt. Men ein sovorðin fundur sum hetta her, her er tað faktiskt so, at vit gníggja hugtøkini móti hvørjum øðrum. Yes. Og vita, hvat tað stendur eftir. Ja, so hava okur ein seinasta spurning, ja, frá Gitte. Ja, men hetta var faktiskt ikki ein spurningur, hetta var meira ein viðmerking til Maritu. Á, ja. Og í mun til at við at deyðin er eitt kor og so víðari. At viðmæla at lesa Irvin Yalom, eg dugi ikki at stava tað, nei, at úttala tað. Existentiell terapi, har tosar hann, hugleiðir hann øgiliga nógv um tað. Tað var bara tað. So loyvi eg mær at spyrja teg, Gitte, hvat heldur hann so um aktiva deyðshjálp? Tú, hann sigur faktiskt ikki nakað beinleiðis um aktiva deyðshjálp. Ok. Man kann gott tulka eitt sindur. Ok. Men tað fari eg at lata upp til tykkum. Ok. Fleiri spurningar? Takk fyri til spyrjararnar. Hetta var tað? Hetta var tað. Fínt. Takk fyri til tín. Ja. Ja. Og vær so góð. Stóra takk fyri tað. Ja, takk fyri sjálvur. Ja. Nú, støðgurin verður til klokkan 2. So tað er, okur hava broytt tað eitt sindur. Hala eitt sindur út. Eg má líka fáa her av. Ja. So byrja okur aftur. Og tað er Jens Vang, advokatur, sum fer at hava eina framløgu til tykkum. Verskó. Takk fyri. Ja. Ja. Mítt sjónarhorn, tað verður natúrligt tað løgfrøðiliga, og hesari ráðstevnu. Eg eiti Jens Vang, eri advokatur og arbeiði hjá Føroya Law í Havn. Og eg havi hug at byrja við at siga eitt sindur um, hvør mín spurningur er, sum eg royni at svara við tí, sum eg komi inn á. Tað er fyrst og fremst hetta her, hvørji løgfrøðilig atlit hava týdning, um støða skal takast til, um virkin deyðshjálp skal gerast ein møguleiki í Føroyum. Herundir hvørjar løgfrøðiligar tvístøður kunnu standast av at loyva virknari deyðshjálp. Og eg ætli mær at vísa á trý ting. Og allarfyrst, áðrenn eg geri tað, so havi eg hug at nevna, at í kommunikatiónini við Etiska ráðið, so havi eg skilt tað soleiðis, at um eg eri fyri ella ímóti, tað hevur kanska eitt sindur minni áhuga. So hetta verður sindur ávirkað av tí, at tað er bara reint løgfrøðilig gjøgnumgongd, men sjálvandi, hvør man er, tað skínur jú altíð ígjøgnum allíkavæl. So tað fyrsta, eg ætli mær at koma inn á, tað er, hvat er galdandi í Føroyum, sum seta støði, løgfrøðiliga sæð. Nummar tvey, so ætli eg mær at brúka Holland sum case, løgfrøðiliga. Fara sindur í dýpdina við, hvat er galdandi her, hvussu hevur man skipað seg her, tí at, og eg havi valt Holland burtur úr, um tað er 12 lond ella 15 lond og statir, sum hava tað í verðini. Holland tykist mær at vera rættiliga liberalt, fyri at brúka tað orðið, er farið nokk so langt á ymsar mátar. So tí haldi eg, tað er ganska áhugavert at brúka eitt land, sum er eitt av mest liberala, tí so kann man ígjøgnum tað kanska hyggja eftir fleiri spurningum, venda enn fleiri steinum. Og so, sum tað triðja og síðsta, so ætli eg mær at koma inn á til løgfrøðilig atlit og tvístøður, sum eg síggi fyri mær í Føroyum, hvis man kom har til. Virkin deyðshjálp, hon er bannað í føroysku revsilógini, grein 239. Tann, sum drepur ein annan, eftir at hesin klárt og týðiliga hevur biðið um tað, verður revsaður við fongsli í upp til trý ár. Og hvis treytirnar í hesari grein 239 ikki eru uppfyltar, tí at tað ikki er klárt og týðilig umbøn frá tí, sum ynskir at doyggja, jamen, so verður viðkomandi, sum tekur lívið av viðkomandi, revsaður fyri manndráp eftir grein 237, við fongsli í fimm ár minst og upp til lívstíð. Í tí sambandi kann eg nevna, at um ein persónur endar lívið hjá einum øðrum vegna øll møgulig góð motiv, til dømis samkenslu, tó uttan eina klára og týðiliga umbøn frá tí, sum verður dripin, so er ikki talan um deyðshjálp, men um ólógligt manndráp, altso óansæð motiv. Tá tað er sagt, so er ein paragraf 83 í føroysku revsilógini, og hon er galdandi fyri alla revsilógina, tað vil siga øll revsilógarbrot, man kann gera, altso, eg veit ikki, bankarán og whatever, og so eisini inklusiv hetta her, sum sigur at, altso, tað er ein áseting, sum í heilt serligum førum, so kann revsingin linkast. Og tey trý kriteriini, sum eru nevnd, og eg siteri: "Revsingin kann minkast niður um ta ásettu revsirammuna, tá ið upplýsingar um gerðina, gerningsmannin ella onnur viðurskifti avgerandi tala fyri tí." So tað sær man onkuntíð, at sokallaði miskunnardráp, at onkur, veit um onkur dømi í Danmark, hvar onkur er dømdur linari enn revsirammuna vegna tær heilt, heilt serligu umstøðurnar, men tað hava vit brúkt øgiliga sjáldan í praksis. Virkin hjálp til sjálvmorð er eisini bannað í føroysku revsilógini, positivt bannað, grein 240. Tann, sum viðvirkar til, at onkur tekur sítt egna lív, verður revsaður við sekt ella fongsli í upp til 3 ár. Vit hava longu hoyrt um hetta í morgun, men eg kann bara stutt rógva aftur á, at vit hava eina lóg, sunnheislógin, grein 25, sum viðger hetta við lógliga viðgerð av doyggjandi sjúklingum, og tað er hetta her við, sum populert verður kallað fyri passiv deyðshjálp. Og vil serliga sipa til stykki 2 her. Sjúklingurin kann fáa pínustillandi og syssandi heilivág. Eg skal líka siga, hetta er ikki orðarætt, eg havi stytt tað niður og týtt tað til føroyskt. Sjúklingurin kann fáa pínustillandi og syssandi heilivág at linna um støðuna hjá, ja, sjúklinginum, sjálvt um tað kann framskunda deyðastundina. Og sjálvur havi eg gjørt mær onkran lítlan tanka um hetta við, at man kallar tað fyri passiv deyðshjálp. Jógvan var inni á tí í áðni eisini. Her, man má hyggja eftir, hvat er motivið, tí her hendir faktiskt nakað aktivt. Og tað aktiva, tað er at linna. Endamálið er sjálvandi ikki at gera av við, drepa. Endamálið er at linna. So viðhvørt so hugsi eg, at tað er eitt sindur keðiligt orð, tann sum situr, tann sum arbeiðir, tann sum er á vakt tann dagin og skal geva medisin. Nú fremji eg passiva deyðshjálp, men so er tað, tað er orðini, man brúkar. Holland. So fara vit at leggja til Hollands. Og her er tað soleiðis, at eg má fyrst taka tað fyrivarni sjálvandi, at tað, sum eg nevni úr hollandskari lóggávu, tað er alt tilfar, sum eg havi funnið á internetinum. Eg eri ikki hollendskur løgfrøðingur, sjálvandi. Og hvis eg lúgvi, so lúgvi eg, sum mær er logið av internetinum. So tað lítla fyrivarni. Men tað man fara at vera á góðari leið, vænti eg. Og í Hollandi er tað avgerandi kriteriið, at sjúklingurin hevur ótolandi líðing uttan útlit til bata. Og tað er til dømis ikki krav, at viðkomandi skal vera doyggjandi. So man kann ímynda sær, í Hollandi onkur hevur eina líðing, ja, sum er ótolandi og uttan útlit til bata, sum viðkomandi sær fyri sær, hetta skal eg baksast við í bæði 10 og 20 og 30 og 40 ár frameftir. Viðkomandi behøvist ikki at vera doyggjandi í sjálvum sær. Man skal ikki vera myndigur heldur, nødvendigvis. Holland loyvir virknari deyðshjálp, for niður í 12 ár, í serligum førum. Tá børn eru 12, 13, 14, 15, sum biðja um virkna deyðshjálp, so skulu foreldrini geva loyvi til tað. Eru tey 16 og 17, so skulu foreldrini spyrjast, men tey hava ikki avgerðarrætt, tey hava ikki vetorætt. Tað bestemma hesi ungu sjálvi, og so tá man er 18 ár, so hevur man, hvis man annars uppfyllir kriteriini, rætt til og krav upp á aktiva deyðshjálp. Og her kann man so velja millum virkna deyðshjálp ella virkna hjálp til sjálvmorð. Og í Hollandi, hvar bæði eru loyvd, so havi eg sæð ein statistikk, og hvis tað annars stemmar, so haldi eg 98% velja virkna deyðshjálp heldur enn virkna hjálp til sjálvmorð í Hollandi. Og eg kann nevna eitt annað eisini, sum er, at Holland loyvir hesar her undanváttanirnar. Eg sum frískur persónur, hvis eg var hollendari, eg kann skriva eina váttan, eg mangli bara betri orð, hvar eg, og tað verður so journaliserað á okkurt gott stað, hvar eg sigi mín vilja, hvat eg ynski, hvis eg til dømis blívi dement. At tá eg blívi so og so dement, so ynski eg at verða útsettur fyri virkna deyðshjálp. Tað kann man eisini í Hollandi. Sum kontrast, so havi eg hug at nevna New Zealand, og her er kriteriið, eg lesi á enskum: "Terminal illness that is likely to end their life within 6 months." Altso, at tað skal vera ein doyggjandi sjúklingur, hvar man metir, at viðkomandi maks hevur 6 mánaðir eftir. So tað er eitt annað kriterium her. Og í Hollandi hava teir hesa lógina, Termination of Life on Request and Assisted Suicide Act. Hon kom í 2002, Og í grein 20, fyri at vera heilt korrektur, so broytir hon eina grein í 293 í hollendsku revsilógini, sum sigur hetta. Og her skal man líka hugsa seg um. Nú prøvi eg at lesa, hetta sum eg havi týtt til føroyskt. Stykki 1. Hvør persónur, ið tekur lívið av einum øðrum persóni eftir hansara greiðu og álvarsligu áheitan, kann revsast við fongsli upp til 12 ár. Stykki 2. Gerðin, sum er nevnd í stykki 1, er tó ikki revsiverd, um hon verður framd av einum lækna, sum lýkur krøvini, og so kemur tað, hvørji krøv eru. Neyðuga umsorgan, sambært grein 2, og at lækni, eg skal koma aftur til, hvat hatta betýðir, neyðuga umsorgan, og at læknin boðar kommunala patologinum frá hesum. Tað er ein kommissión í veruleikanum, sum tekur ímóti øllum fráboðanum um, at nú er tann fingið virkna deyðshjálp, er farin herfrá, og so verður tað eftirkannað, um allar treytirnar eru fylgdar. Legg merki til, at heimildin her, hon er ikki positiv. Altso, her stendur ikki, tað er loyvt at den, den, den. Nei, her er eitt undantak til revsiábyrgd eftir revsilógini. So hetta er ikki uttan álvara heldur í hollendsku, reint tekniskt, í hollendsku revsilógini. Grein 294 hjá teimum, hon er bygd upp á sama máta sum 293, eg havi hana ikki her, men sigur sirka tað sama, stykki 1, og so kemur stykki 2 sum eitt undantak, viss læknin fremur tað. Her eru seks krøv. Neyðug umsorgan, so er tað valt at kalla tað, sambært grein 2. Og tað her síggja tit so tey seks, sum eg havi týtt til føroyskt, og eg skal so gjøgnumganga tey eitt og eitt. Nummar 1 her, læknin. Hann skal vera sannførdur um, at umbøn sjúklingsins er sjálvboðin og væl umhugsað. Og hatta eru tvey separat krøv. Bæði skulu vera uppfylt. Og eg havi nevnt nøkur punkt niðureftir, sum vegleiðingar og líknandi kunngerðir og ymiskt annað stuðlandi tilfar nevnir skal eisini vera uppfylt undir hesum punktunum her. Læknin skal hava havt fleiri samrøður við sjúklingin, og tað skal vera einsamallur við sjúklingin, hvussu er onkur av teimum. Tað skal vera ein sjálvboðin umbøn. Viðkomandi skal fata tað, sum hann sigur. Tað skal vera fullur avgerðarførleiki og eitt støðufesti, altso yvir tíð. Og so gera hollendarar heilt nógv burtur úr skjalfesting av tilgongdini, altso at læknin skal væl og virðiliga journalføra og harvið fáa skrivligt prógv fyri, at hesi her trinini eru uppfylt. Og viss svarið skuldi verið nei upp á okkurt av hesum her, so kann læknin ikki halda áfram. B. Læknin, hann skal vera sannførdur um, at líðing sjúklingsins er varandi og ótolandi. Og tað er kanska hatta, sum Holland er kent fyri, ja, handa setningin har beint. Líðing sjúklingsins er varandi og ótolandi. Tað er sjálvandi ein ítøkilig meting, sum læknin má gera. Hann má gera eina, tað sum eg kalli eina holistiska kanning av øllum menniskjanum, tað vil siga fysiskt, sálarliga, og, ja, eina medisinska prognosu. Læknin skal kanna eftir, at eingin realistisk viðgerð ella alternativ finst til hesar líðingarnar hjá sjúklinginum, og so om again, eisini til hetta punktið, skjalfesting av allari tilgongdini skal vera til staðar. C. Læknin hevur, ella skal hava kunnað sjúklingin um støðu og útlit hansara, altso hatta við, lagt dentur á orðið kunna, so at man kann fáa eitt informerað samtykki, ikki bara samtykki, men tað skal vera informerað, so at man vissar sær, viðkomandi skilur, hvat er viðkomandi biður um, og konsekvensirnar av tí. Undir hesum skal læknin stilla eina diagnosu og eina prognosu, viss tað ber til, ein møguliga restlívitíð, viss tað er aktuelt. Og ja, onkur punkt í C, tey ganga aftur frá B, so eg nevndi líka, viðgerðarmøguleikar og møgulig alternativ skulu kannast. Ikki minst palliativ átøk, eru nøkur palliativ átøk, sum kunnu loysa trupulleikarnar betri. Og so om again tryggja fulla fatan við fleiri samrøðum. Og so koma vit til D. Læknin skal saman við sjúklinginum vera sannførdur um at eingin onnur rímilig loysn er á støðu hansara. So aftur her, støðutakan til, um alternativ ikki realistiskt kunnu hjálpa upp á líðingina, er tað so? Læknin og sjúklingur skulu saman koma til somu niðurstøðu um, at tað skal vera ein vælgrundað niðurstøða, altso reint fyrisitingarliga eisini, hvar man grundgevur og kemur til eina niðurstøðu. Og aftur her, hetta punkt skal eisini vera skjalfest fyri seg. So koma vit til E, punkt E. Og hetta er so eitt kvalitetstjekk, ella ein góðskutrygging, so er reint tekniskt, ja. Læknin skal hava ráðført seg við í minsta lagi ein annan óheftan lækna. Og hetta er sum regul ein serútbúgvin lækni, ein serútbúgving finst til hetta her. Sum hevur sæð sjúklingin separat, og hevur givið skrivliga meting av, at krøvini um neyva umsorgan, A til D, eru lokin. Og tey brúka tað við neyva umsorgan. Hesin óhefti læknin, spesiallækni, hann skal einki tilknýti hava til viðgerðargongdina til higartil, ella til sjúklingin, fyri tann saks skyld, ella tann viðgerandi læknan. Hann skal vera heilt óheftur. Hetta skal vera ein reell second opinion, hvar hann eftirkannar alt um again. Og niðurstøðan, áðrenn man kann loyva virknari deyðshjálp, er, at báðir læknarnir skulu í felag koma til somu niðurstøðu, at kriteriini eru fylgd. Tey eru uppfylgd, soleiðis at tað kann gerast. Og hesin serlæknin, hann skal so gera eina sjálvstøðuga nýggja skrivliga meting, og sum skal liggja til skjals í journalinum hjá sjúklinginum. Og so kemur løtan. Læknin, hann skal hava víst neyva læknaliga umsorgan og uppmerksemi, tá læknin endar lívið hjá sjúklinginum, ella veitir hjálp til sjálvmorð. Og ja, reint tekniskt, so handlar tað um, at læknin, hann skal fylgja røttum mannagongdum, sum eru fyriskipaðar, altso fakliga rætt, tað skal ganga trygt fyri seg, so trygt sum tað kann, virðiligt. Hvis sjúklingurin hevur serlig ynskir til whatever, síðstu løtuna, so skal tað so gjørligt vera fylgt. Sjálvandi rættur heilivágur, og eg havi skilt tað soleiðis, at tey allar, allar flestu, tey doyggja við eina innspæning, og havi eg skilt tað rætt, so handlar tað um, at sjúklingurin fær fyrst eina sproytu, hvar viðkomandi so missir vitið, sovnar burtur, og so kemur tað næsta sproytan, sum, ja, ger av við viðkomandi. Og tað skal vera rættur heilivágur, sum fyriskrivað, og rættar skamtir og alt tað. Og læknin skal vera til staðar í allari tilgongdini í hálvandi. Hann kann ikki útdelegera til avvarðandi ella til ein sjúkrahestur ella onkran annan. Hann skal vera til staðar. Og faktiskt so verður gingið høgt upp í, at viss tað ikki gongur sum væntað, lat okkum siga, sjúklingurin, ja, tað gongur bara ikki, viðkomandi doyr ikki ordiliga, ella fer at spýggja, ella okkurt. Tað skal læknin frammanundan hava hugsað væl ígjøgnum, hvussu handterar hann hesa støðuna. So her er ein praktikkur mitt inni í øllum her. Lat meg líka siga eisini, at allar sakirnar í Hollandi um virkna deyðshjálp í Hollandi, tær skulu fráboðast til eina kontrollkommissión, sum eftirkannar, um læknin hevur hildið lógarkrøvini. Og kommissiónin, hon kann gera eitt av tveimum. Hon kann góðkenna málið, tí at krøvini eru uppfylt, ella hon kann senda málið til ákæruvaldið. So her er sjálvandi ein álvari, ein stór álvari aftan fyri alt hetta her. Eg skal líka finna rætta pappír her. Ja. So at enda vil eg koma inn á nøkur dømi um løgfrøðilig atlit, sum eg síggi fyri mær. Og eg trúgvi ikki, at vit í Føroyum skulu rokna við, at vit kunnu uppfinna føroysk atlit, sum man ikki longu hevur debatterað til húðleysheit í øllum teimum londunum, sum hava verið gjøgnum tilgongdina og antin hava sagt nei, ella hava sagt ja. Tað er ikki so nógv, sum hava sagt ja. Í onkrum statum í Australia og USA hevur man, í portum av hasum báðum londunum hevur man loyvt tí eisini. Men talið av londum, sum eg skilji, er vaksandi spakuliga. Nå, men avgerandi atlit óansæð, hetta atlit hava vit fleiri ferð hoyrt í morgun. Hetta fyrsta, altso, eisini løgfrøðiliga sæð, so má man hyggja eftir, hetta er øgiliga grundleggjandi, eisini hjá politikarum, sum teir sum í praksis skulu taka støðu, og teir skulu, mundi sagt, undirvísast í, hvat er tað, tit taka støðu til her, barn? Jamen, so er tað væl sjálvsavgerðarrætturin, tað autonoma, at menniskjað skal sjálvt sleppa at ráða yvir sær sjálvum, eisini her. Mótvegis hinari síðuni statsins skylda at verja lív. Her verður pilkað við akkurát hatta. Mørk og pelar verða fluttir, sum ikki hava, sum hava staðið øgiliga leingi. Tað haldi eg, at man løgfrøðiliga má gera sær øgiliga greitt. So er eisini eftir hvørjum medisinskum kriterium skal tað vera hetta her við ótolandi líðingar, sum í Hollandi, ella sum í Nýsælandi, har tað er terminalsjúka, altso, tað verður mett, at tú hevur 6 mánaðir ella minni eftir. So er tað hetta her við, skal tað vera ein full lógliggering sum í Hollandi, ella skal tað vera ein meira avmarkað skipan, har man til dømis bara loyvir virknarhjálp til sjálvmorð? Man skal bara gera sær greitt, at loyvir man einum tilfeldi í lóggávuni, altso, loyvir man einum tilfeldi, so mást tú behandla øll líka eftir lógini, so mást tú eisini loyva teimum næstu 99, ikki sant? So tað er eitt portur, man opnar. Man má vera greiður í, hvat tað er, man ger, tá man opnar tað portur. Og eisini hetta her, sum Jógvan var inni á, at man blandar aðrar persónar upp í. Hetta er sjálvandi øgiliga morbid, alt sum eg sigi, men allíkavæl, sjálvmorð, tað kann ein og hvør gera. Tað er enntá ikki eingong bannað í nakrari lóg, og hvør skuldi verið revsaður, viss tað var, kann man siga. Men so at lóggevari sigur, at onnur menniskjur skulu útføra hetta her, tað er eitt, eisini løgfrøðiliga sæð, eitt stórt stig at taka. So er tað læknarnir, eg hugsi um leiklutin hjá læknunum og ábyrgdin hjá teimum. Altso, hetta er second opinion. Eg kann ímynda mær, í so lítlum landi og so lítlum sjúkrahúsverki sum í Føroyum, kann tað vera trupult at finna ein lækna, sum ikki kennir sjúklingin, sjúklingatilgongdina, ella læknan, um ikki annað. So eg síggi fyri mær, man má næstan fáa onkran útlending, onkran konsulent úr Hollandi kanska, eg veit ikki. Seriøst. Og eg ímyndi mær, tað kann vera trupult at finna ein gjøgnum lækna, sum kann koma við einari, hetta her vendist ikki aftur, hetta er álvarsamt, hetta her. So, her er ein praktisk avbjóðing í einum lítlum landi, eg síggi fyri mær. Krøvini mugu sjálvandi vera púra, púra greið, greiðar mannagongdir, sum í Hollandi, tey hava due care krøv, hesi seks, sum eg nevndi fyri tykkum. Alt sum eg nevni nú, hatta er, viss man setti tað í kraft í Føroyum, so er tað tey atlitini, sum eg nevni her beint nú. Høg krøv til prógv og skjalprógv, sjálvandi. Og so er tað her, sum eg havi hugsað nokk so nógv um, at tryggja sjálvboðið, ein sjálvbodna informerað samtykki og eisini avgerðarførleikan. Tí at tann læknin, sum hevur hesi prátini, hevur ikki onnur amboð enn at spyrja spurningar, og so kann hann so lurta, og so annars hevur hann ta non-verbalu kommunikatiónina eisini. Men hvussu kann læknin vissa sær, at tað til dømis ikki er eitt trýst aftanfyri? Og eg kann siga fyri meg sjálvan, at sum advokatur, so eri eg nokk so vanur við at møta í rættinum, og ein partur av einhvørjum sivilum rættarmáli, tú hevur ein saksøkjara, ein saksøkta, og so eru vitnir, sum skulu avhoyrast. Tað havi eg prøvað ofta. Og vitni fær eina sannleikaformáning frá dómaranum, tá tað er yvirstaðið, so er mín túrur. Og eg spyrji spurningarnar, og eg kann spyrja viðkomandi: "Vart tú til staðar, tá ið hatta og hatta hendi?" Og viðkomandi sigur nei. Hvat fyri amboð havi eg at meta, um tað nú er rætt, at tað er satt, at tað er fullfíggjað, ongar nuansir eru, sum eru gloymdar í hesum svarinum her beint? Eg havi bara orðini og tað non-verbala. Eg havi einki annað. Og tað fær meg til at hugsa, Eg eri glaður fyri, at hendan ábyrgdin ikki er yvir á okkum sum advokatum. Tí eg má siga fyri meg sjálvan, eg skal ikki fara at siga, at nakað vitni nakrantíð hevur logið í førarætti. Tað skal eg ikki siga, men eg kann siga, at eg havi í mínum búki meira enn eina ferð følt øgiliga sterkt, hatta var nokk ikki allur sannleikin, sum kom fram her beint. Og so kann man kalla tað, hvat man vil, sætta sans ella okkurt annað. Og tað kann vera skeivt, tað kann vera rætt. Tað, sum eg vil siga við hesum, tað er, at man skal ikki ímynda sær, at man fær eina feilfría skipan. Tí at læknarnir, teir skulu gera nógvar metingar, og læknarnir eru líka ymsir sum øll vit, sum sita her, og tað eru sjúklingarnir eisini. So variantarnir av kvalitetinum í hesum samskiftinum, teir eru nógvir. So man skal ikki ímynda sær, at man fær eina feilfría skipan í einum ultimativum máli, hvar tað ikki vendist við, viss man fyrst hevur loyvt tí og gjørt tað. So her er ein álvara í hesum, haldi eg. Nå. Sum tað síðsta slide her. Eg haldi, ella, tað er viktigt eisini, at man kannar, um eingin onnur alternativ eru, og sum eg havi skilt tað, so er teir møguleikarnir innan fyri tað palliativa, sum ikki er góðir í dag, við linnandi sjúkrarøkt og hvørt av sínum, at feltið fyri menniskjur, sum hava ótolandi líðingar, viss tað var í Holland, tað dømi, tað minkar og minkar. Meðan allíkavæl saman í Hollandi, so veksur talið av diagnosum, sum blíva umfataðar, og sjúklingum, sum fáa tað játtað, tað veksur, samstundis sum man blívur betri og betri til tað palliativa. So tað kann man filosofera eitt sindur yvir. Eitt virkið fyrisitingarligt, revsirættarligt eftirlit má vera. Herundir eitt púra óheft second opinion, soleiðis at ikki øll ábyrgdin liggur á einum lækna, men á minst tveimum. Tað kann vera, læknin má inndraga spesialvitan, psykiatara og so framvegis, fyri at kunna vera nóg tryggur, tá ið hann sigur, at tað er í lagi. Og so verja viðbreknum bólkum, herundir eldri, sálarsjúk og minnisveik. Og framman undan fráboðan skal tað vera eitt ting, hetta við, at man sum spillfrískt menniskja kann siga, at viss eg blívi meira dementur enn eg visti, so ynski eg, hetta her verður gjørt ímóti mær. Eg kann nevna, at eg kannaði eitt sindur um, hvussu er í Hollandi. Nú hava tey havt hetta her so leingi. Er tað nógvir læknar, sum eru dømdir fyri morð? So tað er væl ein spurningur, man kann spyrja. Og tað er ikki tilfellið. Tað er næstan ikki komið fyri. Og tað alvorligasta sakin, eg havi lisið meg fram til, við fyrivarni, at internetið kanska ikki er heilt fullfíggjað, er, at tað var ein sak við ein frammanundan fráboðan, hvar ein persónur so bleiv dementur, og á tí degnum, tá ið tann aktiva deyðshjálpin skuldi útførast, tá gjørdi sjúklingurin í sínum dementa tilstandi mótstøðu. Men tað bleiv gjøgnumført. Og viðkomandi doyði, og tað endaði hjá ákæruvaldinum. Og revsirættarmál bleiv ført, og hann bleiv fríkendur. Tí reglan sigur, at viss frammanundan fráboðan er greið nokk, og tað var hon, so er tað tað. So hatta dømið lýsir kanska eitt sindur praktisk ting, sum kunnu koma í spæl her eisini. So her er tað hetta við børnum og ungum sjálvandi. Skulu tey vera blandað upp í hetta her? Tey, sum eru undir 18 ár, sum sagt, í Hollandi kunnu tey vera 12 ár, frá 12 ára aldri, og tað stendur faktiskt í lógini, at í serligum, heilt serligum tilfellum kann tað vera yngri enn 12 ár. So har er lítið portur longur niður eisini. Og so havi eg hug at spyrja, skal tað vera bert føroyingar? Tí at vit eru í einum kongaríki, vit hoyra saman løgfrøðiliga og statsrættarliga, saman við Danmark og Grønlandi. Lat okkum siga, at Føroyar innførdu hetta her, men Danmark og Grønland høvdu tað ikki. Høvdu vit so fingið eina, ja, eina sjálvmorðsturismu? Fólk, sum søgdu, at danskarar og grønlendarar, at vit eru partur av kongaríkinum, vit vilja gjarna hava hasa tænastuna, sum tit veita í Føroyum. Í Sveis hevur mann faktiskt hetta orðið, og øll vita, hvat mann meinar við, tá mann sigur sjálvmorðsturismu. Tí er Sveis sum tað einasta landið loyvir útlendingum, løgið nokk, at koma, og har er tað so sjálvmorð, assisterað sjálvmorð, sum verður útført. Og har koma í stríðum streymum bretar og týskarar og eg veit ikki, hvar aðrastaðni teir koma frá. Og mann kallar tað ein sjálvmorðsturisma. Tað er so, billetturin er so einvegis. Ja. So er tað her. Fleiri hava sagt, tað er eitt ópopulert argument. Eg veit ikki, um tað er ópopulert, men tað er eisini relevant at nevna í løgfrøðini. Mann kann hyggja, soleiðis, bara prøva stringent, teoretiskt eftir tí. Eg skal enda og siga sum Jógvan Jani, at einhvør broyting í prinsippinum er ein glíðibreyt. Og í revsilógini grein 30 A, har hava vit eina áseting, sum sigur, at í Føroyum mugu vit í óbygdum øki bara koyra 80 kilometrar um tíman. Lógirnar í Føroyum, tær eru bara frystipolitikkur. Tað er har, sum politikkurin er frystur í dag. Liggur í ein frystiboks. Politikararnir kunnu taka hana út í morgin og broyta hana, tina hana upp og broyta hana. Teir kunnu í morgin broyta ferðslulógina, soleiðis at tað stendur 70 kilometrar í tíman. Ein glíðibreyt. Ella 90 kilometrar í tíman. Ein glíðibreyt hin vegin. So mann kann siga, at, men eg haldi ikki, mann skal taka virði burtur úr glíðibreytsargumentinum við at bara siga, at ja, men einhvør broyting er ein glíðibreyt. Tað er for nemt sloppið. Tí, tað skal eg enda við. Í Hollandi, tann fyrsta sakin um virkna deyðshjálp, tað var Postma-sakin í 1973, og tað var ein mamma, sum hevði, hon uppfylti øll hesi kriteriini, hevði bara sum ikki funnist tá. Hon hevði ótolandi líðingar, hon var nokk doyggjandi eisini. Og hon bønaði, hon bað sín son, sum var lækni, um at gera av seg. Og tað gjørdi hann. Og hann forkláraði væl og týðiliga í rættinum, at tað var av miskunnsemi, tað var av samkenslu, at hann gjørdi tað. Rætturin trúði honum, tað er møguligt, tað passar eisini, sjálvandi. Og hann bleiv dømdur sekur fyri manndráp, men revsingin bleiv ein vika treytað fongsul. Og tað sjokkeraði alt hetta systemið í Hollandi og setti nógv í gongd, soleiðis at ein presedens var skaptur, hvar aðrir læknar so seinni gjørdu nakað líknandi, og tilfellini blivu oftari og oftari, soleiðis at mann í 2002 segði, nei, nú er nokk, nú mugu vit hava eina lóg, sum greitt definerar, hvat ber til og hvat ikki ber til. Men so tað vísti seg, at lógin, hon hevur hetta úttrykki ótolandi líðingar, og tað vísti seg í praksis, at tað, sum upprunaliga var ætlað til og hugsað til sjúklingar, kanska serliga krabbasjúklingar, sum ikki høvdu langa tíð eftir, ótolandi líðingar, tað er so flutt seg yvir á aðrar diagnosir eisini við tíðini, og tað er fakta. Tað er soleiðis, tað er. Til dømis yvir í demensøkið, sálarsjúkuøkið, og eisini tað er fleirtættað multiple ellisbrek, altso fólk, sum hava tvey, trý, fýra, fimm, seks, sjey, átta ting vegna elli, eru eisini komin spakuliga inn í hetta her beint. Og tað vil siga, at lógin er sum so intakt frá 2002, men politikarar hava ikki gripið inn, tá ið hesar kommissiónirnar hava fingið eitt granskingtilfelli inn og sagt, va, jú, hatta er í ordan. Krøvini eru uppfylt fyri ótolandi líðingar. Og so á tann mátan, so víðkast tað. Hvar tað var eitt tilfelli í 1973, so er tað umleið 10.000 hollendarar, sum hvørt ár doyggja á hendan mátan. Og sambært teimum upplýsingum, sum eg havi, so svarar tað til sirka 5% av teimum hollendingum, sum doyggja í miðal eitt hvørt ár. Cabot-sakin í 94, har var tað ein kvinna, sum hevði øgiligt trauma, sálarligt trauma, hon hevði mist síni børn. Og psykiatarin Chabot, hann metti, at hon hevði ótilhaldiligar líðingar, so hann gjøgnumførdi hetta her, og tað bleiv koyrt ígjøgnum systemið, og mann metti, at tað var innanfyri, og tað opnaði upp, slúsirnar upp fyri eisini sálarsjúkum. Eg haldi, eg sigi ikki, at fólk, sum hava eina sálarsjúku, altso, hvat er sjúkan, sum er orsøkin til deyðsynski, altso til dømis depressión. Eg haldi ikki, at tað er loyvt har. Tað skal vera ein sálarsjúkur, sum uppfyllir kriteriini stadigvekk, so eg havi skilt tað. Ein sak hevur hálað lítið sindur retur aftur, og tað er Brongersma-sakin frá 2002. Og tá var tað ein eldri maður, sum, hvar argumentið var lívstroyttheit. Lívstroyttheit. Og tá læknin bleiv dømdur, eg veit ikki, hvat konsekvens tað fekk, men hann bleiv dømdur. Ja. Spurningar? Eg fari at loyva einum spurningi. Um tað er onkur, sum hevur hug at spyrja ein spurning? Hava tykur ein spurning til løgfrøðingin? Á, tú sær ein, orsaka. Ja. Um ein lækni ikki vil viðvirka til hetta í Hollandi, kann hann so nokta? Ja. Ja, tað kann hann. Viss tað stríðir ímóti etiskum virðum, trúgv ella líknandi hjá viðkomandi, so kann hann nokta. Tað er ikki tvang, men so skal hann so ávísa til ein lækna, og Holland er stórt nokk til, at tað eru læknar sum bæði sum tann primæri læknin, men eisini sum tann second opinion læknin, sum gera tað. Tað eru nógvir, sum gera tað. Orsaka. Ja. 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 Nú vita vit øll, at okur hava læknamangla í Føroyum og serliga í Suðuroynni. Altso, viss hetta verður gjøgnumført, kann tað ikki koma at ávirka tað, at fólk kanska slett ikki vilja fara at læra til lækna, tí at nú verður alt, sum hevur við læknar at gera, fullkomiliga endavent. Vanligvís eru læknar, teir eru útbúnir til at lekja fólk og hjálpa fólki. Nú skulu teir plussliga hava tað um hendi at taka lívið av fólki. Ja. Sjálvandi, tann einstaki læknin kann siga nei, ja, men sum fak, so stendur í lógini, viss tað var Holland, at tað er loyvt, og tað vil siga, so má onkur í fakinum útinna tað, og tað kann sikkurt skapa eitt sindur keðiligt renommé, sum ikki var áðrenn, hvar læknar eru kendir fyri at arbeiða fyri lívið og ganga øgiliga langt, ta kósina, hvar tað nú knappliga kemur hetta nýggja elementið inn, sum kann forstýra bílætið. Og kanska sjúklingurin kann hugsa viðhvørt, hvat fyri motiv hevur læknin, tá hann tosar við meg nú? Vil hann mær bara lív, ella er okkurt annað í spæli her beint? Eg veit ikki, eg fantaseri bara. Ja. Kanska eg kann persónliga siga, at hatta var ikki ætlað sum ein sølutala fyri, ja, hvat er orðið? Virknari deyðshjálp. Hatta var ikki ein sølutala fyri virknari deyðshjálp. Men sum tit síggja, eg haldi, eg kann siga tað sum tað allarsíðsta, at í Hollandi, tað er blivið nokk so væl smurd maskina, og tá man akkurát sær kriteriini, á ja, á ja, á ja, ok, ja, ok, á, hetta koyrir bara, og man lurtar eftir øllum, og man tekur eitt atlit. Men tað forutsetur sjálvandi premissina, ta fyrstu premissina, at man sigur, at tað er í lagi at taka lív á hendan mátan, ja. Tað er har diskussiónin er. Hevur man fyrst tikið ta avgerðina, so er 10.000 doyggja á hendan mátan í Hollandi, so er tað blivið sindur ein ekspeditiónssak. Takk fyri. Ja, takk fyri, Jens Vang. Takk fyri, at tú kom, og fyri áhugaverda uppleggið. Takk fyri. Ja. Takk fyri hetta eisini. Ja, takk. Og so fari eg at geva orðið til Arna Zachariasen, ja, tað er navnið, sum er gudfrøðingur. Ja. Vælkomin til tín. Túsund takk fyri. Eg havi hugsað øgiliga nógv um, ja, tað er so, um hví eg standi her. Vit hava hoyrt øgiliga nógv góð og fakliga forsvarlig innlegg. Og nú komi eg. Tá eg prátaði við eina, sum eg kenni, ja, hann segði: "Arni, eg biði fyri tær." Eg vónandi, eg havi øll ikki so lágar forventningar, men nei, tað var alt. Vit finna út av tí, helst, ja. Eitt sum eg eri eitt sindur tilvitaður um, at eg kanska fari at vera pinkulítið sindur øðrvísi, at eg fari at vera eitt sindur minni neutralur enn fleiri hava verið. Vónandi tað er í ordan. Hvis ikki, so mugu tit bara skelda meg aftaná, tá ið spurningarnir koma. Tað var ein, sum spurdi: "Men hava vit ikki trúarfrælsi, hví skalt tú blanda teg upp í hvat vit gera, ella hvat eg vil, ella, ja, hví skal ein kristin gudfrøðingur upp at siga sína meining?" Ja, og tað er nokk so góður spurningur. Tað er fínt at sletta eina meining, men hvat hevur tað við mítt lív at gera? Hví heldur tú, at tú kanst noyða tínar sannføringar yvir meg? Ella nakran annan, sum kanska slett yvirhøvur ikki tekur undir við tí, sum tú sigur. Ella eg kann gott vera samdur við tær, men eg haldi ikki, vit skulu leggja hetta, ja, so at krevja staturin, at heilsuverkið skal skipa síni viðurskifti sambært okkara sannføring, til dømis, ja. Men sum Luther einaferð segði: "Her standi eg, kann ikki annað." Tí eg segði ja, tá Bergur ringdi til mín. Hví gjørdi eg so tað? Og eg haldi, tað er tí, at eg eri sannførdur um, at kristna trúgvin, kristna gudfrøðin, so avoldað og óviðkomandi sum hon kanska onkuntíð følist, so hevur hon nakað týdningarmikið at siga okkum í hesum álvarsliga og neyðuga orðaskiftinum. Eg haldi, at tann sokallaði kristni siðaarvurin hevur okkurt at siga, sum er gott at lurta eftir. Og eg haldi, tað er rætt at siga, eg ímyndi mær, at tey flestu av okkum eru samd í hesum her, at sum Vesturheimurin er blivin meira sekulerur, okkara gamla trúgv er minkað í týdningi, so er akkurát sum plausibiliteturin, ella tað uppfattaða sannleiksvirði, sum virkin deyðshjálp hevur, tað er vaksið. Átrúnaður ella kristindómurin fer niður, og so byrjar man at hugsa og innføra nøkur av hesum tingunum. Man kann sjálvandi tosa um korrelatión, kausatión, tað eru nógvir faktorar, sum spæla inn sjálvandi. Hetta er ein samansett mynd. Men tá ið hagfrøðingar, granskarar í okkara grannalondum spyrja inn til, so er myndin nokk so greið, at hvis ein persónur hevur eina sterka kristna trúgv, ímyndi mær, hetta er eisini galdandi fyri aðrar trúgvir, men í hvørt fall, hvis viðkomandi hevur eina sterka kristna trúgv, so hevur hann eina sterka mótstøðu ímóti akkurát hesum her, við virknari deyðshjálp, og umvent. Ja, minni týdning religión hevur í lívinum hjá viðkomandi, so kanska er tað meira sannlíkt, at hann tekur undir við virknari deyðshjálp. Tað merkir sjálvandi ikki, at øll tey, sum eru fyri, eru heidningar, og at øll tey, sum eru ímóti, eru regluligir møtigangarar. Tað, sum eg royni at siga, er kanska hetta, at tað, sum vit kunnu kalla fyri tann kristna sivilisatiónin, var, kanska man kann siga, at tað var eitt slag av einum brimgarði, sum vardi okkum frá storminum. Ja, nú eri eg ikki serliga objektivur. Virkin deyðshjálp sum eitt plausibelt hugskot, eitt hugskot, sum gevur meining, og eisini sum praksis, ja, sum Jens akkurát tosar um, er ein fylgja av eini broyting, sum eg haldi, man kann siga, at sekulariseringstilgongdin hevur líkasum elvt til ella virkað í uppfatanini, sum vit hava av, eg veit ikki, universinum, sum vit liva í, ikki tað? So vit hava broytt meining um nøkur grundleggjandi ting, og knappliga so virkar, ja, tað er virknar deyðshjálp, tað er jú nokk so áhugavert. Eg hevði ein kopp av vatni her, Magni, er hann nokk staðni? Óinspirerandi at lurta eftir einum turrum munni, eg veit ikki. Og so standi eg her, eitt sindur sum eitt umboð, ella sum ein talsmaður fyri eitt paradigma, kann man brúka tað fína orðið, eina fatan, sum í nógvum førum kanska tykist óviðkomandi, men nú nýggjar aldir bróta yvir okkum, sum kanska ikki eru so nýggjar allíkavæl, so er hetta kanska eisini eitt paradigma, sum hóast alt hevði okkurt at bjóða uppá. At hesin her brimgarðurin kanska var heilt ok at hava. Hann tænti einum veruligum og einum virðiligum endamáli. Sambært Tom Holland, ikki tann, sum spælir Spider-Man, men søgufrøðingurin. Sambært honum so kemur, ella so koma ein stórur partur av teimum grundleggjandi vesturlendsku virðunum, sum vit á onkran máta púrasta ganga út frá í Vesturheiminum. Koma frá tí, sum hann kallar fyri tí kristnu kollveltingini. Í bókini, sum á enskum eitur Dominion, hon er á donskum eisini, Herredømmet, eg eigi hana á donskum, viss nakar vil hava hana. Eg eigi eisini á enskum, men ja, tit hoyra, eg eri fjeppari í bókini. Eg eigi hana eisini sum ljóðbók, men tað kann, ja, so mást tú læna telefonina hjá mær. Men Tom Holland, hann peikar til krossin. Og hann byrjar við at tosa um krossin. Hetta kristna symbolið burturav. Hann sigur, at krossurin er eitt tekin um hesa kollveltingina. Tí at krossurin var tað ultimativa maktumboðið hjá rómverska statinum. Tað størsta og sterkasta ríki, sum nakrantíð hevði verið til tá. Krossfesting, tað var ein brutal revsing. Hon var sett av til landasvíkjarar, uppreistrarmenn, til trælir, til ikki-borgarar. Viss tú var rómverji, so kundi tú ikki blíva krossfestur. Tað var goymt til tey lægstu av teimum lægstu. Og tað var ein revsing, ja, men tað var eisini ein maktdemonstratión, sum vísti, hvør hevði valdið. Valdið at drepa á kanska tann mest pínufulla og eyðmýkjandi mátan, sum nakað menniskja nakrantíð hevur upphugsað. Men brádliga, eini 30, 40 ár eftir Krist, so komu nøkur fólk og søgdu seg trúgva, at tað var ein timburmaður har úti í provinsini, onkustaðni í Judea, sum var blivin krossfestur, men hasin maðurin var faktiskt Gud. Og tað var fullkomiliga óhoyrt at siga tá. Og teir elstu kristnu tekstirnir, sum vit hava, sum vóru skrivaðir av Paulusi, sum vit kanska kenna eitt sindur. Her man sær, at hann er tilvitaður um tað. Hann skrivar eitt bræv til eina samkomu í einum býi í Grikkalandi, sum eitur Korint. Her sigur hann soleiðis, heilt í byrjan, so sigur hann, at vit prædika Kristus krossfestan. So sigur hann, tað er jødum til ástoyt og heidningum dárskapur. Ja, eg veit, at hesin boðskapurin, hann er provokerandi fyri jødar, men hann er fullkomiliga høpisleysur, býttur fyri heidningar, fyri rómverjar og grikkar. Og Tom Holland, hann sigur, at krossurin, tað var, hann sigur, eg veit ikki, kanska eitt veikt orð á ein máta, men hann sigur, tað var eitt vibe shift, sum hendi. Sum kristindómurin gekk fram í Rómverjaríkinum og í allari verðini, so broyttist nakað. Týdningurin av krossinum broyttist. Hann sigur soleiðis, at krossurin virkaði frammanundan sum eitt tekin um maktina, tey maktfullu høvdu at pína og kúga og drepa tey maktarleysu. Men nú virkaði krossurin sum ein vissa og sum ein uggi og vísti, at tað í veruleikanum eru tey maktarleysu, sum vinna yvir teimum maktfullu, at tað er trælurin, sum vinnur yvir meistaranum, og at tað er maðurin, ið hongur á krossinum, sum vinnur á statsapparatinum. Ein kollvelting, tað sum vendi niður, vendi nú upp. Og tann grundleggjandi moralska alheimsuppfatanin, viss man kann siga tað á tann mátan, hon var soleiðis vend á høvdið í hesi kristnu kollveltingini. Og Tom Holland sigur, at vit í Vesturheiminum, vit eru sindur sum gullfiskar, sum svimja í einum bolla, har vatnið er kristið. Kanska gloyma vit onkuntíð, kanska leggja vit ikki merki til tað, men tað vatnið er øgiliga kristið. Tað informerar, hvussu vit síggja verðina, og kanska øgiliga týdningarmikið, at tað informerar, hvussu vit síggja tey veikastu í okkara samfelagi. Tá vit siga, at hvussu er tað, at eg dugi ikki bókstavliga ella nágreiniliga, men vit kunnu meta um góðskuna í einum samfelagi eftir, hvussu tey fara við teimum veikastu. Tað er eitt sera kristið kriterium. Tað hevði ein rómverji, tað hevði Caesar ikki tikið undir við. Men hvat snýr so henda kristna kollveltingin seg um? Og hvussu er tað, sum hon kann hjálpa okkum? Hvat er tað fyri resursir, ella hvat er tað fyri tilfeingi, sum hon hevur, sum vit kunnu gera brúk av, heilt ítøkiliga nú vit tosa um hetta her viðbrekna málið, sum er virkin deyðshjálp? Og eg ætli at siga fimm ting. Og tað fyrsta er hetta. Tað er tað, at lívið er ein gáva. Lívið er ein gáva frá Gudi. Dávid kongur, Dávid sálmaskald, hann skrivaði fyri 3000 árum síðan, hann vendi sær til Gud, hann segði soleiðis í einum sálmi, sum í Bíbliuni er nummar 139, hann sigur: "Tú virkaði meg í móðurlívi. Eg takki tær fyri, at eg eri virkaður so ómetaliga undurfult." Og á enskum, eg haldi, tað er í King James, tí gomlu umsetingini, stendur tað: "Fearfully and wonderfully made." Tað er ræðandi undurfult, hvussu Gud hevur skapt okkum. Og tað handlar ikki um embryologi. Tað handlar um djúpri ting enn tað. Jesus, hann segði eisini í fjallaprædikuni, at ikki eingong ein spurvur doyr og fellur til jarðar, uttan at Gud veit av tí. Og hann segði eisini, at Gud, hann heldur roknskap við, hvussu nógv hár vit hava á høvdinum. Tað er alt poetiskir mátar at seta orð á eina grundleggjandi kristna læru. Og tað er hetta, at tá ið vit tosa um ultimativar forkláringar, tá vit spyrja, hvar alt kemur frá, so er svarið, at tað kemur frá Gudi. So hvørt einstakt lív er ein gáva, sum Gud hevur givið hvørjum einstøkum menniskja. Tað er tað fyrsta. Kanska man kann siga, hetta er fyrsti kletturin í hesum brimgarðinum. Tað næsta er hetta, at lívið hevur virði. Tað, at lívið er ein gáva, merkir, at lívið hevur virði. At hvørt mannalív hevur týdning og hevur eina meining. Kanska man kann siga í sær sjálvum, hví tað, tí at tað er givið. Lívið hevur meining í sær sjálvum, og tað hevur meining í sær sjálvum, tí tað er givið. Hvis tað gevur meining. Ella, ja, hvis eg setningur hong saman, tað sum eg meini. Frá byrjan til enda, frá gitnaði til grøv, so er hvørt mannalív hildið í Guds hond. Eina ferð, tá Paulus, sum vit longu hava nevnt, var í Aten, so siteraði hann skaldið og heimspekingin, sum æt Epimenides, sum segði, at í honum, tað vil siga Gudi, liva, rørast og eru vit. Hetta merkir, at einki, sum hendir okkum, ella einki, sum vit gera, ella ikki gera, ella ikki eru før fyri at gera, kann broyta tað virði, sum okkara lív hevur. Tað at vera óhjálpin ella sjúkur, tað ikki at vera ein produktivur samfelagsborgari, tað at vera ein byrða, kann man brúka tað orðið, tað at hava óúthaldiliga pínu, einki av tí diskvalifiserar okkum, einki av tí ger, at okkara tilvera ella okkara lív er meiningsleyst. Og tað merkir, og hetta er tað triðja, tað merkir, at lívið er heilagt. Lívið er ein gáva, lívið hevur íborið virði, og tað merkir, at lívið er heilagt. Hvat betýðir tað? Tað merkir á onkran máta, at lívið í sær sjálvum er akkurát sett til síðis. Lívið er onkursvegna off limits, hvis tað orðið gevur meining. Eitt sindur sum, eg veit ikki, mær dámar væl skemt, mær dámar væl sarkastiskt skemt, men viss tú sigur nakað um mammu mína, ha, hon er heilag, har fara vit ikki. Eg veit ikki, um man kann samanbera tað á tann mátan. Tað eru nøkur ting, sum man bara ikki nemur við. Tað eru bara nøkur ting, tað er onkur viðferð, sum bara ikki er akseptabel. Sum Jógvan segði, Jan, tað er tabu. Har fara vit ikki. Vit fara við lívinum við djúpari virðing, við djúpum álvarsemi. Ella, og hetta er eitt fantastiskt gott føroyskt orð, við ærufrykt. Ja, eg meinti ordentligt, tað var slett ikki ein joke, eg veit ikki, hví tit flenna, men ja. Og tað merkir reint praktiskt, at vit taka ikki lív, uttan vit hava eina sera, sera góða orsøk til tað. Tað fjórða, sum eg gjarna vil nevna, er hetta, útleiðing av tí sama. Tað er, at í seinasta enda, so kann man siga, at vit eiga ikki okkum sjálv, men Gud eigur okkum. Tað, at lívið er ein gáva, tað, at tað er eitt íborið virði, tað, at tað er heilagt, tað merkir eisini, at í ein týdningarmiklan mun, so eiga vit ikki okkum sjálv. Og her mugu vit sjálvandi vera øgiliga varin og ansa eftir, hvussu vit stíga. Tí at kristna trúgvin er individualistisk, eg haldi gott, vit kunnu siga tað. Tann týdningarmesti spurningurin, sum eitt menniskja kann svara, er: Hvat er mítt persónliga samband við Gud? Hvussu fyrihaldi eg meg til Gud? Kanska man kann siga, at spurningurin um lív og deyð liggur í, hvussu vit svara tí spurninginum. So kristna trúgvin er individualistisk, men hendan individualisman verður hildin skákmát av hesum, at hvørt einstakt menniskja stendur til svars yvir fyri Gud, um hvussu tey handfóru hesa tilveruna, hesa gávuna, sum Gud gav teimum, sum er teirra egna, sum teirra egni eksistensur. Jú, vit eiga okkum sjálv, tað er ræðuliga viktigt. Tað er av alstórum týdningi, men Gud eigur okkum eisini. Og hin síðan av tí sama, kanska man kann siga, er, at vit eiga ikki okkum sjálv. Okkara næsti eigur okkum eisini. Á ein annan, men eisini ordiliga týdningarmiklan máta, so eru vit eisini ogn, ikki bara hjá Gudi, men hjá okkara næsta. Í sama brævinum, sum vit lósu í áðni, altso her fyrra Korintbrævinum, so spyr Paulus retoriskt: Hvat hevur tú, sum tú ikki hevur fingið givið? Ein rannsakandi spurningur, hugsi eg. Ein hvør okkara, eg giti var eisini í áðni, vit standa í einum sovorðnum relatiónsneti ella netverki, har vit nema við og verða nomin av eini rúgvu av menniskjum, summi av teimum kenna vit, summi av teimum kenna vit slett ikki. Vit standa í tí, sum í gudfrøðini verður kallað fyri ordo amoris. Og eitt slag av ein sovorðin kærleiksskipan, ringar, har sum tey allartættastu eru tey, sum vit eru best við kanska, sum vit skylda mest til, men tað er ein kærleiksrelatión til bæði tey, sum standa okkum nær, og tey, sum standa okkum fjær. Og Jesus, hann segði, at tað er líka týdningarmikið at elska sín næsta sum at elska Gud. Hesi tingini hanga saman, man kann slett ikki býta tey sundur. Hvørt menniskja hevur skyldu at elska Gud, men eisini at elska sín næsta. Og um vit standa Gudi til svars fyri, hvussu vit livdu okkara lív, so haldi eg eisini, man kann siga, at vit standa okkara næsta til svars fyri, hvussu vit liva okkara lív yvir fyri teimum. Ella kanska man kann siga, hvussu vit doyggja okkara deyða. Og tað síðsta, tað fimta punktið, fimti kletturin í hesum her brimgarðinum er hetta, at kristni boðskapurin er góð tíðindi fyri tey veikastu. Og sambært ævisøguni, sum Lukas skrivaði um lívið hjá Jesusi, so byrjaði Jesus sína almennu tænastu, og hann livdi í 30 ár, smíðaði hús og so framvegis. So fór hann á møti, hann fór í eina synagogu, hann hevði akkurát verið ein longri túr út í oyðimørkini, og hann kom aftur, og hann fór inn í synagoguna, og hann tók eina bókarullu, og hann las úr Esaias profeti. Her stendur soleiðis: Andi Harrans er yvir mær, tí hann hevur salvað meg at kunngera fátøkum evangeliið. Hann hevur sent meg at grøða hini hjartabrotnu, at bera fangum boð um, at teir skulu sleppa leysir, og blindum, at tey skulu fáa sjón, at gera kúgað frí, at kunngera náðiár Harrans. Hetta vóru orð, sum vóru skrivað í 1000 ár frammanundan. Og Jesus, hann leggur so bókarulluna saman og leggur hana frá sær, og hann sigur soleiðis: Og í dag er hetta skriftorð gingið út. Og hvis kristna trúgvin, kristni boðskapurin er nakað sum helst, so er hann fátækum, hjartabrotnum, fangum, blindum og kúgaðum góð tíðindi. Og eg haldi, við hesum so venda vit aftur til har, sum vit byrjaðu, til krossin. Hvat merkir hann? At kristni krossurin er eitt tekin um eina trúgv, sum er grundleggjandi investeraður í tey lægstu av teimum lægstu. Tey, sum verða lítil vird, tey, sum verða sett til síðis, tey, sum onga rødd hava. Og eg haldi, at sum eg havi lurtað eftir tí, sum er komið fram, so kunnu vit tosa um sjálvsavgerðarrætt. Vit hava eina, eg skilji øgiliga væl tað, skal man ikki hava rætt at bestemma yvir sínum egna lívi og deyða og so framvegis. Men vit, tá ið man er har, hvat eru trýstini, sum man er undir? Hvørja rødd hevur man? Krossurin, hann sigur: Tykkara lív eru heilag. Tykkara lív hava týdning, og tykkara lív skulu verjast. Og við tí havi eg sikkurt sagt mína meining, hvis eg onkur ikki hevði roknað tað út, hvat eg haldi um akkurát hetta her, ja, við virknardeyðshjálp. Men tá ið vit síggja og hoyra um menniskjur, sum okkara næstar, sum eru deyðanum nær og líða, so vekir tað sjálvandi okkara samkenslu. Eg haldi, hetta er menniskjaligt, hetta er kristið. Men við allari virðing, so mugu vit ansa eftir, at okkara samkensla og okkara góðu intentiónir ikki enda við eini skipan, sum ger meira skaða enn gagn. Og eg haldi, at vit í dag hava hoyrt eitt sindur um vandan, sum fylgir við, ella kann fylgja við, tá ið virkin deyðshjálp verður institutionaliserað. Tað var ein maður, sum æt Josef Ratzinger, eg veit ikki, um tit hava hoyrt um hann. Hann er kanska betur kendur sum Benedikt XVI pávi. Hann segði, hann tosaði við ein Jürgen Habermas, sum tit kanska eisini hava hoyrt um, hann doyði nú ein dagin, gjørdi hann ikki tað? Teir tosaðu um, líkasum, hvønn leiklut hevur átrúnaður í tí postsekulera samfelagnum og so framvegis. Og tað, sum Ratzinger, ella árið seinni so bleiv hann pávi. Tað sum hann segði er, at tann sekulæri vesturheimurin er ikki ein sort neutralt rúm ella ein fríur hugskotsmarknaður. Hann er tvørturímóti eitt afturstig. Hann segði faktiskt eitt tilbakafall, relapse. Eg veit ikki, hvussu tað eitur á týskum, men tí teir tosaðu týskt. Tað er eitt tilbakafall til tann gamla heiðinskapin, sum kristna trúgvin beindi av vegnum. Og eg hugsi sum ein, eg veit ikki, kann man kalla tað ein sånn anakronistiskur lummagudfrøðingur? Eg haldi, ja, at í tann mun sum mín meining hevur nakran relevans. Eg veit ikki, um hon hevur tað. Tit eru tvangsinnløgd, onkur er longu farin, eg veit ikki, hvussu eg skal tulka tað. So er hetta kanska eitt upplagt høvi, hetta skal vera tað allarsíðsta, sum eg sigi. Hetta er kanska eitt upplagt høvi at finna nakrar av klettunum fram, sum fyrr vóru partur av hasum andaliga brimgarðinum, so vit kunnu gera verjugarð rundan um nakrar av okkara veikastu næstu. Túsund takk fyri. Takk fyri, Arne Zachariasen. Og eg fari at vita um, at tað eru nøkur, sum hava ein spurning til gudfrøðingin. Nú er tað tað, at hóast alt var so væl tilrættalagt, so fóru okur eitt lítið sindur á glið. Soleiðis er handa breytin. Ja. Hvis eingin spurningur er, so haldi eg, at eg havi greitt perfekt frá. So tit mugu helst spyrja okkurt. Ja, akkurát tað. Ja. Ja. Er tað nakar? Altso, eg havi altíð ein, viss tað er. Ja. Eg kendi Katla, eg veit hvussu tú ert, ja. Spurningsprodusent. Ja. Tú nevndi nakrar grundsøjlur, so sum at lívið er ein gáva, lívið er heilagt og hevur virði, og at tað er líka sum nakað sum er okkum givið, og tí skal man, altso, sum eg tulki tað sum tú sigur, tað er, tí skulu vit doyggja í tí tíðini, vit nú einaferð gera tað. Tað er tápuligt av okkum at byrja at pilla við tað. Tað øvuta er, at vit gera ótrúliga nógv fyri at halda okkum á lívi longur enn náttúran annars hevði loyvt okkum at hildið okkum á lívi. So vit sleppa líka sum at gera eitt ella annað fyri at halda okkum á lívi. Tað haldi eg, eingin av okkum er í iva um, at tað er eitt gott ting, og at tað er nettupp at virða lívið og halda tað heilagt og sovorðið. Kann man ikki siga tað øvugt, at viss man tosar um at enda lívið líka sum eitt sindur áðrenn tíð, tí at man ofta tosar um, at er eitt sindur, viss man tosar um terminalar sjúklingar, at tað kann eisini liggja ein virðing í tí, og ein viðurkenning av, at lívið er ein gáva, og altso, at veit, altso, tað sum eg kann ímynda mær er provokerandi, tað er, at viss man liggur til tað síðsta í stórari pínu, og tað handlar um at speeda prosessina nakrar dagar ella vikur upp, at so kann tað vera nokk so provokerandi at siga, at lívið, helviti, tað var, unnskyld. Provokerandi, eg kom inn har og sigi, nei, tú sleppur ongan veg, so. Ja, ja. Ja, altso, um tað kann vera ein problematisk romantisering av hesari síðstu tíðini, har tey tilfellini, vit ofta tosa um, eru har man er í óúthaldandi pínu, og tað handlar um, altso, ja, eg veit ikki, um tú skilur, hvat eg eri. Jú, eg veit væl, hvat tú meinar. Tað er øgiliga klossotematiskt, spyrja upp á, umskylda. Ja, eitt sum eg beri eitt sindur ótta fyri, er tað, tú sigur, eg minnist ikki akkurát, um tú brúkti akkurát tað orðið, men hetta við at skunda undir prosessina, sum hendir allíkavæl. Eg og Katrin vóru í útvarpinum leygardagin, tað hoyrdi tú kanska, men, ella onkur annar gjørdi tað. Men hetta er ein øgiliga avgerandi munur á at intentionelt steðga lívinum og at geva viðgerð, sum kanska skundar undir. Men tað haldi eg, vit øll kenna munin, ella eg veit ikki, filosofarnir kanska ikki, eg veit ikki, men man veit ongan, hvar man hevur tykkum ordiliga, men eg veit væl, hvat tú meinar, tá tú sigur at tað er við at vísa lívinum virðing í ein ella annan mun. Ja, akkurát. Altso, viss argumentið bara er, vit mugu vísa lívinum og sjúklinginum virðing, eg haldi, at tað er man ikki ósamdur í. Nei. Tað er vónandi ikki ósamdur í, men man kann vera ósamdur í, hvat tað betýðir. Hvat tað merkir, ja. So tað at bara brúka tað sum eitt argument ímóti virknari deyðshjálp, haldi eg verður skjótt eitt sindur fátækt. Tú brúkti orðið romantiskt, gjørdi tú ikki tað? Eg haldi ikki, fyri at venda aftur til krossin. Eg haldi ikki, krossurin lovar okkum at vera romantisk um tað. Eg haldi, kristna trúgvin er ikki romantisk. Hon er ógvuliga, hon konfronterar lívið í síni ræðuligheit við krossinum, altso. Tað er ikki so, at man avnoktar, at lívið kann vera ekstremt hart og ekstremt pínufult. Men tað hevur virði allíkavæl. Og eg eri ræðuliga tilvitaður um, at eg standi og umboði eina privata sannføring ella soleiðis, ja. Eg kann ikki fara at siga, at øll skulu gera, sum eg sigi, men eg havi á onkran máta, eg veit ikki, kenna tit hana, tað er ein sort altartalva, har Jesus hongur, og so stendur Jóhannes Doyparin og peikar. Eg síggi meg ikki sum ein profet, men eg kann bara peika eftir einum, sum eg haldi vera øgiliga virðismikið og øgiliga gott, sum er hetta, tann kristni, eg veit ikki, siðaarvurin ella so, eg sigi. Viss tað er ok. Ja. Ja, so fari eg at takka fyri uppleggið. Eg gangi ikki ordiliga yvir endan, ja. Hon var blivin eitt sindur føst. Túsund takk fyri. Wow, men lekkurt. Vær og takk fyri. Ja. Og so kemur Lillian Petersen, sum er forkvinna í siðfrøðisnevndini, at takka fyri í dag. Ja. Ja. Ó, tit hoyra meg, ja. Ja, nú er ráðstevnan komin at enda, og fyrst av øllum vil eg takka tykkum fyri, at tit komu. Og vit eru sera glað fyri, at so nógv hava luttikið, og takk til tykkum, sum hava sett spurningar, og tit, sum hava fylgt við á stroymingini. Og eisini vil eg vegna fyriskipararnar siga eina stóra takk til landsstýriskvinnuna fyri, at hon vildi seta ráðstevnuna, og til tykkum, sum høvdu eina framløgu. Tit hava givið okkum eitt fjølbroytt og nuanserað innlit í eitt komplekst og trupult evni, sum nemur við nógv, bæði menniskjaliga og fakliga. Og eg hugsi, at kanska fara vit ikki herfrá við greiðum svarum upp á alt, men við betri spurningum og virðing fyri, hvussu komplekst hetta evni er at viðgera. Ja, og henda ráðstevnan er sum sagt eitt samstarv millum Etiska ráðið, Sjúkrarøktaretiska ráðið og Felagið hjá Føroysku Sálarfrøðingunum. Og vit eru so glað fyri, at so nógv komu, og at hetta tiltakið er so væl eydnað. Og so skal eg minnast til at takka Runavíkar kommunu fyri, at vit kundu hava tiltakið í Løgtingshøll. Ja, takk fyri tað.